Nii, head ametikaaslased, lugupeetud külalised. Vabandame väikese viivituse pärast siin, kuna meil on Riigikogus ka oma turvaprotseduurid, siis külaliste tulek on pisut viibinud ja kohe-kohe peaks meiega liituma ka välisminister Urmas Paet, kes on sattunud ummikusse. Aga enne seda, kui me anname täna kavandatud sõnavõttudeks sõna, ma teeks lühikese sissejuhatuse. Kõigepealt selle tänase nelja komisjoni ühisistungi mõttest, ehk siis meie esmane eesmärk täna siin ei ole kindlasti jõuda mingi otsuseni, see formaat ei ole selleks kuidagigi legitiimne, küll aga on selline Riigikogu asjasse puutuvate komisjonide avalik istung minu hinnangul kõige parem formaat teemade selgeks rääkimiseks. Ehk siis siin ei ole meil piiranguid, kus Riigikogu saadikud on piiritletud ühe või kahe küsimusega, nagu näevad ette meil kõik suure saali formaadid. Siin ei ole meil piiratud see, et korraga saab vastajana puldis olla vaid üks isik. Seetõttu me oleme kutsunud siia väga esindusliku seltskonnani sellel poolelt, kes on kaasatud olnud lepingu ettevalmistamisse, kui ka sellel poolelt, kes on seda lepingut kritiseerinud. Ja küsimusi saab mõistagi esitada kõikidele nendele, kes on siia sõna võtma planeeritud. Lisaks on sellises formaadis väga mugav kutsuda ka külalisi, ehk siis neid, kes antud juhul siis ma püüdsin leida enam-vähem kõik, kes on sel teemal avalikult arvamust avaldanud ja avaliku alla käib loomulikult ka sotsiaalmeedia, ehk siis arvamus avaldanud on samuti kohale kutsutud ja ka nendele sooviks kindlasti küsimuseks võimalus anda, kui vähegi ajakavasta võimaldab, aga ma usun, et me kindlasti korraldame selle täna nii, et võimaldaks. Nüüd esimest korda, minule teadaolevalt esimest korda Riigikogu ajaloos on võimalik küsimusi esitada ka sotsiaalmeedia vahendusel, ehk siis Euroopa Liidu asjade komisjoni Facebooki lehel on viimane postitus, mis annab teada siis tänase avaliku istungi toimumisest. Sinna alla kommentaare kirjutades saab küsimusi esitada ja kindlasti mõned neist me ka siis täna siin vahendame. Samuti on ilmselt kõigile, kes on kohal viibijad ja kes juba meid internetist jälgivad, nendel niguni teada see, et meie tänast ülekannet või tänast istungit on võimalik siis otse ülekandes vaadata üle interneti. Ja sellest on ka väga mitmed inimesed juba teada andnud ja huvi on päris suur. Nüüd ma esitleks tänaseid sõnavõtjaid. See võiks olla üles ehitatud selliselt, et me anname kõigepealt sissejuhatuseks sõna välisminister Urmas Paetile, kes võtaks kokku selle põhilise, aga kohe siis läheks võib-olla ka nagu kriitilisema poole nii küsimuste kui võimalike hirmude juurde, mis selle leppega seotud on. Seal kas on meil siis kutsutud esinema infotehnoloogia kolledži õppejõud ja avatud Eesti fondi nõukogu esimees Linnar Viik. Meil on kutsutud interneti autoriõiguste asjatundja Peeter Mõtsküla. Ja küsimustele vastamiseks ja võib-olla ka hirmude hajutamiseks ja teemade selgitamiseks on meil kutsutud Justiitsministeeriumi eraõiguse talituse juhataja Indrek Niklus, karistusõiguse ja menetluse talituse nõunik Tanel Kalmet, Majandus- ja kommunikatsiooniministeeriumi nõunik Mait Heidelberg, Majandus- ja kommunikatsiooniministeeriumi Euroopa Liidu ja rahvusvahelise koostöö osakonna nõunik Anneli Külaots, Välisministeeriumi välismajanduspoliitika ja arengukoostöö küsimuste asekantsler Väino Reinart, Väliskaubanduse büroo direktor Kristi Karelson ja rahvusvaheliste lepingute büroo direktor Anneli Kolk. Ehk siis väga pikk nimede ja veel pikemate ametinimetuste jada, aga vägagi esinduslik seltskond on kohal ja ma tõesti loodan, et kõik need küsimused, mis on tõusetunud, et need on võimalik ka siin ära küsida ja need küsimused saavad ka vastused ja selgitused. Et see võiks olla selle tänase kohtumise peamine eesmärk. Meil ei ole täna paika pandud lõpp
kellaaega. Noh, eesmärk võiks olla see, et kõik küsimused saavad vastatud. Loomulikult homseni me siin ei ole ja kui tõesti tekib vajadus, et täna ei saa kõik asju arutatud, küll me leiame uue aja võimaluseks kokku tulla. Aga eesmärk võiks olla see, et jõuavad kõik teemad käsitletud, mis oluliseks on peetud ja kõik küsimused saavad vastused. Ja nüüd ma annaks avasõnaks siis sõna välisministri Urmas Paetile. Urmas, ole hea. No nii, tere keskpäeva. Rõõm teid kõiki näha jälle. Ja välisministrina ma saan aru, et mina need avasõnad ütlen sellepärast, et Eesti kordade järgi kõik välislepingud on nii-öelda välisministeriumi vormistada ja nende menetlust juhtida, kuigi sisu järgi on siiski ka Eestis erinevatel ministeriumidel nii-öelda oma vastutus, nii et autoriõigus ja sealhulgas intellektuaalse omandi kaitse on Eestis sisu järgi justiitsministeriumi tegevus. Nii et aga kuna see on üks paljudest välislepingutest ja me sellega tegeleme, et siis ma selle võib-olla tausta ja raamistiku siis nii palju annan, kui see välisministeriumi pädevus on. 2007. aasta lõpus siis esimest korda sellest võltsimisvastasest kaubanduslepingust rahvusvahelises plaanis hakati rääkima Euroopa Liidus 2008. aastast alates. Väljas on lepinguprojekt olnud avalikult 2010. aasta kevadest, ehk siis 2 aastat. Sellele lepingule tänaseks Euroopa Liidu riikidest on oma allkirja annud 22 riiki, 5 riiki allkirja ei ole annud. Nende 5 seas on ka Eesti, lisaks Eestile siis Slovakkia, Küpros, Holland ja Saksamaa. Pärast lepingule allkirja andmist nendes 22 riigis riigi või riikide riigisisesed õigusruumid on mõnevõrra erinevad, aga üldjuhul siis parlamendid siis ka ratifitseerimise kaudu ütlevad ka oma sõna veel. Ka Eesti puhul me oleme otsustanud, et juhul kui Eesti selle lepinguga peaks ühinema või sellele allkirja andma, et siis pärast seda toimuks ka parlamendis ratifitseerimisprotsess, nii et kõik need üleskutsed ka erinevate parteide poolt, et kindlasti tuleb ratifitseerida, et need on kõik väga õiged ja tänuväärsed, aga see otsus on tegelikult juba mõnda aega tagasi tehtud, et see leping parlamendis ratifitseeritakse. Eestis hetkel me tegeleme, siis nii-öelda välisministeerium tegeleb erinevate arvamuste põhjal siis seletuskirja kokkupanemisega selleks, et siis mingil hetkel valitsusse see pakett jõuaks. Selles osaleb siis õigusliku analüüsi poole pealt enne kõiki justiitsministeerium, aga ka majanduskommunikatsiooniministeerium. Nende aastate jooksul, kui seda lepingut on käsitletud, ka Euroopa Liidus on selles töös lisaks veel justiits- ja majandus- ja kommunikatsiooniministeeriumile osalenud ka rahandusministeerium, tolliamet, patendiamet, kultuuriministeerium, kõiki oma ekspertide ja spetsialistidega. Nii et seletuskirja kokkupanemises ka kõik need asutused osalevad, lisaks ka huvigruppid ja kui see seletuskirja on koos, siis see läheb nii-öelda ametlikule kooskõlastusringile kõikidesse ministeriumidesse ja alles seejärel on ta võimalik esitada valitsusse. Ja juhul, kui Eesti peaks allkirja andma selle lepingule, siis ratifitseerimise puhul see kõik uuesti kordub. Ratifitseerimisseadusele tehakse samamoodi seletuskiri, mis läheb valitsusse ja siis parlament. Nii et selles osas see menetlus on täpselt samasugune nagu kõigi teiste välislepingute puhul. Mis puudutab selle lepingu sisu, siis siin on kindlasti kõik võimalik eksperte, kes siin oma nii-öelda sisulise arvamise ütlevad. Välisministeriumi poolt vaadates võttes aluseks siis justiitsministeriumis tehtud õigusliku analüüsi, see konkreetne leping ei too kaasa vajadust muuta Euroopa Liidus ega ka Eestis olemasolevat õigust. Selle lepingu peamine mõte on see, et nendes riikides, kus täna veel autoriõiguste kaitse ei ole sellel tasemel, nagu ta on Eestis või mujal Euroopa Liidus, et see ka jõuaks sellele tasemele, et siis ka meie autorite õigused oleksid ka muus maailmas paremini kaitstud. Et ma olen toonud siin paraleele ka varem
näiteks soovitan ka huvilistel vaadata esmaspäevase Riigikogu arupärimisele vastamise stenogrammi, et seal ka neid teemasid me üle tunni aja põhjalikult käsitlesime. Et sealt võib-olla saab ka veel täiendavat siis pilti endale luua selle abil. Aga et palju on rahvusvaheliste lepingutega nii, et on üks riikide rühm, kellel isenesest standardid mingi konkreetse lepingu kontekstis on kõik juba paigas, nii et neile endile otseselt sellest midagi ei muutu, aga soov on, et see mõtteviis laieneks ka mujale maailma seal, kus need standardid paigas veel ei ole. Et siin võib tuua väga erinevaid näiteid, kus see on ju olnud 10 aastat tagasi loodi rahvusvaheline kriminaalkohus selleks, et genotsiidi vastu võidelda. Ka selle algrühm olid riigid, kus genotsiidiga endal ei olnud probleeme, aga see oli selleks, et seda ideoloogiat ja mõtteviisi levitada mujal. Tänaseks näiteks selle sama rahvusvahelise kriminaalkohtuga on ühinenud 121 riiki, seal olgas ka riigid, kellel on olnud lähiajaloos selle teemaga probleeme. Neid näiteid võib tuua veel Euroopa Nõukogu küberkuritegevuse vastane konventsioon, samuti asutajad osalejad olid need riigid, kellel endal ei olnud probleemi selle valdkonnaga, aga jälle selleks, et need põhimõtted laiemalt maailmas leviksid, siis selline konventsioon loodi. Ja antud lepinguga on tegelikult sarnane olukord, et praegu selle lepingu nii-öelda initsiaatorid Euroopa Liit plus siis veel demokraatlikud ühiskonnad mujalt maailmast on initsiaatorid selleks, et seda sama väärtusruumi, mis puudutab autori õigusi, seda standardit ka maailmas mujal tõsta, see leping on ju avatud ühinemiseks ka kõikvõimalikele muudele riikidele, nii et see on selline põhiolemus. Nii et Eestis otseselt ta muutusi kaasa ei too, Eesti autorites, või Eesti puhul sõltub veel meie kultuurieksporti suurusest, siis on ka neid, kes juba on rahvusvaheliselt tuntud, siin ka eelmisel nädalal käis läbi näiteks meie Lotte filmi tootjate mure, kui palju nad ka täna reaalselt kaotavad raha sellepärast, et nende loomingut nii-öelda illegaalselt kasutatakse. Ja lõpetuseks, et ka sellest lepingust tegelikult suurem osa sellest lepingust ei puuduta üldse nii-öelda digiruumis toimuvat või küberruumis toimuvat, vaid enamik on selline klassikaline võltsimise temaatika ja võltsimise teemalised standardid. Nii et ma sellega selle nii-öelda sissejuhatuse ja selle senise lepingu ettevalmistamise loo jutu lõpetan praegu. Aitäh, Urmas. Mul on ettepanek, et me läheks kõigepealt siis ettekannetega edasi ja siis küsimused teeks lõpus, kus siis igaüks saab öelda, kellele ta küsimuse esita soovib. Et järgmisele ma paluks Linnar Viik. Ole hea. Härra ministrid, head Riigikogu liikmed, kallid kaasamõtlejad. Kõigepealt ma tahaks väga tänada Euroopa asjade komisjoni selle eest, et seda laadi üritus on korraldatud, esile kutsutud ja avatuna ka siin toimub praegu sel hetkel. Ma arvan, et see otsus oli väga õige, väga asja ja ajakohane. Meie senine areng Eesti teel infoühiskonda on baseerunud väga argumenteeritud arukale asjalikule käitumisele ja kindlasti mitte ainult meie ettevõtjad, mitte ainult meie organisatsioonid, vaid ka erakonnad, valitsuskoalitsioonid on läbivalt alati olnud infoühiskonna eestkõnelejad, seda ka praegune võimuliit ja kui me vaatame läbivalt kõigi erinevate erakondade seisukohti, siis me ei kujuta enam ette praegusel hetkel oma elu ilma internetita, ilma teed rajavate käikudeta infoühiskonnas. Ma oleks oma lühikeses ettekandes püüdnud rääkida kolmest teemast. Üks puudutab praegu sel hetkel võltsimisvastase leppe aruteluprotsessi ja selle edasist võimaliku käekäiku, selle kõrval kerkinud võimalust keskenduda äärmiselt olulistele sõlmküsimustele nii Eesti kui ka Euroopa arengutes ning lõpuks kõnelenud natukene ühest osast võimalikest hirmudest, võimalikest erimeelsustest, mis on seotud ka interneti vabadustega ning pakkunud välja ka võimalike täiendavad arutelupunkte. Viimase 2 nädala jooksul oleme me kindlasti intellektuaalomandist kuulnud
rohkem, selle regulatsioonist kuulnud rohkem kui viimase kümnekonna aasta jooksul ja tänu tuleb avaldada kindlasti selle samale võltsimisvastasele kaubandusleppele ACTA. Arutelu, mis on lähtunud tihtilugu alguses minu arvates sellistest paika pandud vastandlikest positsioonidest, polaarsest käitumisest, emotsionaalsetest hinnangutest, ei ole Eestile eripärane. Me ei ole kuskil mingisugust imelikku moodi seda arutelu viljelemas praegusel hetkel. Me näeme analoogilist, tihtilugu väga emotsionaalset arutelu, tihtilugu pool tõdedega kaetud, ei tea, mis ajendil kerkivaid argumente erinevates maailma riikides. Seda enam on oluline rahulikult sellist protsessi praegu hetkel ka menetleda. Hea meil on selle üle, et asi on muutunud sisuliseks. Nii Euroopas kui kõikjal maailmas ja Eesti maailma osana täpselt samamoodi. Ma olen nõus väitega, et erinevate valitsuste esmased mõjuhinnangud ACTA õiguslike ja sotsiaalmajanduslike mõjude osas ei ole pidanud paika. ACTAga kaasnevad nii mõjud õigusruumi uute mõistete toomisel või nende mõistete uudsel kirjeldamisel, aga ka kindlasti küsimused, mis on seotud põhiõiguste ja sõnavabaduse osas, on õigustatud kui sotsiaalsed mõjud ja mured innovatsioonivaldkondade, innovatsioonimudelite ja majanduskeskkonna võimalike arengu pärsimiste üle on samuti järgmelt õigustatud. Vaadates täpsemalt Eestis toimuvat arutelu, ma mõistan täielikult valitsuse olukorda. Me oleme pidanud oma senised hinnangud saama valitsuselt olukorra situatsioonis, kus meil ei ole olnud valitsuse esindajatel võimalik võib-olla kogu tähelepanu, põhjalikust ja ka kogu informatsiooni selle leppe erinevate lõikude kohta saada. Ma ei usu, et meid on survestatud. Ma usun aga, et seda tööd on praegusel hetkel tehtud kiirustatult. Õnneks me siis oleme olukorras, kus meil, kui meil ei ole survestatud seisu, siis meil ei ole ka kiiret. Ka selle leppega liitumine on avatud ja selleks ei ole meil seatud praegu hetkel tärminit, homme, ülehomme, meil on aega aruteluks. Vaadates seda, mis toimub praegusel hetkel ka Euroopas laiemalt, ka Euroopa komissionis, siis kindlasti tuleks meil võimaluse korral, seda võimalust ei ole meil keegi ära võtnud, kuulata ära Euroopa komissioni poolt ette valmistatav täiendav mõjuanalüüs, milleks on hoogu sisse andnud praegusel hetkel erinevate liikmesriikide poolt esitatud küsimused. Seda nii Europarlamendi kaudu kui muude töörühmade kaudu ja ma arvan, et me kõik peaksime tervitama ka Euroopa komissioni seisukohta. Let's think again, mõtleme uuesti, analüüsime ja tuleme uuesti oma täiendavate argumentide ja analüüsiga tagasi ka liikmesriikide juurde. Ma arvan, et meil oleks kindlasti väga tähtis ka jälgida ja osaleda Euroopa parlamendis vastava eelnõu selle leppe arutelul ja seejärel koos siseriikliku aruteluga anda enda hinnang ja kujundada välja oma ettepanekud selle leppe ka liitumise suhtes, selle leppega liitumisel võimalik täiendavate Eesti huvide väljendamise suhtes, ka selleks on meil õigus olemas. Kokkuvõttes, tark ei torma. ACTA on küll võrreldud Pandora laekaga, mille avamisel, mille arutelu käivitumisel on välja pursanud hulk pahameele tormi ja emotsioone, mis on ajendatud hoopis millestki muust äkki. Ma päris ei oleks kindlasti nõus sellise metafooriga. See ei ole mingisugune põlvkondade vaheline protest,
vanade peerude vastu, inimeste vastu, kes ei saa aru, milles internet seisneb, kes ei saa aru, milline on uus maailm. Ma ei tahaks kindlasti tuua sellist väljendit ja võrdlus sisse. ACTA suurimaks võimaluseks praegu hetkel on käivitada arutelu laiematel teemadel, ka intellektuaalomandi ja interneti regulatsiooni hetkeseisu teemadel ja käivitada laiemalt diskussioon, millist infoühiskonda me tahame kujundada, milline on intellektuaalomandi sobiv vorm infoühiskonnas globaliseerunud maailmas 21. sajandil ja kindlasti tohi ära unustada ka interneti kasutajatele olulist teemat, nende õigusi, vabadusi ja see juures ka kohustusi. Need küsimused võiksid olla minu arvates kas paraleelselt või lahti haagitult ACTA protsessist ja neid ei pea kõiki korraga ja ühes kohas arutama. Teema intellektuaalomandi regulatsioonist, teema internetivabadusest, need võivad olla rahulikult eraldi seisvad diskussiooniteemad, aruteluteemad ja ka nende kulgemine võib olla toimuma selline kiirusega. Mis on aga tähtis, on see, et need sõlmküsimused oleksid sõnastatud, me oskaksime neid targalt esitada ja leida piisavalt aega ja kompetentsi kaasatust, et nendes ka asjakohasele tulemusele jõuda. Ma olen kuulnud väiteid nii avalikkuses kui ka kahepoolsetes vestustes, et meil ei ole nendes küsimustes ei sõna ega otsustusõigust, et mäng käivad üle meie peade. Kuskil mujal suur ettevõtted, suur riigid otsustavad tegelikult nii kui nii selle, kuidas infoühiskond kujuneb ja meie asi on sellest lähtuda. Ma ei nõustu selle arvamusega ja ma arvan, et seda enam, üha enam on meil kohustus, õigus kujundada oma väikesele rahvusriigile sobituv lähenemine. Sõlm küsimustest, mida võiks kindlasti esile tuua, ma arvan, ühe olulisena, on arutada ka meie ettevõtjate, tööandjate, organisatsioonidega, loovisikutega, intellektuaalomandi kui olulise majanduspoliitilise instrumendi tuleviku üle. Kas praegu hetkel meie ettevõtjad, meie majanduse struktuur nii hetkel kui ka oma tuleviku eesmärkides koeb vajadus senisest jäigema intellektuaalomandi regulatsiooni järele, kas me oleme rahul praeguse situatsiooniga või kas peaks midagi muutma, kas midagi peaks muutuma paindlikumaks. Arusaam, mille kohaselt innovatsioon baseerub ainult suur ettevõtete teadus- ja arendustegevus tulemuste konverteerumisel kaistud ärimudelites, mis baseeruvad varasemat teadusuuringutel, on väga kitsas lähenemine. Ja ka sellist innovatsiooni on olemas ja ka sellist me näeme iga päev enda ümber tarbides seda, makstes selle eest ja olles harjunud sellega. Aga innovatsiooni pilt on avaram, laiem, maastik on mitmekesisem ning me peame leidma viisi, mis on eelkõige meie ettevõtetele, meie ühiskonnale sobituv. Kindlasti on oluline teema, mis on ka tõstatunud juba seotud rahvuskultuuri kättesaadavusega infoühiskonnas, digiruumis. Väikese riigina peame olema mitte suletud, vaid avatud infoühiskonna osad. Kõigile meie loovisikutele, kõigile meie spetsialistidele, kodanikele on äärmiselt oluline omada ligipääsu mujal maailmas loodud teabele, teadmistele ja kasutada ja rakendada seda oma enda töös lähtuvalt. Me ei ole kõigi maailma teadmiste allikas ja pagas, me oleme seotud muu maailmaga ja niimoodi me peame püüdma seda kasutada ja vastu anda nii palju, kui see on meie võimalik. Teemasid, mida arutada on mitmeid, ka loome inimeste huve ja eesmärke pole minu meelest praegu hetkel kuulda olnud. Ma pole kuulnud heliloojate liitu kõnelemas teemal, mis puhutab nende loometegevuse regulatsiooni hetkeseisu, nende ootusi, milline on arhitektide liidu lähenemine, milline on kunstnike liidu soov, milline on insenerid, milline on ettevõtjate organisatsioonide lähenemine. Ma arvan, et ka neid tuleks ärgitada kindlasti sõna selles kaasa lööma. Ja lõpuks ühe olulise, minu arvates väga õigustatud murena on ka ACTA, aga ma juhin tähelepanu ka muude rahvusvaheliste regulatiivsete protsesside taustal esile
küsimused inimeste põhiõigustest ja vabadustest infoühiskonnas interneti kasutajatena. Muret ei ole väljendanud mitte ainult noor põlvkond. Muret on väljendanud Euroopa Julgeoleku ja Koostööorganisatsioon OSCE. Muret on väljendanud Euroopa Majandus- ja Sotsiaalkomisjon, rahvusvahelised inimõigustele, sõnavabadusele pühendunud organisatsioonid, kelle senist tegevust me oleme kõrgelt hinnanud ja ma ei näe mingit põhjust meie hinnangutes praegusel hetkel kahtlema hakata. Mure inimeste põhiõiguste kaitsusest on väljendatud ka Eestis. Sellele on ka sel nädalal oma aega pühendanud põhiseaduskomisjon ja mul on väga hea meel selle üle. Teisipäeval, 14. veebruaril, sai pakutud avalikuks aruteluks välja teesid, üks mõttepaber internetivabadusest. Selle koostajatena me leidsime, et me püüame kirjeldada olulisi internetiregulatsiooniga seotud küsimusi just üksikisiku vaatepunktist. Sellisest vaatepunktist, mis annaks ka mõttepaberile veidi ühtlasema stiili. Mitte tuua sisse tehnoloogiat, mitte tuua sisse küsimusi, mis võivad hajutada tähelepanu ühelt murekohalt, põhiõigustelt, interneti kasutajatena. Me pidasime oluliseks sõnastada seda nii, et mõttepaber oleks arusaadav kõigile, nii nendele inimestele, kes on sündinud hiir ühes käes, arvuti hiir ühes käes ja mobiiltelefon teises käes, kelle jaoks internet on loomulik osa nende kogu elust olnud, et see oleks arusaadav nendele inimestele, kes on õppinud interneti kasutama, kui ka nendele, kes väga võimalik, et oma enda soovist lähtuvalt ei ole seda kunagi kasutanud ega plaani seda kasutada. See peab olema kõigile arusaadav ka nendele inimestele, kes ei kasuta interneti, kuid kelle igapäeva elu tänapäeval on mõjutatud internetis toimuvast. Selle mõttepaberi eesmärk polnud mitte muutus esile kutsuda, vaid fikseerida põhimõtted õigused, mis on juba praegu olemas, aga mille erinevad regulatiivsed algatused maailmas tihtilugu ei lähtu. Ja püüdsime sõnastada just need väärtused, millest ei peaks taganema, neid tuleks oma vahel läbi rääkida ja ka erinevate poliitikadokumentide õigusaktide koostamisel võiks sellistest põhimõttest lähtuda. Hetkel on käimas avalik arutelu, mul on väga hea meel, et poliitikauuringute keskus tunnustatud mõttekoda Praxis aitab seda avaliku arutelu nende teeside üle selle mõttepaberi teemal läbi viia. 24. veebruariks püüame jõuda sellesse punkti, kus me saame esimese joone alla tõmmata tekkinud ettepanekutele aruteludele. 29. veebruaril selle teeside esitajad soovivad läbi viia arutelupäeva, sellise kärajad, mille tulemusel on võimalik fikseerida ka taaskord selle teeside hetkeseis ning kuulata ära ka võimalikud ettepanekud internetivabadust edasise õigusliku vormi kujundamise osas. Mul on väga hea meel, et erinevad fraktsioonid, väga hea meel, et Välisministeerium on tervitanud praegus hetkel seda algatust ning on leidnud, et nad soovivad end siduda teesides väljendatuga ning selles arutelus osaleda. Internetivabaduste edasiseks menetlemiseks me soovime kindlasti need pärast 29. veebruarit üle anda ka Riigikogule ja lubage, et ma ühe selle autorina kinnitan ka enda isiklikku edaspidist valmisolekut nendes aruteludes olla kaasatud. Ma tänan ja mul on väga hea meel veel kord, et me oleme taaskord näidanud, kuidas Eesti ühes rahvusvaheliselt keerukas küsimuses on suutnud emotsioonidest üle olla ja avanud ka väga asjaliku arutelu. Me oleme kindlasti väga paljudele selles ka eeskujuks. Aitäh! Suur tänu, Linnar Viik! Võib-olla igaks juhuks kordan üle, ma usun, et siin saalis olijad vist ilmselt on kõik juba seda internetivabaduse mõttepaberit lugenud, aga juhuks kui keegi ei ole või keegi interneti kaudu meie jälgijatest ei ole, siis see on väga lihtsalt leitav, kas kui ma eksin siis näiteks Memokraadi Praxise kodulehelt. Praxis koduleht on ilmselt tõesti kõige lihtsamini leitav. Ja neli autorid siis Linnar Viik, Sten Tamkivi, Daniel Vaarik ja Marten Kokk.
Nii, aga läheme edasi ja järgmisena saab sõna interneti autoriõiguste asjatundja Peeter Mõtsküla, kes oli, kui me korraldasime väikese sellise eksperimendi korras küsitluse Twitteris ja Facebookis, et kes võiks olla need inimesed, kes kõige paremini sobiks tooma välja neid probleeme, mis siis on tekkinud ja kes oleks kõige parem neid sõnastama, siis Peeter Mõtsküla nimi käis päris palju sealt läbi, käis läbi ka Karmen Turki nimi, kes kahjuks, keda me ka palusime siia, aga kes kahjuks on täna Tartus ja ta väga arusaadavatel põhjustel ei olnud võimalik oma päevakava ümber teha, nii et lihtsalt see lihtsalt teadmiseks kõigil neile, kes siis Facebookis või Twitteris vastasid, et selles mõttes omamoodi osaluseksperiment seegi, et need nimed, kes täna siia esinema tulevad, on tegelikult laiem avalikuse poolt välja pakutud, mitte niivõrd Riigikogu oma looming. Aga palun, Peeter Mõtsküla, sõna on. Tervist! Austatud minister, lugupeetud Riigikogu liikmed, head kaasamõtlejad nii saalis kui internetis. Enne kui ma asun oma ettekande sisu juurde, paluksin ma saalis viibijatel anda käega märku, kui nad ei ole 10 viimase aasta jooksul mitte ühtegi neile saadetud elektronkirja oma kolleegile, äripartnerile või tuttavale edasi saatnud. Palun protokollida ka interneti, mitte ühtegi kätte ei tõusnud. Ma tänan. Nagu ka härra minister juba mainis, on välisministeeriumi üks seisukoht, mille pärast Eesti peaks aktaga liituma, see, et see aitab kaitsta paremini meie autorite õigusi teistes riikides. Nagu ka härra Paet mainis, on nendes riikides, kes täna nii-öelda akta klubisse kuuluvad, üldiselt autoriõiguste kaitsega asjad korras. See, kas muud riigid aktaga liituvad olukorras, kus ei ole praegu selge, kas meiegi seda teeme, on võib-olla natukene etteruttav ootus. Välisministeeriumi kodulehel on saadaval dokument pealkirjaga teave võltsimisvastase kaubanduslepingu kohta, kus see argument on ka välja toodud. Ja teise positiivse argumentina on välja toodud see, et lepinguga liitumine kinnitab, et meie ei toeta intellektuaalomandi vargust ja võltsingutega kauplemist. Eesti Vabariigis kehtiva karistusseadustiku paragraf 199 kohaselt on vargus võõra vallasasja ära võtmine selle ebaseadusliku omastamise eesmärgil. Tsiviilseadustiku üldosa seaduse paragrafist 49 võime lugeda, et asi on kehaline ese. Kuna varastada saab seaduse järgi ainult asju, intellektuaalomand pole aga asi, vaid kehatu õiguste kogum, ei ole selle varastamine juba põhimõtteliselt võimalik. Ning varastamisest rääkimine oleks kohane populaarteadusliku ajakirjanduse kontekstis, aga ma ei tahaks seda näha õigusriigis ametlike hinnangute osana. Aga see selleks. Nii Euroopa Komisjoni kui Eesti Vabariigi valitsuse esindajad on korduvalt kinnitanud, et aktaga liitumine ei too kaasa vajadust muuta meil kehtivaid seadusi. Kuigi mõned minust kogenumad juristid on selle väite kahtluse alla seadnud, pean siin kohal vajalikuks puudutada hoopis üht ametlikes analüüsidokumentides seni kahetsusväärselt kajastamata jäänud asjaolu, millele on tähelepanu juhtinud ka Euroopa Parlamendi liige Mariette Schaake. Tsiteerin. Akta lukustab iga selle allkirjastanud riigi autoriõiguse jõustamise süsteemi, piirates demokraatlike protsesside võimalust läbi viia reforme, mis on vajalikud selleks, et viia meie seadused kooskõlla infoajastu vajadustega. Tõepoolest, akta artikkel 41 lubab igal lepingu osalisel selle lepingu 180 päevase etteteatamistähtajaga üles öelda. Kuid teadupärast on ebaseaduslikult või ka lihtsalt halvasti ehitatud rajatise lammutamine alati kulukam kui selle ehitamata jätmine.
kui me praegu liitume aktaga selleks, et meid peetakse üheks intellektuaalomandi õiguskaitse vallas arenenud riikidest, võib hirm lepingu ülesütlemisest tuleneva välispoliitilise imagoloogilise kahju ees üles kaaluda hüved, mida intellektuaalomandi õiguskaitse sisuline reform meile tulevikus kaasa võiks tuua. Austatud kuulajad, akta hind on järjekordne tükk meie Eesti ja Euroopa legislatiivsest vabadusest. Ma olen kaugel sellest, et väita nagu ei vääriks autorite, esitajate ja nende abiliste õigused seaduse kaitset. Küll aga väidan ma, et kehtiv suures osas 17. sajandi tehnoloogilisele, sotsiaalsele ja majanduslikule reaalsusele tuginev autoriõiguse süsteem on ajale jalgu jäänud ning vajab mitte kosmeetilisi parandusi, vaid põhjalikku reformi. Lubage mul tuua üks näide. Karistusseadustiku paragraaf 222 näeb teose reprodutseerimise eest levitamise eesmärgil ilma teose autori või tema õiguste valdaja loata ette rahalise karistuse või kuni 3-aastase vangistuse. Autoriõiguse seaduse paragraafide 6 ja 7 kohaselt tekib autoriõigus teosele selle loomisega, kus juures teose eesmärk, väärtus, konkreetne väljendusvorm ega fikseerimise viis ei saa olla aluseks autoriõiguse mitte tunnustamisele. Nüüd palun ma käega märku anda kõigil neil, kes on saanud iga nende poolt viimase 10 aasta jooksul edasi saadetud e-kirja autorilt loa tema teose reprodutseerimiseks levitamise eesmärgil. Palun protokollida, käsi ei tõusnud. Absurdne, minu arvates samuti. Info- ja sidotehnoloogia areng on viinud digitaalsete teoste koopiate tootmise ja levitamise piirkulu nulli lähedaseks. Autoriõiguse kehtiv süsteem aga jagab maailma endiselt üksteisest riigipiiridega eraldatud territooriumideks, kus õiguste omanikud ja kollektiivse esindamise organisatsioonid võisid omal ajal kontrollida füüsilistele andmekandjatele salvestatud teoste, nagu näiteks paperist raamatute ning plastikust muusika- ja filmiplaatide levikut. Interneti kasutajad, kelle koguarv maailmas ületab rahvusvahelise telekommunikatsiooni liidu andmetel 2 miljardit, aga nõuavad digitaalseid teoseid, nüüd ja kohe ning mõistliku hinnaga. Mõistlik hind ei pruugi seejuures sugugi võrduda nulliga, sest kuidas muidu oleks iTunesist saanud maailma suurim muusikapood? Kuidas muidu on Amazon.com e-raamatute müügikäive paperraamatute omast möödunud? Ja millega seletada seda, et Ameerika Ühendriikides on Netflixi pakutava tasulise filmilevi osakaal interneti liikluse kogumahust samas suurusjärgus BitTorrenti omaga Euroopas, kus juures Euroopas ei ole Netflix ja seda mitte autorite, vaid niinimetatud autorikaitsjate tahtel kasutajatele kätte saadav. Eesti ajakirjandus on hiljuti avaldanud lugusid, millele ka härra Paetoma sissejuhatavas sõnavõtus viitas, tohututest kahjudest, mida piraatkoopiate tõmbamine on Lotte filmi loojatele väidetavalt põhjustanud. Samas ei pakuta Lotte filmi legaalse allalaadimise võimalust. Mina ei taha plastikplaati oma riiulisse tolmu koguma. Ma tahan filmi vaadata. Ma tahan filmi vaadata sellest samast tahvel arvutist, kus ei ole ühtegi auku, kuhu see plastikplaat sisse mahuks. Ma ei taha otsida interneti ämaratest nurgatagustest amatööride tehtud viletsa kvaliteedilisi piraatkoopiaid. Ma tahan full HD kvaliteedis originaali ja ma olen valmis selle eest maksma, aga mul ei lasta seda teha. Ma väidan, et vohavas piraatluses ei ole süüdi mitte ülemaailmne, miljardi kuni 2 miljardi päine kuritegelik jõuk, vaid ajast ja arust seadused, mis ei lase teenuse pakkujail rahuldada reaalselt eksisteerivat ja üha kasvavat nõudlust. Seadused, mille parema täitmise tagamine, on üks võltsimisvastase kaubanduslepingu peamistest eesmärkidest. Head sõbrad, me ei vaja aktat, me vajame autoriõiguse reformi. Tõsi, see reform ei saa olema ei lihtne ega kiire. Esiteks vajab asja sisuline külg väga põhjalikku läbimõtlemist.
Sellesse protsessi tuleb poliitikute ja juristide kõrval kaasata autorid, esitajad, produtsendid, infotehnoloogia asjatundjad ja tarbijad. Tarbijad, kellest enamus on samuti autorid, isegi kui nad seda täna endale ei teadvusta. Meie kõige õnneks on need küsimused sattunud avaliku huvi keskpunkti ning esialgne hirmutamine ja sildistamine on asendumas järjest sisukama diskussiooniga. See aga tähendab, et meil on praegu reaalne võimalus kaasata reformi ettevalmistamisesse erinevate alade parimaid asjatundjaid. Teiseks on Eesti seadusandja juba praegu seotud nii Euroopa direktiivide kui mitmete muude olemasolevate rahvusvaheliste lepetega. Seetõttu oleks naiivne arvata, et me saame sisulisi muudatusi teha üksi. Tegelikult saame me seda teha ainult koos oma partneritega. Selles mõttes on sügavalt sümboolne, et see tänane diskussioon toimub Euroopa Liidu asjade komisjoni eestvedamisel. Oma väiksusest hoolimata oleme meie Euroopa Liidu täieõiguslik riige ja meie e-riigi edulugu teatakse ning kadestatakse nii Euroopas kui mujalgi maailmas. Meil on õigus ja võimalus ja ma ütleksin isegi, et kohustus välja tulla oma ettepanekutega. Ja me ei pea kartma seda, et mitte keegi meid kuulda ei võta, sest isegi maailma intellektuaalse omandi organisatsiooni WIPO peadirektor Francis Curry on veidi vähem kui aasta tagasi avalikult öelnud, et autoriõigus peab kas kohanema tekkinud eelistega või hävima ning et autoriõiguse ülesanne ei ole olemasolevate ärihuvide kindlustamine ja toetamine, vaid kultuuri dünaamilise arengu soodustamine. Lugupeetud Riigikogu liikmed, meie praegune valitsuskoalitsioon on lubanud, et Eesti peab saama internetialase õigusloome eeskujuks maailmas. Täna on parim aeg alustada selle lubaduse täitmist. Tänan tähelepanu eest. Nii, suur tänu, Peeter Mõtsküla. Siin oli juba ka päris mitu konkreetset, selles mõttes konkreetset probleemitõstatust, mis osaliselt puudutavad aktat, osaliselt on laiemalt autoriõiguse küsimused, ehk siis arutelu selle üle, kas intellektuaalõigus saab üldse varastada, kas kui ei nõua akta ka või võltsimisvastase kaubanduslepinguga liitumine seaduste muutmist, siis kas ta võib takistada seaduste muutmist tulevikus sellises suunas, mida Eesti ise võiks soovida, seda teiseks, siis kolmandaks e-kirja edastamise teema, kus keegi küll kätt ei tõstnud, aga ma eeldan, et ka keegi ei ole seda otselt kaubanduslikel eesmärkidel teinud, aga seda, kas akta kuidagi... Seadus, juhin tähelepanu, Eestis praegu kehtiv seadus ei näe ette piraatkoopia valmistamise koosseisus kaubandusliku eesmärki, levitamise eesmärk. Mis omakorda tähendab ilmselt, et Eesti kehtiv seadus on juba päris karm ja sellele peaks kindlasti nüüd saab järgmise esinejad saavadki vastata, et kas see on kohane, kui kedagi. Ma usun, et seda keegi kindlasti seadust tehes ei ole silmas pidanud, et kedagi saaks pelgalt e-kirja lihtsalt edasi saatmisel pärast koheselt vahele võtta. Ise asja muidugi see, kui seda teha tõesti väga, väga selge kasu eesmärgil ja teise erakirja vahetuse avaldamine, mis on oppis muu teema, mis võibolla läheb ka privaatsuse riive alla. Ja neljas teema, mis siis saab ilmekalt kokku võtta sellele, et kas Lottest väga palju rääkinud, aga ma arvan, et Lotte fenomenina on seda igal juhul väärt, et tast palju rääkida, et kas Lotte filmi iPadi on võimalik legaalselt üldse saada, kuidas see välja näeb, kui seda turustatakse täna reaalselt üksnes DVD näol, millised need võimalused on ja kas see, kui keegi näiteks isiklikus arvutis selle DVD pealt tõmbab selle iPadi ise vaatamiseks, kas see on kuidagi kehtiva seaduse või võltsimast vastaste kaubandusleppe järgi väärtegu või kas sellele peaks tähelepanu juhtima. Et need on nagu neli sellist enam-vähem konkreetset asja, mis kindlasti võiks nüüd järgmises blokis vastused saada, aga ma usun, et need küsimuste voorus tekib neid asju veel, et ma annaks nüüd järgmisena sõna siis, kes siis sõna võtab Indrek Niklus ilmselt, oled sa valmis?
küsimustele vastama ja ka omalt poolt võib-olla seda arutelu kommenteerima, kogu senist arutelu, ma mõtlen laiemalt, mitte ainult tänas siin. Kõigepealt tere ja ma olen mõningal määral valmis küll, et kõiki karistusõiguse nüansse mina lavada ei suuda, et siis minu kolleeg võib-olla pisut abistab mind, aga kõigepealt ka mina tahan tänada kõiki isikuid, kes on olnud selle ürituse ettevalmistuse juures ja kellel üldse selline hea mõte on tulnud seda siin laias ringis arutleda ja ka tahan eelkõnelejaid tänada sellise väga huvitavate mõtete eest. Ja sooviksin omalt poolt lisada sissejuhatuseks on nüüd seda, et kui me nüüd kuulasime härra Viigi või härra Mõtsküla mõtteid seoses intellektuaalse omandiga ja internetiga, siis seal jäi selline kaks olulist mõtet minule kõrva, mis ühelt poolt ilmestab seda, et kui raske meil on tegelikult seda diskussiooni või noh, kui erinevad need huvid on selle diskussiooni pidamisel, mida me siin praegu üritame teha ja kui keeruline see ülesandega tegelikult on, ma seda on välja, et härra Linnar Viik ütles, et tuleks fikseerida siis need vabadused, mis praegu on ühiskonnas, ehk siis selle interneti vabaduse mõttepaberiga. Isenest väga hea mõte, ma olen seda lugenud ja seda mõttepaberit öeldes. Mul on üks raamat, üks väike sinine raamat, mille on Eesti põhiseadus, et noh, see on tegelikult väga sarnane sellega, mis seal kirjas on ja tegelikult need põhivabadused on meil juba vist sellest ajast, kui põhiseadus kehtib ka olemas, sõltumata sellest, kas need on internetis, lasteajas, jahil olles või porgandipeendres, et kõik need vabadused on meil tagatud, aga teine asja on see, et loomulikult ühiskond võib erilist tähelepanu pöörata internetile. Aga mis ma tahtsin öelda, härra Viik tõi välja selle, et tuleks siis fikseerida teatud vabadused, mis praegult on, eks ole. Ja samas härra Mõtsküla tõi välja küll natuke teises kontekstis, et ärme fikseeri intellektuaalse omandi õiguste kaitset, et mida me siis tegema peame. Aga see oli sükke pisut meelevaldne provokatsioon. Kõigepealt kindlasti on õige see, mida härra Mõtsküla välja tõi, et akta seob Eesti seadusandja siis teatud õigusliku tasandiga. Ta seob selle, et ütleb, et näiteks autoril peab olema õigus saada hüvitis, kui tema autori õigust rikutaks. Kahtlemata. Ta seob sellega, et Eesti seadusandja peab olema ette näinud küllaldused vahendid selleks, et kui autoriõiguse rikutakse, siis saaks need andmed välja nõuda, kes kuidas rikkunud on. Lisaks ta seob siin teatud karistusõiguslikud asjad. Et see on kahtlemata nii. Loomulikult on neid rahvusvahelisi lepinguid, mis Eesti seadusandja seob teisigi ja väga palju ja härra välisminister tõigi selle ilusti välja. Samas ma tahan juhtida kõigi tähelepanu sellele, et otseselt akta ei seo siis Eesti seadusandjat sellega, mis asi on siis, millised õigused on autoriõigustega kaitstud, ütleme intellektuaalse omandi õigusega siis laiemalt ja milline on siis see autoriõiguste vaba kasutuse piir. Seda ta ei ütle. Härra Mõtsküla tõi oma kõne lõpus välja väga ilusti ka selle, et tegelikult need asjad tulevad hoopis teistest kohtadest kui sellest aktast. Akta näeb ette ainult need õiguskaitse vahendid ja ta ütleb, et kui on rikutud kellegi autoriõigusi, siis riik peab võimaldama sellised ja sellised asja. Aga mis need autoriõigused on? Need tulevad siis kas Euroopa Liidu vastavatest õigusaktidest või mujalt. Et noh, sisuliselt see etteide, mis aktale tehakse, et seob ka selle keelab mingisugused vabakasutused, siis seda akta ei tee. Ma ei taha öelda seda, et sellel teemal ei tohi arutleda. Seda tuleb teha ja seda tuleb kas teha praegult või tulevikus ja kindlasti tehakse seda praegult ja tulevikus korduvalt. Siis noh, see on mõnevõrra selline eksitav, et akta selles osas piire tõesti ei sea. Ja, aga see, mida ma tahan, millise osas ma tahan, siis härra Linnar Viigi kui Peeter Mõtsküla siis vaateid jagada on see, et seda diskussiooni, mis ulatuses tuleb Eestis autoriõiguseid tulevikus teistmoodi või paremini kaitsma hakata ja need mõnevõrra ka lustlikud näited, mida härra Mõtsküla tõi, et need on olulised asjad ja Justiitsministeerium on selle peale mõelnud tegelikult enne aktat juba aega.
ja selle kinnituseks oleme me ka siin praegusel hetkel kokku kutsumas siis intellektuaalse omandi õiguse kodifitseerimise töörühma, mida suure tõenäosusega asub juhtima härra Aleksei Kelli Tartu Ülikoolis, kes siis tegeleb sellega, et ta ei ole selles mõttes valitsusega seotud, eks ole, ta on ülikooli juures töötav, ta kaasab omale sinna parimad eksperdid ja siis seal see diskussioon peetakse ära ja kindlasti seda saab ka pidada laiemalt. Et see oli selline minu kommentaar, siis esmane kommentaar, ma kindlasti kõikidele küsimustele ei jõudnud vastata, mida mis välja toodin, need neli küsimust, aga olulised asjad said ma öeldud. Nii, kas keegi soovib veel täiendada kohe praegu või läheks küsimuste vastuste juurde? Ei ole täiendus soovi kohe hetke. Nii, aga küsimused, olge head. Jah, Olga ole. Olga Sõtnik. Aitäh. Alustan siis küsimustega, et siin hästi palju räägiti intellektuaalomandist ja interneti praatlusest, aga tegelikult nii nagu ära ministeri esmaspäeval ütles arupärimisele vastates, et väga suur osa sellest aktast ei puuduta ainult seda neid digitaalseid tooteid, vaid ka neid reaalsed tarbekaupu, mida me kasutame, ja transiiti ka seal hulgas, et kas on kellegil siin kas ministeriumide poole pealt või siis eksperditelt arvamus selle kohta, mis moodi hakkab akta mõjutama meie transiiti ja milline mõju oleks aktal meie majandusele tegelikult. Aitäh. No, ma ütleksin võib-olla nagu üldiselt, et ma arvan, et mitte ükski riik maailmas ei peaks olema õnnelik selle üle, kui mingigi osa nii-öelda transiidist või transiiditulust tegelikult tuleb kaupadest, mis üldiste rahvusvaheliste arusaamade järgi on nii-öelda illegaalne ühel või teisel moel. Nii et ka antud juhul see, kui Euroopa Liidu tolli piiril lähtuvalt juba täna Euroopa Liidu õigusest, sealhulgas nii-öelda võltsimisvastasest õigusest, ei lubata Euroopa Liidu tolliruumi nii-öelda võltskaupu, ükskõik kas on tegemist kaubamärgi võltsinguga või siis ka nii-öelda illegaalsete väljaannetega kellegi muust loomingust, siis minu jaoks on see selles mõttes hoopis nagu teine dimensioon, kui kalkuleerida seda, et kas see on kuskil mingi element kellegi transiidist või majandustegevusest. Et selles osas nagu selle üle muretseda, et kui Euroopa Liitu satub vähem illegaalset kaupa, et sellega just kui nagu kuidagi transiit kannatab, et ausalt öeldes ma ei oska neid asju nagu üldse kokku viia. Et minu jaoks on need hoopis täiesti erinevate kategooriate nagu küsimus. Tanel Kalmet soovis täiendada, siis Peeter Mutskule. Aitäh! Et lihtsalt võib-olla annaks natuke teise nägemuse ka härra Paeti omale. Et tegelikult intellektuaalomandi õigused on ju territoriaalsed õigused oma selliselt põhiolemuselt, et nad kehtivad ühel territooriumil, kus vastavalt on siis seadus, mis näeb ette sellist liiki õiguste kaitse. Ja kui mingisugune kaup tuleb näiteks Hiinast eesmärgiga jõuda Brasiiliasse ja jõuab vahepeal Tallinna lennuväljale või Sillamäe sadamasse, kusjuures Eestis on võib-olla see kaubamärk kaitstud või kehtib vastava autoriõigus, üks kõik, aga kauba eesmärk ei ole Eesti turule tulla, siis tegemist on transiidiga ja Eestis see intellektuaalse omandi õigusi põhimõtteliselt ei riku. Nüüd see seisukoht tõesti, et transiidis kontrollida intellektuaalomandi õigusi, see on olnud Euroopa Liidu õiguses omaks võetud, aga on tekitanud ka mõningaid vaidlusi ja kui me nüüd vaatame seda, mida ACTA siis transiidi kohta ütleb, paragraaf 16, vabandust, artikkel 16 koosneb kahest lõigust. Esimene lõik ütleb, et liikmesriigid peavad tagama piirimeetmete kohaldamise impordi ja ekspordi korral. Tähendab, kui kaup lähtub nende riigist ja on seal kaitstud või kui kauba eesmärk on tulla sinna territooriumile, kus siis vastav intellektuaalomandi õigus on kaitstud, ja nii see on, eks ole, see on ka praegu tagatud.
Aga kui me vaatame nüüd teist paragrahvi või teist lõiku selles samas, siis seal on räägitud, et liikmesriik võib transiidi puhul neid meetmeid tagada, nii et ütleme, et ACTA tegelikult selle võib või selle optsiooniga, mis ta annab, ta tegelikult toetab sellist lähenemist, et transiit ilmtingimata ei ole intellektuaalsomandi rikkumine. Minu kord kõik, aitäh. Peeter mõttes küll, seda me küsimustega edasi. Lisan väikse kommentaarine siia juurde, et see sama vastuolu ta füüsiliste kaupade liikumise ja internetis toimuva informatsioonivahetuse olemuste vahel on see, mille pärast tuleks ACTA praegu vastu võtmata jätta. See on kaks väga olemuslikult erinevat inimtegevuse valdkonda. Füüsilises maailmas, kui mina võtan sinult õuna ära, siis sinu õuna ei ole, minul on. Kui ma võtan sinu lotefilmist, teen endale koopia, siis on sinul ja on minul ka. Ja katse üritada need ühte potti kokku panna on, ütleme nii, et parimal juhul selgitatav rumalusega, halvemal juhul pahatahtlikusega. Tänan. Nii, Urmas Klaas, palun. Aitäh. Autoriõiguse temaatika on Riigikogus öelda, kultuurikomissioni kompetentsis ja kultuurikomissioon asub käesoleva teema valguses autoriõiguse asju käsitlema oma esmaspäevasel kultuurikomissioni istungil. Aga minu küsimus on ära Mõtskülale ja ka ära Niklusele. Ära Mõtsküla, kui ma teid õigesti tsiteerin, siis te ütlesite, et ACTA ka ühinemine lukustab ühineva riigi autoriõiguse normistiku. Ütsite niivisi. Ma ütlesin, et tsiteerides Marietti Šaket, ACTA lukustab iga selle allkirjastanud riigi autoriõiguse jõustamise süsteemi. ACTA ei käsitle otseselt, nii nagu mitmed eelkõnelejad on öelnud, ACTA ei käsitle otseselt intellektuaalomandi materiaalõiguslikku regulatsiooni. ACTA probleem mis selle lukustamisega seoses seisneb asjaolus, et ta harmoniseerib ACTA-ga ühinenud riikide jõustamispraktikad tingimusel, et need praktikad vastavad nendele standarditele. Sellepärast, et kuidas jõustada täiesti teistsugust autoriõigust. Sellele ei saa ACTA täna vastuseid anda. Ja see, kuna, tähendab, siit tuleb teine aspekt juurde. Küsimus on, et ikkagi, et miks ma väidan nii kindlalt, et see lukustamiskavatsus on seal sees. Kui seda lukustamisvajadust ei oleks, meil on ju juba olemas WIPO, meil on ju olemas WTO TRIPS leping. Miks on vaja uut lepingut uue foorumiga, kui see ei ole vajalik selleks, et põlistada praegu olemas olevat korda? Ma tänan teid. Te räägite lukustamise kavatsusest. Siin Justiitsministeeriumi juhtivad juristid ütlevad, et see ei ole päris nii. Ikkagi millisele sättele te selles aktas või mõnes teises õigusaktis tuginete, kui te niiviisi väidate? Ma loodan seda, et kui me diskussiooni peame, me väga täpselt viitame nendele sätetele, mille alusel me niiviisi väidame. Ja ma palun, et te teeksite seda. Siis on meie diskussioon argumenteeritud. Aitäh. ACTA lukustav mõju ei tulene üksik sätetest, vaid autoriõiguse kaitsemeetmete kogumist, mille ACTA praeguse materiaalõiguse raamistikule tuginedes paika paneb.
Indreku käest sama. Jah, ma ei oleks jah küsinud, jah. Või, Indrek Niklas, palun. Jah, ma tänan. Ma jään siiski jätkuvalt enda juurde, et akta autoriõiguse materiaalset sisu ei puuduta. Ma viitan oma väidete juures eelkõige ka selle akta artiklile 3, mis ütleb, et peamiselt seda, et autoriõigused ja nende võiks ka tsiteerida intellektuaalsemad õiguste olemasolu omandamist, kohaldamise ja säilitamist reguleerivate õigusaktide sätete kohaldamist ei piira. Aga samas, noh, ma rõhutan seda, et ära Mõtsküla väga grammatiliselt täpselt väljendas seda, et akta lukustab selle jõustamise, mis on selles mõttes õige, ma rääkisin, et ta ütleb, et kohtus peab olema võimalus seda nõuda kahju välja. Seda ta teeb tõesti. Ta ütleb, et võlaõiguses, Eesti mõttes, siis ta ei kasuta siin sõna võlaõiguses, vabandust, et Eestis võlaõigus meil peab olema see paragraaf 115 võlaõigusseaduses alati olemas. Meil peab olema 127, 128 ja heal juhul ka 134, mis räägib mittevaras kahju ütlemist. Need peavad meil olema. Aga ta ei ütle seda sisuliselt, et milliste rikku... Et kas see tõesti, kui nüüd see Lotte Vilm nüüd kopeeritakse, et kas selle eest saab raha või mitte, see tuleb teistest kohtadest. Akta sellest, selle jõustamise, autoriõiguste jõustamise, siis lukustamise osas, mina julgeks öelda, et ega akta selles mõttes ei ole ju eriti revolutsiooniline. Et minu printisin internetist välja, kummalis kohast riigiteatajast, eks ole, et 99. aasta riigiteat on avaldatud intellektuaalomandi õiguste kaubanduse aspektide leping ja sirvin siin siis artikleid, seal 44 ja vaatan artikkel 50 ja tegelikult siin on need üldpõhimõtted, mis aktas on juba siin ära toodud. Tegelikult see fikseering, ma ei hakka võtma heisukohta, kas on hea valv, seda tehku teised, on meil olemas juba kehtivas õiguses. See, mis selle akta efekt ju tegelikult on ja mida Eesti püüab saavutada sellega ja mida kohe alguses ära välisminister ka rõhutas, on see, et me saaksime seda nii-öelda fikseeringut paluda siis teha ka teistel riikidel, kes ei ole seda lepingut näiteks heaks kiitnud. Ja nad ei ole seda teinud teatavatel põhjustel, milleks võib olla näiteks see, et nad peavad siis tegema ka kõiki muid asju, mida kogu see WIPO ja WTO süsteem neilt nõuab. Et see on see efekt, mida Eesti aktalt loodab saada. Kas see on hea või halb? Noh, mina ei tahaks seda seisukohta kujundada, et see on väärtus hinnangute peal. Ja ma rõhutan veel kord, et akta autoriõiguse sisusse meie hinnangul ei sekku. Nii, nüüd on meil pikk nimekiri registreerunud küsijatest järgmisele Andres Anvelt. Aitäh. Kuigi välisminister vist lahkus intervjuud andma. Tegelikult see küsimus oli vist enamast talla, aga mul on tegelikult kaks küsimus, kui lubab. Ole. Ja et ma hakkan sest teisest pihta, et äkki siis välisminister selleks saaks jõuab tagasi. Meil oli ka kolmapäeval fraktsioonis juttu palju kõige teist küsimus, millal jõuab Eesti, ütleme niimoodi, õigustarbija kätte, kes oskab vastata, tõesti selle sama akta normaalne juriidiline eestikeelne tekst, koos võib-olla mingite selgitavate, noh, ma ei tea, kas seletuskirjade lahti mõtestamistega, nii nagu kõik õigusaktid peaksid olema, sest ma saan aru, et natuke on probleem, tema tänases tõlkes mitte natuke päris palju, et ma olen jurist, kui ka ingliskilt õppinud inimene, siis selle lugemine ma rõhutan veel, oli nagu Ferrariga mööda kartulipõldu sõitmine, et mitte ei tahanud aru saada. Et see on esimene küsimus, keegi oskab vastata, kas selline asi on juba nagu uuesti tõlkimisel ja kirjutamisel vähemalt. Aitäh. Palun. Aitäh ja tere kõikidele. Ma arvan, et ma oskan selle vastata, et jah, me hetkel tegeleme tõesti selle tõlki üle vaatamisega ja Ferrari varsti peaks saama sõitma asfaltteel. Aga millal umbes? Tähendab, jah, see sõltub hetkel praegu Euroopa Liidu tõlkijatest, et noh, kohe kindlasti ennem allakirjutamist, ennem seda, kui me jõuame näiteks valitsuse esitada või üldisemaks aruteluks. Hetkel kahjuks tõesti tuleb rähtuda pigem ingliskeelsest tekstist. Ja teine küsimus, kui Taavi lubab, et kui välisminister tagasi tuleb, vahepeal see teiselt küsivad. Teeme nii. Nii, järgmisel on meil Remo Holsmer erakorras. Aitäh. Mul on küsimus selle
Euroopa Komisjoni analüüsi kohta, mida siis, millele viitas härra Viik algus oma sõnavõtus, et ma ei tea, kas te ise oskate vastata või siis härra Reinart, et millises staadiumis see on ja mida see nagu tähendab, et mis ajakava järgi seda tehakse ja kas siis need riigid, kes juba on liitunud, et kas neile saab see kuidagi moodi, on ta siis soovituslik või mis iganes vormist on, et äkki sa kommenteerid natuke seda tausta ka, aitäh. Mina saan viidata Euroopa Komisjoni kabineti ülemate ja vastutava selle teemast vastutava voliniku aru pidamistele, nõupidamistele, mille järel on otsustatud seoses Euroopa Komisjonile tulnud järelpärimistega käivitada järgmisest nädalast täiendav mõjude analüüsi protsess. Selle alguspunkt on kirjeldatud. Lõpppunktina hiljemalt Euroopa Parlamendis menetluse ajaks peaks ta siis järelikult esitatud olema. See on siis juuni 2012. Nii, ja Andres Anvelt saab nüüd uuesti küsida. Aitäh. Küsimus siis jah, suunatud pigem välisminister Paidile, et me teame, et tänasel hetkel kogu selle akta ümber toimuva üks suurim probleem on ehk see, et avalikus süüdistab või need inimesed, kes akta jõustume näevad probleemi tema asjaajamist, kuidas ta üldse jõudis meie õigusruumi lävepakkule nii edasi. Ja me teame ka seda, et on räägitud nõnda nimetud nendest salaprotokollidest, kuigi tegelikult, kes vähegi teab, kuidas üldse rahvusvahelisi akte menetetakse, teab, et läbirääkimised ei saagi olla avalikud, vastusel juhul oleks tegemist ju suure veetse või laadaga. Ja sellepärast on rahvusvaheline kokkulepe, et need on salajased. Aga igal riigil on õigus ju oma poolsed seisukohad nendel läbirääkimistel, võib-olla ka siis nende protokolli osad, kus siis on need seisukohad avalikustada, ma arvan. See, mis puudutab puhtalt meie riigi seisukohti, et kas välisministeerium ei ole mõelnud selle peale, et Eesti poolsed seisukohad, need aastad tagasi, kui läbirääkimised hakkasid, et need pingete maha võtmiseks avalikustada, aitäh. No siin oli päris mitu küsimust, et kõigepealt, mis puudutab nii-öelda protseduurikat, siis selles osas on ka seda rahvusvahelist lepingut menetletud täpselt nii nagu enamiku teisi rahvusvahelisi lepinguid. Et nagu ma ka sissejuhatavas jutus ütlesin, et 2008. aastal need arutelud nii-öelda Euroopa Liidu tasandil hakkasid pihta, toimus erinevates töörühmades, Eestist on olnud sellega kaasatud Välisministeerium, Justiitsministeerium, Majanduskommunikatsiooniministeerium, Kultuuriministeerium, Patendiamet, Maksu- ja Tolliamet ja nii edasi ja nii edasi. Nii et öelda, et see on kuskil tohutus salajases ja nurgadega tehtud, noh, see kindlasti ei vasta tõele, sest kui juba ainuüksi Eestis on sellega olnud seotud nii hulgaliselt ametiasutusi ja inimesi, siis pange siia juurde teised Euroopa Liidu riigid, pange siia juurde need riigid, kes ei ole Euroopa Liidus, Euroopa Komisjon, Euroopa Parlament ja nii edasi ja nii edasi. Et ma arvan, et me saame kokku ikka päris aukartust äratava hulga inimesi, kellest väga paljud on, noh, mina nimetaks neid küll ka ekspertideks ja omala headeks spetsialistideks. 2010. aasta kevadel on see lepinguprojekt olnud Euroopa Komisjoni poolt avalik. 2 aastat siis peaaegu tänase seisuga. Nüüd see, kuidas see otsustusmehanism käis, siis tuleks ka võib-olla kõigepealt rääkida, et aga mida siis üldse on tänaseks otsustatud. Et tänaseks on otsustatud tegelikult ainult see asi, et kõik Euroopa Liidu liikmesriigid on annud Euroopa Komisjonile volituse Euroopa Komisjoni nimel sellele leppele alla kirjutada. Tegemist on nii-öelda jagatud siis vastutusega lepinguga, kus osa selle nii-öelda lepingu sisulisest rollist on Euroopa Komisjoni või Euroopa Liidu kui terviku pädevuses ja osa asju enne kõike, mis on kriminaalõiguslikud aspektid, on liikmesriikide pädevuses. Mis tähendab seda, et nii-öelda Euroopa Liidu tervikpädevuste osas Euroopa Komisjonile anti siis detsembrikuus volitus alla kirjutada. Igal Euroopa Liidu erinevate nii-öelda ministrite nõukogu istungitel lisaks nendele päevakorrapunktidele, kus siis punkt avatakse, toimub mingi nii-öelda arutelu, on ka 10 päevakorrapunkte, mis on nii-öelda A-nimekirjas, kus arutelu ei avata. Ja nende punktide all on need päevakorrapunktid, kus ei ole olnud riikide vahel erimeelsusi,
või on siis hinnang see, et see konkreetne otsus ei too kaasa ei õigusruumi muutumist ega ka mingit olulist sotsiaalset või majanduslikku mõju Euroopa Liidus tervikuna ega ka liikmesriikidele eraldi võttes. Ja nagu ma ütlesin, igas nõukogus on neid punkte on kümneid. Tavaliselt on ka sisuliselt peaaegu kõik rahvusvahelised lepingud, kus Euroopa Liit on osapool, käivad ka nendest nõukogudest läbi nii-öelda A-punktidena, kus tavaliselt ei ole mingid erimeelsusi. Ja selle sama konkreetse leppeprojektiga oli täpselt sama lugu. Ühelt poolt ei olnud riikide vahel erimeelsus Euroopa Liidus, teisalt hinnang siis kõikide liikmesriikide pluss Euroopa Komissioni poolt oli see, et see ei vaja või ei too endaga kaasa Euroopa Liidu õigusruumi ega liikmesriikide õigusruumi muutumist ja samuti ei oma Euroopa Liidus olulist sotsiaalset või majanduslikku mõju. Muidugi võib arvata, et kõik need inimesed 27 liikmesriigist pluss Euroopa Komissionist, kõik need eksperdid kokku üle Euroopa siis sadadest erinevatest ministeriumidest ja ametiasutustest olid pimedusega löödud. Võib nii arvata küll äkki. Mina isiklikult seda ei usu, et see nüüd päris nii on. Et ka riikides, kus on aasta kümneid vaba ühiskonna demokraatliku asjaajamise kogemus, et nüüd äkki kõiki löödi ühel hetkel niivõrd pimedusega, et taheti teha nii-öelda salaja mingit sellist lepingut. Et see on nüüd lühidalt asja taust, mis Eesti riigisisest menetlust puudutab, siis see on seotud tegelikult selle sama Euroopa Liidu menetlusliku poolega. Et samamoodi, Euroopa Liidu asjade komissionis viimase peaaegu 8 aasta jooksul, kui Eesti on olnud Euroopa Liidu liige, on arutusel olnud need päevakorrapunktid Euroopa Liidu ministrite nõukogudest, mis istungil avatakse. Seni kunagi A-punkte, kus on olnud konsensus, ei ole Euroopa Liidu asjade komissionis arutatud. Seda võib alati teha, see muidugi oluliselt suurendab komissioni töökoormust. Ma arvan, et iga kord 3 või 4 punkti asemel komission saaks hakata arutama, noh, ma arvan, mõnda sadat päevakorrapunkti, aga seda võib teha. Mis puudutab nüüd selle lepinguga siis võimaliku ühinemist, noh, siis siin nagu ka rääkida sellest, et oleks kuskil mingi tohutu varjamine või salatsemine olnud, noh, see ka ei päde. Et nagu ma ka algus rääkisin, et täna mida me teeme? Me valmistame alles ette seletuskirja, mis läheb kooskõlastusringile kõikidesse ministeriumidesse ja on avalik dokument. Me alles valmistame seda täna, et isegi kooskõlastusring ei ole veel ala. Nii nagu ma ka enne kirjeldasin, pärast seda protseduuri teoreetiliselt, kui valitsus siis otsustab liitumise, siis ta läheb valitsusse, kui ka lepinguga on valitsus allkirja otsustanud anda, siis ta tuleb uuesti kõik kooskõlastusringu, uus seletuskiri, hakkab täielik parlamendi menetlusprotsess nii nagu kogu aeg. Ja öelge mulle see koht, kus siis nüüd just kui on käitutud teistmoodi kui meie viimase 21 aasta jooksul kõikvõimalike muude selliste dokumentide puhul. Mis puudutab salaprotokolle, siis noh, lühike vastus on see, et seal ei ole mingit salaprotokolle. Et noh, ma ei tea, mida keegi võib selleks pidada. Noh, siin on olnud ka arutelu selles, et nüüd, kuna on niivõrd tähtsa asjaga tegemist, et riigid peaksid avalikustama kõik oma läbirääkimispositsioonid kogu selle asja jooksul, aga tõepoolest, rahvusvaheliste lepete ettevalmistamisel see ei ole tava. Et selliseid positsioone siis ka mis nii-öelda, millest võib-olla enamik sisse ei läinud, nüüd tagantjärgi kõik panevad laual ütlevad, aga me mõtlesime veel selliseid asju ja selliseid asju. Esiteks sellel ei ole nagu mingit mõtet ja noh, teiseks võtame ka inimeste vahelised suhted, et kui te kellegagi tahate mingit lepingut koostada, teil on igasuguseid mõtteid, aga noh, lõpuks kirjutate alla nii-öelda lepingu versioonile X, siis eriti kui neid osapooli on mitu, et noh, et siis milleks tuua esile siis kõiki neid vanu mõtteid, mis noh, halvemal juhul võivad kellegi panna naeruväärsesse olukorda, et see rahvusvahelistes suhetes on veel eriti sensitiivne ja võib need suhteid nagu veelgi pingestada. Ja aga noh, selle taust ja raam on ju see, et sellest ei ole mitte mingit mõtet. Me räägime ikkagi konkreetselt kokku lepitud lepingu tekstist ja see, millised mõtted olid hetkel X, ma ei tea, Hollandil, Bulgaarial või ükskõik mis riigil, et see ei oma ju mitte mingisugust tähendust tagantjärgina. Selle ütleme, läbirääkimiste protsessi kohta võib-olla kommenteeriks omalt poolt lihtsalt nii palju, et Euroopa Liidu asjade komissionis menetletavad Eesti positsioonid on ka väga mitmetes küsimustes ju vaid ametkondlikuks kasutamiseks, mis
mille peamine põhjus ei ole mitte see, et me tahaks kuidagi oma Eesti avalikkuse eest need asju varjus hoida, vaid ikkagi eesmärk on see, et see läbirääkimiste pool, see partner, kellega me siis läbi räägime või kelle eest me Eesti huve esindame, ei pea ilmtingimata kohe teadma seda, et kus on meie punased jooned, milline on meie valmis mõeldud tagasilöömistee, et kui me anname parlamendi poolt ministrile läbirääkimisruumi, siis me ei saa öelda ju noh, avalikult ette kohe, et kuhu maalida võib taganeda, sest muidu vastasel korral me oleme selle taganemise juba läbi viinud. Aga kas ma saan õigesti aru, et juba olemuslikult, õiguslikult ei saa olla õigust loovaid salaprotokolle? Siin on ka seda tegelikult, ütleme, välja toodud, et just kui oleks mingid salaprotokollid, mis loovad iseenesest õigust, aga mida keegi näinud ei ole. Et klaariks sellega ikkagi ühemõtteliselt ära. Kas välislepingul saaks? See on muidugi vastu küsimus, kuidas te seda ette kujutate? Kuidas te seda tegelikult reaalses elus ette kujutate? Maailmas on ligi 200 riiki. Nii-öelda selle lepingu koostajate seltskond on, mina väidan, maailma kõige demokraatlikumad riigid. Maailma, nii-öelda, need vähesed õigusriigid, mis maailmas on. Ja te nüüd kujutate ette, et see seltskond hakkab tegema mingit salaprotokolle selle lepingu juurde. Mis see point on, vabandust? Just, lihtsalt miks ma seda üle küsisin, mitte sellepärast, et ma oleks arvanud, et sellised salaprotokollid on, ka minu meelest see tundub täiesti jaburaga või absurdne juba olemuslikult, nagu õiguslikult või mis iganes aspektist lähtuvalt, aga rääkimata siis sellest riikide, õigusriikide praktikast, aga hea on, kui sellised asjad saavad ikkagi ka avalikult ja selgelt ühemõtteliselt üle kinnitatud, et selles mõttes taaskord üks müüt, mille puhul on piisab võib-olla ka sellest, kui on see selgelt ümber lükatud, juhin tähelepanu, et tegelikult täna on siin ju 80% parlamentidest ja 3/4 erakonnast esindatud ja noh, kui ütleme kõik siin kohal viibijad nagu hoiavad sama joont või ütlevad, et mingit asja kinnitavad või oma seisukohta mingis osas kinnitavad, siis see kindlasti annab ka kindluse kogu avalikusele, et mis tahes koalitsiooni puhul no, ei ole mingit halbu kavatsusi. Et poliitikud on ju kõik sõltumata maailmavaatest on kõik siin ju laua ümber. Meil on 4 registreeritud küsimust ja siis läheks saali küsimuse juurde. Kiire repliik Andresele ja siis lähme saali küsimuste juurde peale 4 registreeritud küsimust. Et võibolla ma paed see valesti aru, et ma ei vaevle mitte müütide käes ja istusin see õpepaberi müts peas. Et mul on pigem küsimus oligi selle peale suunatud, et kui need samad mitte salaprotokollid, läbirääkimised, mis on konfidentsiaalsed, ja mu küsimus oli väga lihtne ja konkreetne, kas Eesti on välisministeerium mõelnud, et need Eesti poole seisukohad esmastel läbirääkimistel võiks avalikustada, kuna see võtaks kindlasti pinged maha ja see oligi kõik. Ma ei rääkinud mingitest müütidest ega salaprotokollidest. See kaks repliiki veel, üks on saalist ja üks on Andrei, et teeme need repliigid ka seal. Kelle käes mikrofon, kes korraldab saali? Andreil ei ole repliiki. Siit repliik ja siit, aga läheb küsimus. Kui sul on paneme suu siia küsimuste järjekordas. Okei, okay. Repliik saali ja siis läheme küsimuste kädasi. Ma vastan ära sellele. No, kuuleme seda saali. Tahtsid sa vastata? See oli... Muidugi, see ei ole repliik, see oli ju küsimus. Selles mõttes, vastan. Et Eesti on õigusriik. Ka täna, kui me vaatame seda lepinguprojekti, siis me oleme siin korduvalt öelnud, et see vastab Eesti õigusruumile. Ehk Eesti positsioonid ka selle lepinguprotsessi jooksul on kõik lähtunud tänasest kehtivast Eesti õigusruumist. Nii et selles mõttes see avalikustamine, tegelikult need positsioonid on avalikud. Need on avalikustatud kehtivas karistusseadustikus, need on avalikustatud teistes Eestis autoriõigust täna käsitlevates dokumentides. Ja need ongi olnud Eesti punased jooned ja positsioonid ka selle lepingu kõnelustel. Nii, palun, võimalus veel repliigiks saalist ja siis jah, tutvustage edast, kui palun. Mina olen Elver Loho ja ma tahaksin mainida salaprotokolli teemal, et sellist konkreetset termid nagu salaprotokollid ei ole mina tähele pannud, et oleksid akta vastaselt kasutanud kunagi, et see on tulnud kusagilt ministeeriumist. Aga küsimus tegelikult... mida näeb ette ka Viini konventsioon aastast 1969, kui ma ei eksi, on kuidas tõlgendada rahvusvahelisi leppeid, et kui on mingisugune ebaselge punkt seal, siis artikkel 32 näeb ette, et võib kasutada ja soovitatakse kasutada algdokumente, ehk siis nagu eelmise mustandid ja läbirääkimisdokumentid, kui on mingisugused ebaselge punkte lepingus. Ja akta puhul üks asi, ühe näite ma tooksin välja, et akta toob sisse termini kaubanduslik ulatus kaudse kasusaamise eesmärgil, mida varasemates rahvusvahelistes lepingutes ei ole.
et mida see termin tähendab reaalselt Eesti õigusruumi jaoks või Euroopa Liidu õigusruumi jaoks, et seda ei ole selgitatud. Teisalt te mainisite, et protsess on olnud nii-öelda kõik väga tavapärane ja milleski uut ei ole. Kas te leiate, et lepingu pearaportööri tagasiastumine selle tõttu, et ta ei ole rahul selle lepingu tekstiga, on tavapärane? Kas te leiate, et Euroopa Liidu parlamendi reaktsioon Euroopa Komisjoni tegevusele on tavapärane, kuna ta on nõudnud korduvalt leppe teksti ja nagu toimunud läbirääkimiste sisu ja ei ole saanud seda ja alles peale seda, kui WikiLeaksi läbi on tulnud leppe tekst välja, alles siis Euroopa Komisjon soostus üldse Euroopa parlamenti, kes neile volitused andis, teavitama nagu läbirääkimiste käigust. Need kaks asja, pluss siis 200 000 inimest, kes on tulnud tänavale, teevad sellest kohe väga mitte tavapärase protsessi. Nii, vastata soovis kõigepealt Indrek Niklus, nägime õigesti. Aitäh. Ma ei võtaks nii väga sõna nendel poliitilistel teemadel, vaid natuke kommenteeriks seda rahvusvahelise lepinguõiguse Viini konventsiooni, mida siin välja toodi. Isenesest on täiesti õige, et artikkel 32 näeb ette seda, et tuleb kasutada ettevalmistusmaterjale ja lepingu sõlmimise asjaolusid. Aga selle juures ei maksa unustada, et see sama 32 jätkub järgnevalt, et kinnitada 31. Artikli kohaldamisest tulenevat tähendust või määrata kindlaks tähendus, mil tõlgendamine vastavalt 31. Artiklil on jäänud ebaselgeks, mitteti mõistetavus ja edasi. See tähendab tegelikult ju seda, et paluks lugeda ka artiklit 31. 31 artikkel hakkab sõnadega. Esimene lõige. Lepingud peab tõlgendama ausameelselt kooskõlas tavalise tähendusega, mis tuleb anda lepingu terminitele kontekstist, samuti lepingu objektist ja eesmärgist lähtudes. See, ma ei loe, siin on ka teine ja kolmas ja neljas lõik. Et ma jätan need esialgu lugemata, aga mida ma tahan öelda, on see, et tegelikult rahvusvahelise lepinguõiguse Viini konventsioon ei nõua seda, et me lähtuksime tõlgendamisel ainult nendest väljatöötamismaterjalidest, vaid ta ütleb, et need on tegelikult sekundaarse tähendusega, mida tuleb kasutada siis, kui me oleme lepingu eesmärgist lähtudes jõudnud mingisuguse tõlgendamistulemuseni. Kasutan ära seda suurt eetrit ja ütlen, et tõlgendamistulemus on tegelikult ühe sätte puhul, sätte on kirja pandud õigusnorm, üks lause. Ühel kirja pandud õigus sättel, lausel, normi ei saa isenest kirja panna, eks ole. Võib olla mitu tõlgendamistulemust, reeglin ongi. Ja siis nende see, milline tõlgendamistulemus on nii-öelda õige. Seda ei ole võimalik öelda umbes selliste vahenditega, nagu meil on füüsikas, matemaatikas või muul ajal, vaid seda öeldakse tegelikult lähtuvalt õigusteaduse metodoloogiast, ehk siis sellest, et millised tõlgendamisargumendid toetavad ühte või teist tõlgendamistulemust. Ja see põhimõtteliselt tähendab siis seda, et me peame olema siin välja pannud erinevad tõlgendamistulemused. Ja siis hakkame vaatama, milline tõlgendamistulemus jääb paperile, kui me kasutame siin seda artiklis 32 toodud toetavaid materjale. Ja kui me lähtume sellest, et selle lepingu eesmärk, nagu see lepinguga korduvalt ütleb, ei ole tegelikult kedagi taga kiusata, põhiõiguse piirata ja edasi, siis me ei saa öelda, et ühe sätte tõlgendamistulemuseks võiks olla see, et me hakkame kedagi ilma kohtuta vangi panema. Utreeritud näide, eelkõneleja seda ei väitnud, aga ma lihtsalt näitan, et see ei saa olla see tulemus. Järelikult me ei saa ka mingisugust alusmaterjalide pinnalt hakata seda väitma. See artikkel ütleb selgelt, kui meil on 31. Pinnalt võetud tõlgendamistulemused, siis me saame neid asuda kinnitama. See kõlab sellise, võibolla sellise juriidilise jamana, eks ole, aga teiselt poolt on see, millest tuleb lähtuda. Ja ma paluks seda silmas pidada, et mitte siis hirmutada sellist asjaolud, aga Eestis tähendab ka seda, et mida ka ära välisminister rõhutas, et meil on oma põhiseadus ja põhiseaduslik kord, et sellest me niikuinii kaugemale minna ei saa. Aitäh, lähme küsimustega edasi, aga enne veel välisminister võetab. Nii-öelda poliitiline pool ka küsimusest. Et Euroopa Komisjon tegeleb kogu aeg mingite välislepingutega, kus ka siis Euroopa Liidul on puutumus.
Ja veel kord, nii nagu ma rääkisin, et ka seda lepingut on Euroopa Komisjon käsitlenud nagu ka kõiki teisi välislepinguid. Ja see tähendab seda, et seal on ka kirjas väga selge protseduur, kuidas Euroopa Parlamenti teavitatakse, kuidas Euroopa Parlamendiga koostööd tehakse. Ja ka selle lepingu menetlusel on täpselt kõiki neid norme järgitud. See, et üks või teine Euroopa Parlamendi saadik nii-öelda midagi väidab, nad on kõik poliitikud seal Europarlamendis samamoodi. Nii et arvata nüüd seda, et Euroopa Parlamendis ei ole Euroopa Parlamendi saadikutel ka selles küsimuses oma isiklikku poliitilist agendat, et noh, ma arvan, et ei maksaks alahinnata Euroopa Parlamendi saadikud seal oma isikliku poliitilise agenda puudumises neid kahtlustada. Nagu näha, siis meiegi ju räägime konkreetsetest isikutest, kelle olemasolust me võib-olla muidu teadlikud ei olekski, kui nad ei oleks sel teemal oma poliitilist agendat ellu viinud või mis iganes. Et seda dimensiooni kindlasti tasub muidugi ka jälgida. Järgmisele Valdo Randpere ja siis on meil veel mõned küsimused ja siis saame saali küsimuste juurde minna. Nii, et ma ei taha nüüd kuidagi, siin tundub, et hästi mõnus meeleolu on ja ma ei taha kuidagi seda ära rikkuda, aga samas inimesena, kes võib-olla, no keegi heidab ette, et vana inimene ei saa aru arvutit, sest ma arvan, ma olen kauem arvutite ja arvuti sektoris olnud, IT-sektoris, kui keegi teine siin toas võib-olla. Ja minule jääb ikkagi hinge kriipima, näiteks ära Mõtsküla andis väga selge väljendusel sellel, et kui mul seaduslikku võimalust ei ole midagi saada, siis mul on õigus seda võtta ebaseaduslikult. Et kui see on see põhi lähtepunkt ja teine asi, ja kuna ma sellelt autorilt nagu seda õuna käest ära ei võtta, siis ma võingi selle võtta selle teose. Et siin on ka tehnoloogiliselt tegelikult olemas selline sõbralikum viis, et ostab selle plaadi, teeb endale koopia sellesse sama tahvel arvutisse, mis ei ole keelatud, kui sa ei tee seda levitamise eesmärgil ka tänapäeval. Ja et kas on äkki võimalik, et selline mõtteviis ka kusagilt oleks aksepteeritud esimesena, et kui ei ole legaalset võimalust, no siis ei olegi võimalust, et mõnda asja ei saagi elus. Ja siis räägiks hoopis sellest. Mul on teine küsimus veel ja see on nüüd, ma ei tea, kas keegi siit suudab vastata või saalist, et seoses selle kogu debatiga akta teemadel. Et mina lugesin siin nüüd Karmen Turk, keda täna küll ka üks siin ei ole tema kirjutus ja analüüsi, puudutas selle ravimite teemat, nagu ajas küll segamine geneerilised ja võltsravimid, aga see selleks. Aga mina arvasin, et see on niisama nagu mõttevälgatus. Ja kui ma rääkisin nüüd inimeste, kes olid selle akta väljaastumise tagaga natuke, siis ma sain aru, et teil ongi mingi oma mõte ja päris konkreetne mõte ja idee ka selle ravimite patentide osas. Ja võt selles suhtes ma tahaks natuke rohkem kuulda, et mis siis nüüd patentidega plaanis on, et kui keegi suudab saalist. Muidugi juhiks tähelepanu, et nende küsimustega me pisut läheme sellest nagu akta loogikast eemale, et noh, muidugi see oseselt ajendatud ühe ettekand ja toodud näitele, aga nii palju kui mina asjadest aru saan, siis ütleme akta seda nüüd küll ei käsitle, et kas konkreet, ütleme, intellektuaalset õuna saab, kas selle äravõtmine on varastamine või mitte, et see teema nagu noh, natuke läheb võib-olla fookust eemale, aga võib-olla ma eksin, et Peeter Mõtsküla saab igal juhul vastata. Tänan küsimuse eest ja Taavi Rõivase täpsustava kommentaari eest. Tõepoolest, akta ei reguleeri mingist otsast seda, et kas selle digitaalse õuna äravõtmist saab varguseks nimetada või mitte. See oli minu esialgne repliik juriidilise korrektsuse harrastamise vajalikusele suunas. Ja kuna tegemist on tõepoolest erinevate koosseisudega, üks asi on vargus, teine asi on piraatkoopia valmistamine, need on erinevad asjad ja nad on erinevad asjad Eestis sellepärast, et Eesti seadusandja on niimoodi otsustanud. Mis tahes muu tõlgendus on meelevaldne ja minu arvates õigusriigis kohatu. Nüüd mulle süüks pandud suhtumine, et kui seaduslikult ei saa, siis varastada võib või. Ma olen seda meelt, et autori õigust otsustada tuleb austada. Ma ei tea mitte ühtegi autorit,
kes oleks tegelikult huvitatud sellest, et tema looming ei jõuaks inimesteni, kes tahavad selle eest maksta. Mõningatel juhtudel inimesteni, kes tahavad selle eest maksta oma tähelepanuga. Olukord, kus Ameerika börsiettevõtte juht, kes näiteks tegutseb mis tahes materiaalse toodangu tootmise turul, keeldub reageerimast sellele, et kusagil on reaalne nõudlus selle ettevõtte pakutavale toodangule ja keeldub seda nõudlust rahuldamast hoolimata sellest, et tal on selleks kõik tootmisressursid olemas. Sellise ettevõtte juhi saab, kahjuks ei ole ma hetkel võimeline viitama konkreetsete õigusaktide konkreetsetele sätetele, aga sellise ettevõtte juhi saab aktsionäride huvide kahjustamise eest mitte ainult lahti lasta, vaid ka kinni panna. Olukord, kus me praegu oleme digitaalsete teoste või üleüldse digitaliseeritavate, digitaliseerimiskõlbulike teoste turul, kus absurdsed seadused toovad kaasa olukorra, kus kahjustatakse nii autorite kui teoste potentsiaalsete tarbijate huve, ei saa olla mõistlik ja ma ei ole põhimõtteliselt nõus väitega, et minu meelelaad on, kui autor ei taha, siis ma võtan ikka. Seda ma ei ole teinud ja selle vastu olen ma seisnud nii kommerts kui vabatarkvara kasutamise osas väga isiklikult. Tänan. Nii, Tanel Kalmet tahtis ka veel täiendada seda. Jah, et võib-olla osaliselt ka niimoodi repliigi korras ära Mõtskülale, et ära Mõtsküla läks oma algses ettekandes sellel nädalal kuulduga võrreldes veel hulga ajast tagasi, et siin varem oli juttu, et tegemist on 60. aastate tehnoloogia kaitsmisega või siis 19. sajandi ideoloogiaga ja nüüd ära Mõtskülä ütles, et 17. sajandiga, et mina paneks selle autoriõiguse sellise ideoloogia tekkimise ajal, ütleme see, mis Eestit puudutab sinna vahepeal, et 18. sajandi lõpp Prantsuse revolutsiooni inimõigused. Et see on nagu see koht, kus öeldi, et autoril on võõrandamatu õigus oma loomingule. Ja kogu see retoorika selles osas, et kas ta nüüd on vargus või mitte vargus, et see on niisugune, ta on selline teoreetiline üpriski. Ja seda tegelikult on näha ka Eesti seadusandja, kes on otsustanud, et vargus on võõra vallasasja äravõtmine omandamise eesmärgiga ja pisivargus, ehk siis selline väikse väärtusega vargus ei olegi üldse kuritegu, et see on väärtegu. Vastupidi igasugune teose reprodutseerimine levitamise eesmärgil on alati kuritegu. Nii et näete, seadusandja on mingisugused hoopis omapärased sellised rõhuasetused pannud siin. Ma ei ütle, et ma olen sellega nõus. Aga nii praegu on. Ja seoses sellega ka, et tegelikult see sama näide enne Lottega ja üldse, et kas on nüüd tarbija õigus nõuda tarbimist, et siin tuleb kindlasti tasakaalustada seda autori inimõigust ja teiselt poolt tarbijate õigusi. Ja tegelikult miks, et see ei ole tegelikult selle jõustamise poole küsimus, et põhimõtteliselt miski ei takista ju ka Lotte autoritel kasutamast, ütleme, igasuguseid vabamaid litsentsi vorme, nagu me teame, eks ole väga paljud literaadid avaldavad oma teosed Creative Commonsi litsentsi alusel ja nii edasi. Et see jääb kõik välja poole nüüd seda jõustamise poolt. Ma vabandan võib-olla nende eest, meil on siin väga pikalt juba osad inimesed oodanud oma küsimuse järge ja seal hulgas, et meil see tõesti küsimustele vastamise osa läheb väga pikaks, aga ma arvan, et kõik küsimused peavad saama põhjalikult ja selgelt vastata. Ma korra lihtsalt täpsustaks seda ka, et üks asi on see levitamise eesmärgil millegi reprodutseerimine, eks ole. Rõhutaks selle üle, et kõik ühtemoodi aru saaks. Teine asi on see, kui midagi nüüd internetist
alla laadida, olgu see mis iganes siis autori õiguse subjekt, eks ole, siis sellisel juhul seda ei karist, ei Eesti seadused ega liiategi akta seda ei puuduta, Eesti seadused ei karist, sest ei käsita seda kuriteona ja akta ei puuduta seda üldse mitte, juu, on mul õigus. Aitäh, et kui ma nüüd sellele vastan, et ma ei ole ka võibolla autoriõiguse osas niivõrd kodus, kui paraku autoriõiguse seadus on selline nagu ta on ja saate väga raske midagi välja lugeda. Ma loodan, et lähiaegadel ta läheb palju paremaks ja teie kõigi kaasabil. Aga üks asi on kindlasti nüüd see, et kõik see, mis puudutab õiguse kasutamist, õiguse õiguspärast kasutamist, õiguse mahtu, noh, kui tuua nüüd jälle see sama see varguse või asjaõiguse analoogia, eks ole, et kas tohib naabri seina peale toetuda, eks? Et see on okei, seda võib teha, aga sein ei tohi ümber lükata. Et see on sama analoogia, et teatud asjad on need, mida võib teha, võib naabri krundist läbi käia, kui muud teed ei ole. See on õiguspärane käitumine ja selline käitumine ei saa mitte kuidagi moodi olla siis ei rikkumine ega hoopiski mitte siis karistatav rikkumine. Ja kõike seda õiguspärast kasutamist ei reguleeri siis akta. See on Berni konventsioon autoriõiguse osas, Rooma konventsioon kaasnevate õiguste osas, Euroopa direktiivid, meie oma seadus, kus need piirid paika pannakse. Akta keskendub sellele, et kui neid piire rikutakse ja mitte lihtsalt rikutakse, eks ole, siis on siviilvastutus või siis kui rikutakse räigelt, siis tulevad mängu need samad need kaubanduslikud ulatused, millele ära Loho tähelepanu juhtis ja mis tõepoolest on võib-olla natuke segasema mõistet. Okay. Kas sellest võib välja lugeda seda, et me seda kaubanduslikku ulatust ja mis see inglise keeles oli commercial scale, kas me seda tõlget siis täpsustame, kas me seda defineerime kuidagi seletuskirjast lahti, on selleks mingid võimalused? See on üks asi, mis on tekitanud väga palju pahameelt, eks ole, väga palju segadust. Kas sellega on võimalik kuidagi otsida mingit kompromissi? Kas ka seletuskiri näiteks selgitab seda siis seda keelelist iseärasust lahti? On seda võimalik niimoodi? Aitäh! Seda commercial scale'i kasutab täpselt samamoodi TRIPS, ehk siis WTO kaubandusaspekti, intellektuaalomandi kaubandusaspektide leping. Ja TRIPS'is see kaubanduslik ulatus oli väga pikka määratlemata. Kuni 2009 siis WTO paneel tegi ühe lahendi USA Hiina vastu. Ja seal selgitati, et see kaubanduslik ulatus ei ole igasugune kaubanduslik kasutus. See ei eelda tingimata kasu tekkimist, aga seda tuleb hinnata vastava kaubaturu siis mastaabis. Kas on tegemist kaubanduslikus ulatuses rikkumisega või mitte? No, tõttu öelda see WTO otsus ei ole palju selgem, kui see kaubanduslik ulatuse mõiste ise. Kindlasti need ei tasuks väga kinni olla selles, et selle sama TRIPS-i eestikeelses tõlkes on kasutatud ärilist eesmärki, mis on hoopis muu termin. No, aga võib-olla, ma vabandan mu vahele segan, aga seda Indrek ka ükskord ühel teisel koosviibimisel selgitas seda, et noh, ei ole eraldi paragraafi, ma ei tea, kolmele ja viie lamba varguse puhul, eks ole, või ei ole eraldi, mis iganes nagu mingite käitumiste puhul, et sellest, ma ei tea, kolmest lambast alates on kuriteo, kui alla selle ei ole, et sellist asju tihti ei ole, eks, aga et ongi mingi üldisem nagu, aga noh, võib-olla see, kui see on ikkagi tekitanud segadust, eks ole, see tekitabki segadust sellega, et laed alla, noh, kõige lihtsam näide, lugupeetud ajakirjandusväljaanne küsis kõikidelt Riigikogu liikmetelt, eks ole, kas te olete kunagi oma elus lindistanud kassettmakile, kas te olete seda kassettmakiga raadiost lindistatud tooteid, kas te olete neid, või mis iganes siis teost, eks ole, kas te olete seda oma sõbrale laenanud, noh, nii edasi, edasi, et üritas sealt kuidagi genereerida seda, et justkui see oleks kuidagi aktaga seotud, noh, loogiliselt võttes ei saa mitte kuidagi seotud olla ja võib-olla peaks seda nagu hästi selgeks siis tegema, kas või meie siseriiklikus õiguses, mis on see, mille osaks on see seletuskirja, et mõtleme seda, et võib-olla me saame seda siin nii, et kõik saaks ühtemoodi aru ja tegelikult, kui ei ole halbasid kavatsusi iga väiksemagi asja eest kõiki tohutult karistada, noh, asi see meil siis see välja öelda, eks ole, et võime selle... Seadust on Riigikogu vastu võtnud, millest kõik saavad ühte. No, see on ka muidugi, jah, siin võib-olla kõik ei kuulnud, et on etteheide ka teistele seadustele, kus on loomulikult need terminid tihti, ma saan, et ka praeguses
praeguses Eesti õiguses on need kaubanduslikud ulatused ja ärilised eesmärgid ja need samalaadsed sõnastused nagu defineerimata, eks ole, aga noh, tasub nagu mõelda sellele, et see on üks nendest valupunktidest, mis siin on nagu tõusetunud. Kui seda saab kuidagi selgemaks ja võib-olla kirjeldada siis ka avalikult ja selgelt ära, et mis asjad ei lähe sinna alla, et ka see oleks nagu selge. No, muidu mõeldaksegi nii, et iga väiksemgi kogemata või meelega millegi alla laadimine kuskilt ja sõbrale näitamine, et siis ongi juba kaubanduslik tegevus, eks ole. Et isegi kui sõber tõi veel õunasid ka, et siis on kindlasti kohe kaubanduslik. Eks. Et võib-olla saaks selle mure kuidagi nagu joonelt maha. Üks väike repliik lihtsalt, aga ei tohi, jah, et seda kõike võib proovida teha ja tõepoolest, kuna tegemist on nüüd selles osas Eesti pädevusse kuuluva lepinguga, mitte Euroopa Liidu pädevuses oleva osaga lepingust, seda kõike võib teha, aga see muidugi ei välista seda, et mingil hetkel samamoodi nagu see WTO vaidlus, kus Hiina oli ette näinud kvantitatiivsed piirangud, mis ei ole kaubanduslik ulatus. Ja WTO paneel leidis, et sellisel juhul see kvantitatiivne piirang ei ole õige piiramisvahend, vaid tuleb sisuliselt hinnata vastava kaubaturu, mitte Hiina turu kui terviku raamides, vaid vastava kaubaturu, ütleme, teatud liiki unikaalsete kaupade müügituru raamides. Aitäh. Ma annaks nüüd küsimusteks uuesti, et muidu meil läheb see diskussioon väga pikaks. Meil on järjekorras on meil Urve Tiidus, Jaana Toom, Deniss Boroditš, Andrei Karabeinik ja siis Saal, et läheme kiirelt küsimustega edasi, praegu Urvet ei ole, Jaana jätkab. Aitäh, tegelikult ma jätkan seda arutelu, mis praegu oli, et siin tulevad sellised vastupidised signaalid, et kui võrd suur on meie vabadus selle akta tingimusi nii-öelda muuta, sest ühes küljes härra Viik ütles seda, et me peame nagu seda kuidagi moodi sobitama oma väikse rahvusriigi huvides, ja teisest küljest ma saan aru, et me saame opereerida, no ütleme, seletuskirja raames, ma saan aru seda nagu pooldajate suhtumist, aga mida arvavad nii-öelda skeptikud, et kas me peame siis ikka koopereerima ruumis jah või ei, või on me ka mingisugune vabadus seda asja muuta. Ja teine küsimus on härra Paidile, et ilmselt ei olnud pimedusega löödud need riigid, kes sellele alla kirjutasid, aga millega siis oli teie arvates löödud need inimesed, kes tulid tänavale protestima. Et mis siis oli selle taga, kas te näete seal mingisugust poliitilist vandenõu või noh, harimatust, mida? Aitäh. Proua Toom, ma lihtsalt juhin tähelepanu, et me hea meelega ei hakkaks siin kuidagi kedagi sildistama, me ei hakkaks siin mingid emotsioone üles kütma. Me räägime täna siin sellest lepingust, räägime asjalikult, räägime sellest, mis meid häirib. Me ei pea siin absoluutselt seda seltskonda jagama lepingu pooldajateks ja vastasteks, sest ma arvan, et see oleks ka täiesti meelevaldne jaotus. Et pigem on, ma usun, et meil nagu ühised eesmärgid sellest ühtemoodi ja võimalikult nagu adekvaatselt aru saada ja noh, ma arvan, et hoiaks nagu fookust, kui vähegi sobib kõigile, aitäh. Ma olen teiega igati nõus, aga ma paluks ikkagi, et ärme siin 11 noomi, kui me oleme siin vani korrektsed, aitäh. Antke mul andeks, aga lihtsalt koosoleku juhatele, ma püüan hoida seda asja ohjes, sest te saate ju isegi aru, et siin selle teemaga on olnud liiga palju emotsioone, et hoiame täiesti rahulikult, räägime asjad nagu noh, ongi de facto selgeks ja anname kõigile selleks asjaliku sarutelus ja õhkonnas võimalused. Et ei ole mingit sildistamist, millega keegi kust löödud, mis vahet seal on. See ei absoluutselt ei vii meil sisulist diskussiooni edasi. Aga Urmas Paidil oli küsimus ja vist Linnar Viigi nagu. Või oli Peeter Mõtskülel? Vabandus, ma ei... Ma ei tea, võib-olla jah, on mure, et nagu arutelu lähebki kuidagi liiga uimaselt ja rahulikult. Et kuidas siis nii, eks ole? Et, aga ei, minul ei ole midagi selles mõttes öelda, mina juba enne ütlesin, et õigusriik minule meeldib. Minule meeldib, et Eesti on õigusriik. Sinna juurde käib ka see, et inimesed võivad tulla ka tänavale, ka selle kaudu öelda välja, kui neil on küsimusi, muresid, ettepanekuid. Nii et selles mõttes ei ole siin nagu tegelikult mitte kuskilt poolt nagu imelikku. Et seda on ju ka nendel viimastel päevadel arutatudki, et pole halba ilma heata, et selles mõttes, kui see protsess annab meile nii-öelda uue impulsi Eesti kodaniku ühiskonnale, noh, siis on, ma arvan, et seda head juba küll saavutatud juba tänaseks selle asja käigus. Ma ei tea, kellele see teine pool küsimust oli suunatud, kumb iganes soovib vastata. Kui ma nüüd sellest küsimusest aru sain õigesti, et milline on meie vabadus selle lepingu tingimusi muuta, Linnar Viik vihjas ennist
ühele võimalikule stsenaariumile lisada, mille kohaselt Eesti võiks, kui me jõuame ratifitseerimiseni, lisada lepingule siis omapoolsed reservatsioonid ja selgitused, mismoodi meie seda tõlgendame, millises ulatuses me seda kohaldame, ka see on rahvusvaheliste lepingute menetlemises küllaltki laialt kasutatav praktika olnud. Ma nüüd konkreetselt selles osas, et kui palju me saame selle lepingu tingimusi muuta, ma ei oleks väga optimist muus ulatuses kui see sama nii-öelda avaliku lisaprotokolli lisamise skeem. Sellepärast, et nagu täna on korduvalt räägitud, selle lepingu läbirääkimised on käinud juba aastaid, kui ükskõik milline läbirääkimistes osalenud pool tuleks täna välja ettepanekuga, kuulge, aga teeme siin veel midagi teisiti, siis sisuliselt tuleks nii ehk naa rääkima hakata uue teistel alustel põhineva lepingu läbirääkimisest. Nii, ma arvan, et Deniss vabandab, kui Andrei peab lihtsalt lahkuma, et anname Andreile lühikseks küsimuseks. Ja ma katsun lühidalt küsida, et jätkan seda eelmist teemat. Härra Viik pakkus mõtte, et interneti kasutajate õiguste ja vabaduste deklaratsioonist, et kas olete ka mõelnud selle peale, milline võiks olla selline efektiivsem juriidiline formaat, et kas tõepoolest saame piirduda preambulaga, mis teadavasti alati väga hästi lõppe, või siis võiks mõelda mingisuguse laema deklaratsiooni peale, millega võiks liituda ka teised riigid näiteks, mis oleks allkirjadele avatud. Aitäh! Aitäh! Ettepaneku tegijatele me väga teadlikult vältisime seda, et me oleksime koheselt välja pakkunud ka mingisuguse õigusliku mõjuga seotud ettepanekud. Me pigem ootame, et millised on need ettepanekud ja laseme sellel arutelul tekkida. Aitäh! Et kui taaskord neid püüda sõnastada neid võimalikke kompromissi kohtasid, siis mulle tundub ka, et seda sama mõtet on tegelikult ju käis ka meil fraktsioonis juba esmaspäeva hommikul läbi see teema. Põhiseaduskomisjon on arutas seda teisipäeval, ka olid mingid signaalid, et võiks võibolla kuidagi seda sisse tuua, et mis moodi meie seda mõistame, mida me tahame, millest me tagasi ei anna, et selline väärtuste selge loetelu, eks ole, mis on mõneti võibolla enesest mõistetavad, aga poliitiline praktika näitab, et just need kõige enesest mõistetavamid asju tuleb üle korrata, et ega siis taaskord, et ei ole siin ju erinevaid kavatsusi poliitikutel ja nendel inimestel, kes on, ütleme siis, interneti kogukond näiteks, eks ole, et ega siis kokkuvõttes meil on ju, noh, keegi ei taha isiku vabadusi piirata või midagi sellist, eks ole, et see tuleks siis ka vastavalt kuidagi suuta kirjavormi panna, et on see preambul on, nagu Andrei kerast ütles, et see on üks formaat, aga vaatame, kas me leiame mingi hea konsensuse selles osas, kuidas seda teha ja mis seal kirjas peaks olema. Seletuskiri muidugi on teine koht, kus seda saab ka kindlasti teha, sest see ikkagi ka väga selgelt ikkagi esimene koht, kuhu vaadatakse, kui seaduseelnu konkreetsest sättest midagi ei tule, siis esimene koht, kuhu vaadatakse, on seletuskiri. Ja tegelikult ka need arutelud, ka sealhulgas tänane arutelu, et mis moodi seda sisu mõisteti ka ja noh, täna ka, kui siin täna midagi saab kinnitatud ja ühtmoodi aru saadud, ka see on tegelikult teatud määral kaudselt õigust loob. Aga järgmisel Deniss Boroditš ja siis, kui Urve Tiidus tagasi ei tule, siis oleme valmis saaliga minema kohe. Jah, aitäh, et kuna see arutelu on läinud natukene lepingust nagu laiemalt, siis võibolla ka ma jagaks võibolla mõned oma mõtteid, võibolla küsiks nagu teist arvamus selle kohta. Et kui rääkida sellest sisust ja sellest vormist, et siin on räägitud sellisest VTO kokkuleppest või lepingust nagu trips, et siis kui me räägime, et me tahame tõesti, et see eesmärk ehk siis võltsimisvastane võitlus oleks efektiivsem, siis ma arvan kõige efektiivsem viis oleks, et see laien tripsist järgmine samm oleks ka kehtestatud VTO tasemel, mitte nende riikide vahel, kellel on nagu nii kõik omavahel nagu korras ja kes nagu nii austavad ja jälgivad autoriõigusi.
et nagu see on lihtsalt minu nagu mõte, et ma ei tea, tahaks nagu teie mõteid selle kohta kuuluta. Teine asi nagu akta menetlusest ja kogu sellest selle dokumenti kokku panemisest, ma arvan, et siin on tõesti väga palju probleeme, et see tekst isenesest ei ole selgelt mõistetav, on väga suur tõlgendamisruum ja minu eest mul küsimus siin kohalt on nagu sellest menetluslik aspektist, et sellest tulenevalt on nagu siin juba kõlas Euroopa Komisjon algatanud täiendava mõjuanalüüsi selle lepingule, et siit mu küsimus, et juhul kui see mõjuanalüüs näitab, et see lepingu tekst tõesti ei ole koos kõlas Euroopa Liidu õigusega, mis siis saab, sest osa riike on juba allkirjad alla pannud, osad riigid on isegi ratifitseerinud. Kas see tähendabki seda, et see menetlus keeratakse nagu tagasi, et uuesti hakatakse läbi rääkima uue võimaliku teksti osas? Samas, kui me räägime mõjust Eesti õigusele, siis nagu mina saan aru, ega seda mõju tervikversiooni ei ole veel olemas, ma saan aru, ta valmib lähipäevadel või nädalatel, ehk siis me ei saa ka selles osas kindlalt väita või analüüsida ametnike arvamust, kas ta mõjutab, kuidas mõjutab või ei mõjuta üldse. Ja teine asja, et meil põhiseaduses teisipäeval oli pikalt arutelu selle üle, et just nagu inimõiguste valdkonnast, et ja see arutelu lõppes tegelikult ilma igasuguste kindluseta. Ja siit mul küsimus veel kord, et kas tõesti me ei ole selle muutumisele, et autori kaitse ühelt poolt ja inimõigused teiselt poolt ja autori kaitsed nagu kaaluvad üles need inimõigusi. Muidugi ma mõistan, et internet ei ole päris see, mis ta on olnud võib-olla 10 aastat tagasi nii kaubanduslikus mõttes, kuna aina rohkem kaubandust on internetis, interneti kaudu inimesed organiseerivad pikette ja demonstratsioone, et mingil määral võib-olla tõesti põhiõigusi on vaja riivata. Et ma tahaks võib-olla teie kinnituse, et äkki te summutada seda ohtu, et just nagu artikkel 26-27 koosmõjul, et see ennetustöö, et õiguskaitseorganid koostöös internetiteenuse osutaja vahel, et see võib nagu panna interneti liikumist mingisuguse jälgimise alla ja mis omakorda nagu riivab inimõigusi. Aitäh. Ma ei oska öel, kes võib-olla tunneb, et... Palun panna valmis mikrofon, et saalis saaksid tulla nii küsimused kui kommentaarid. Ma korra veel ütlen vahel, et ei ole praeguseks laekunud küll ühtegi küsimust meie Facebooki lehe kaudu. Ootame jätkuvalt Euroopa Liidu asjade komisjoni lehele küll, aga käib Twitterist tõsine arutelu. Paljuski arutavad ka need inimesed, kes siin kohal on. Nii et tervitame kõiki neid nii Twitteris kui koha peal, aga ma... Ühesõnaga ütlen seda, et kõike seda, mis olete Twitteris öelnud, on teil võimalus tegelikult kohe-kohe ka siin välja öelda ja väga selgelt neid oma kui on mõni seisukoht jäänud esindamata, siis seda saate kohe nüüd siin esindada. Ja nüüd on vastusteks võimalus. Palun kõigelt Väino Reinalt. Aitäh, ma püüan selle trips osas vastata, et akta algatajate soov oli kõik need probleemid lahendada WTO haamistikus trips nõukogus. Seda oli arutatud aastaid. 21. septembril 2006. aastal läksid siis tänased akta algatajad ühelt poolt ja ma vist ei tohi nimetada neid riike, kes teiselt poolt, aga ma ütlen suured arenguriigid nagu lõplikult selle lepingu, selle võimalikuse osas, ma isegi julgeks öelda tülli, ma tsiteerin siit ühest memost ilma ühti saladust reetmata, et järgnes 1,5 tundi väldanud väga emotsionaalne ning avaldusi kohdav mõttevahetus. Ja siis pärast seda liikus see trips raamistikust välja. Nii. Aitäh. Ma ütleksin paar sõna mõjuanalüüside kohta, peamiselt nende kohta, mis siis ütleme käsitlevad akta kooskõla Euroopa Liidu õigusega ja ka tripsi õigusega tegelikult. Euroopa Parlament on tellinud nii mõnegi neist ja
Mul on tegelikult laua peal nimekiri sellistest, ma hea meelega jätan selle soovijatele, kuigi see on ka internetist leitav. Ja laua peal on mul ka üks mõjuanalüüs, mille on tellinud Euroopa Parlamendi peadirektoraat, siis välispoliitika peadirektoraat eelmisel aastal. Ja need on siis kirjutatud, ütleme, valitud õigusteadlaste ja ülikooli õppejõudude poolt. Lihtsalt ma arvan, et need on päris huvitavad ja informatiivsed allikad selle kohta, mida siis need asjatundjad on arvanud. Ja tõepoolest näiteks see viimati pealkirjaga mainitu käsitleb ka akta kooskõla tripsiõigusega seal hulgas. Ning mis puudutab nüüd niisugust, kuna see on täna läbi jooksnud teemana, siis niisugust, ütleme, lõplikku õiguslikku hinnangut selle kohta, kas akta on või ei ole kooskõlas Euroopa Liidu õigusega, siis lõpsõna tegelikult Euroopa Liidus kuulub sellistes küsimustes Euroopa Liidu kohtule. Aga Euroopa Liidu kohtult tuleb seda küsida. Ta ei tee seda ise omal algatusel. Ja see menetlus on tegelikult ette nähtud Euroopa Liidu toimimise lepingus. Ehk et siis välislepingu kohta saab niisugust arvamust küsida Euroopa Liidu kohtult. Küsida saab tegelikult nõukogu, saab komisjon, saab parlament ja kui ma ei eksi, oli seal vist veel paar sellist üksust, kes võivad selle küsimuse esitada. Ja kohtu arvamus siis selles küsimuses tegelikult on siduv. Ehk et nii nagu kohus ütleb, nii ongi. Ja nüüd küsimus lihtsalt taandub sellele, kas Euroopa Parlament enne oma ei või jah sõna andmist ka sellise arvamuse küsib Euroopa Liidu kohtult. Kuulda on, et sellest räägitakse, sel teemal mõeldakse, aga kahjuks sellist lõplikku otsust ma lihtsalt ei tea või ei ole see minu kõrv ulatunud, aga plaanid sellega seoses igates arutelud on. Nii et mõjuanalüüse tegelikult on kaasa arvatud kõigil neil teemadel, mis siin ka täna mainitud on seal hulgas muidega, mis puudutab siis ravimeid. Aitäh. Aitäh. Ja ma täpsustan, et millegi pärast minu Facebooki kaudu me neid küsimusi ei näe, aga see ei tähenda, et küsimusi ei oleks laekunud. Nii et tegelikult on meil siin... Mul sai ruum otsa. Ilmselt küll, ega siin muuga ei oska seda tõesti seletada. Aga need küsimused on mulle siia nüüd niimoodi vanamoodsalt välja printitud ja kui neid tuleb, siis neid saab ka edasi küsida. Aga kõigepealt saalis oli... Tõnis, sa soovid veel midagi kiirelt täiendada. Küsimus nagu inimõiguste kohta, et võib-olla natukene rahustada inimesi, eks ole selles osas. Indrek Niklusada. Aitäh. See küsimus oli seal selles, et ma kordaks selle küsimus üle, kui see on vahepeal meelest ära läinud, et see küsimus oli minu, kui mina siin õigest aru sain, siis oli see selles, et kas see koostöö, mida akta just kui nõuab või soovitab või väidab, et kas see koostöö interneti teenuse osutajate ja siin ametiasutust vahel, et kas see ei võimalda siis isiku õigus rikkuda. Ja siin viidati siis ilmselt niimoodi orienteeruvalt artiklitele 26-27, et tegelikult seda reguleerib 27 lõige 3 ja see sõnastus on, et iga lepingosaline püüab edendada ettevõtjate koostööd autoriõigusi ja sellega kaasnevate õiguste rikkumisega ning kaubamärgi võltsimisega seotud juhtumite tõhusaks lahendamiseks, säilitades samas seaduslik konkurentsi ning lepingosaliste õigusaktide tuginevaid põhiõigusi nagu sõnavabadus, õigus õiglasel kohtumõistmisele ja eraelu puutumatusele. Et seda hirmu, ma usun, et teksti koostajad võisid möönda, et keegi saab sellest sättest valesti aru ja selle tõttu need täiendused siia suure tõenäosusega ongi pandud. Ma ei tea, see oli minu oma interpretatsioon, et see on selle seaks pandud. Aga see sõnastus näitab selgelt, et akta eesmärk ei ole kellegi sõnavabadusse sekkuda ja eraelu puutumatust mõjutada. Akta ei luba kindlasti mitte seda, et kellegi postkasti hakatakse meelevaldselt jälgima internetiliiklust nii öelda pealt kuulama või mis iganes termineid siin kasutama. Et see on siin selgelt kirjas ja mina seda ohtu ei näe. Nii, jah, Linnar Viik ja siis on veel... Ma, jah, tänan ka sellel teemal tähelepanu pööramisest. Ma ehitaks selle samale küsimusel vastuse teistpidi, et
et vaatamata sellele, et seal lõpus on viidatud sõnaõiguse säilimisele, juhul kui keegi püüaks praegu hetkel maailmas jõustada, sõna otses mõttes nagu rakendada tehnoloogiliselt viisi, kus meil oleks võimalik ennetada ja veenduda selles, et aset on leidnud rikkumine kaubanduslikus ulatuses või mis iganes see oli, siis sellele on teatud eeldused. Eeldused selleks, et veenduda selles, et on toime pandud rikkumine, eeldab seda, et mul olemas informatsioon, mida mul on võimalik analüüsida selle õigusrikkumise kohta. Nii et minu jaoks on see endiselt kahetine asi. Minul ei oleks võimalik anda hinnangut sellele, kas toime on pandud rikkumine või mitte, kui mul ei ole võimalik olnud teie kogu siganes erinevate kanalite kaudu toimunud informatsiooni levitamist talletada, jälgida. Sellest ma rääksingi, et see ei just ennetustöö. See juurde läheb natuke võib-olla müstikaks. Et ega siis õigusriigis, kuidas saab teha asju, mida igapäevaselt ei saa teha sellised asju? Saab siis, kui prokurör või kohus vastavalt seda sõnab loa. Et ka täna võidakse teatud kriminaalasjade uurimisel kuulata pealt näiteks mobiiltelefoni. Seda juhul, kui on prokurör või kohus annud loa. Et sellega on täpselt samamoodi, et selleks, et mingile võimalikule kuriteole järele jõuda, peavad olema siis väga, ütleme, selles prokurori või kohut veenvad andmed, et ta sellise loo annab. Väga tahaks anda tegelikult juba saalile sõna, et kas te äkki ootate, ma ei tea, Mait Edelberg ei ole kordagi sõna saanud, kui sobib, et ma annaks teile sõna siis, kui on, et kõigelt Mait Edelberg saab lühidalt sõna ja siis saalist järjest nüüd teeme nii, et see pool siis nii-öelda tinglikult pool vähe aega puhkab ja saame saalist järjest kuulata nii küsimusi kui arvamusi, sest muidu nagu lihtsalt inimeste kannatlikusel on ka ilmselt piirid, et aga jah, palun, Mait Edelberg, majandusministeeriumist. Aitäh. Selt paar asja tahtsin nagu täpsustada või tähelepanu, et üks probleem oli see muidugi see sitaat siin, kuidas arvestatakse põhiõigustega ja tagatakse õigline kohtumõistmine, et see tugines küll eestikeelsele tekstil ja originaalis neid sõnu ei ole, et see on tõlke viga, aga originaali nii-öelda kinnitsed on sellised ebamäärasemad ja sellest see on ka üks hirmude põhjus ja nende hirmude maha võtmiseks tõesti oleks võib-olla hea siin igasugused deklaratsioonid, mis meie põhimõtteid veel kord üle kinnitavad, et rahvas ei loeks sealt välja mingeid äärmusi. Et võib-olla akta enda tekst jääb natuke ebalvaks selle nende garantiide andmisel. Siis nende vahendajate vastutuse kohta et on majandusministeeriumi poolt vaadatuna, kus ka telekommunikatsiooni ettevõtete võtteid puudutava regulatsiooni ja tulevikule arutakse, siis ma nagu tunnistan, et see teoreetiline probleem või teema on maailmas kindlasti olemas, mitte siin Eestis, vaid Euroopas ja mujalgi, et kui suur roll on ikka need teenuse osutajatel, igas kui interneti ühenduse pakkujate ja veebiteenuste osutajatel selles, et nende teenuste kaudu, kuidas siis takistada või tuvastada erinevaid autoriõiguse rikkumisi ja kas need nii-öelda torupakkujad ja kohapakkujad seal peavad vastutama ja osalised olema selles intellektuaalomandi vastaste rikkumiste tõkestamisel. Et see on üks tuline arutelu teema ja Akta ei käsi seal midagi enne olematult päevapealt tõesti rakendama hakata otseselt, aga Akta jätab sellised diskussiooni kohti üles ja seda küsimust ei maksa nüüd ära unustada, et see vahendajate vastutus on kindlasti teema, mida tuleb edasi arutada nii meil kui Euroopas ja see on üks oluline küsimus, mis ka mõjutab otselt meie ettevõtlust. Aitäh. Ja nüüd on küsimused ja arvamused saalis ja ma loodan, et me suudame seda korraldada nii, et on ise reguleerumise teel, et iga üks, kes on midagi ära küsida, arab järgmisel edasi ja kõik, kes soovivad, saavad mikrofoni. Et teeme seda järjest ja me ükski esinejatest või ka Riigikogu liikmetest ei pea siin vahepeal üldse sekkuma või kommenteerima, et kui pärast, kui on küsimusi, siis saab need vastata, ma usun, pärast seda. Olge head. No,
Kas tere , mina olen Siim Tuisk , MTÜ Eesti Internetikogukonnaga seotud siis , et mul oleks päris mitu küsimust , et alustataks siis algused suunatud Kalmetile , et TRIPS-i kaubanduslik ulatus ei ole ACTA kaubanduslik ulatus , et WTO paneel tegi selge vahe turu suurusest lähtuv arv , kogus ja mitte eesmärk ega tahe , ACTA aga ütleb kaubanduslik ulatus , sealhulgas otsene ja kaudne äriline ulatus , seega ACTA seob need kaks . Kindel on , et meie seletuskiri siin ei aitaks . See oleneb ACTA mõttest , mis tuleneb läbirääkimisdokumentidest . meie tänane karistusseadik räägib hetkel ainult eesmärgist , mitte ulatusest . TRIPS räägib vaid ulatusest . ACTA paneb need mõlemad ühte patta . Seega sõidab üle nii TRIPS-ist kui karistusseaduslikust ning on oluliselt laiem mõlemast . Et seletuskiri selles mõttes on täiesti kasutu selle punkti tõlgendamisel . Et see on , ACTA on sellest nagu ülenev . Ja teine asi siis sellest , et kas ISP-del on mingine roll nii-öelda ennetava meetme rakendumisel , et kui juba praegu on olemas sellised meetodid , deep packet inspection ja muud , mis põhimõtteliselt lubavad riikidel ja juba praegu ka toimib , kindlaid märksõnu otsida , kindlaid inimesi otsida , kindlaid tegevusi otsida , kindlaid programme , mida sa kasutad , otsida , su nii-öelda väljuvas infovoos on kõik see võimalik eraldada , siis parasjagu küsimus ei ole üldse enam teoreetiline , et kas me peaksime seda tegema , vaid selles , et kas me nii-öelda muutume lähisidalikuks või lähme mingit muud teed pidi . aga vastaks äkki jooksvalt , et mul endal küsimust ei ole , ma tahaks vastust kuulata . Kui ei ole , siis on hetkel võimalus ka lihtsalt selleks , et muidu läheb tõesti kõigil või osadel läheb nagu see küsimuse voor ikka väga õhtusse , et küsiks ja kommenteeriks ära ja kui kellegi on parajasti ka mingi seisukoht öelda , siis öelge ära ja saab sõna ühe ringi võib-olla loodetavasti veel teha , et siis ma usun , et küsimustele potentsiaalsed vastajad panevad need küsimused kirja ja saavad järjest vastatud . Jüri Jaemala , mina infotehnoloog Telekommunikatsiooni Liidust ja ma ilmselt tõesti pean vabandama , kui ma mõnedele inimestele olen juba seda juttu rääkinud , ma olen vist täna juba sel nädalal neljandat korda Riigikogus , aga ma läheksin edasi selle linnariigi poolt püstitatud küsimusega ja natuke võib-olla Mait Heidelbergi poolt tõstetud teemaarendusega . ehk tegelikult see mure internetiteenuse pakkujatel , üldse sideteenuse pakkujatel või IT- ja kommunikatsiooniettevõtetel on tegelikult mõned väga laiad terminid ACTA-s , ehk näiteks , ma toon selle näite , see on online teenuse pakkuja , kes tegelikult ei ole väga täpselt defineeritud ja nagu siin eelnevas oli juttu , tegelikult nii-öelda ISP-dest ehk internetiteenuse pakkujatest , tegelikult meil on veel olemas sideteenuse pakkuja , kes pakub teile nii-öelda juhet koju , on internetiteenuse pakkuja , kes selle juhtme sees pakub teile internetti , on meediateenuse pakkuja , kes selle sama juhtme sees pakub teile televisiooni , on veebimajutaja , kes majutab ainult faile , nii et ta ei tohi sinna sisse näha , on streaming-teenused , noh , YouTube on kõige tuntum neist , eks ole , ja kõigil nendel rollidel , neid kõiki rolle käsitletakse ACTA-s ühe terminiga , online service provider . Ja tegelikult siin see on üks üsna selline tõsine murekoht ja kui me vaatame nüüd tegelikult ka Euroopa Liidu e-kaubanduse direktiivi , mis on kehtinud juba aastaid ja mis on Eestis infoühiskonna teenuse seadusega üle võetud , siis selle direktiivi analüüs 11. jaanuarist käesoleval aastal toob seal välja täpselt needsamased punktid , mida on kuulda olnud ja mida saab välja tuua kohati ACTA temaatikas , ehk sideettevõtete vastutusulatus on määratlemata , Euroopa e-kaubanduse direktiivis ei määratleta ära , mis on illegal activity või illegal information , direktiiviga on küll keelatud panna teenusepakkujatele kohustus , et nad ei tohi sisu jälgida , aga rahvuslikud kohtud on paljudes riikides tegelikult rakendanud praktikat , kus see kohustus on pandud . ehk see on reaalne elu ja tegelikult me oleme täna sellises olukorras , kus see on võib-olla positiivne lahend , et Euroopa Kohus eile avalikustas niinimetatud Saabam kohtuasjas selle lahendi ja tõdes , et teenusepakkujat ei tohi kohustada kolmandate isikute intellektuaalomandi õiguste kaitsmiseks filtreerimissüsteeme kasutada , nii et kui nüüd neid asju koosmõjus vaadata , siis tekib küsimus , et kuidas seda ACTA-t on võimalik nagu mõistlikult jõustada , kui
kui samad regulatsioonid on nagu Euroopa Liidus juba läbi analüüsitud ja selgub, et nad ei olegi üldse ajakohased. Et tegelikult nagu kogu kontekst läheb nagu ajast ära. Ja ma natuke ma tooksin siia veel ühe näite, nimelt Justiitsministeerium on Eestis täna välja pakkunud ja valitsuse poole saatnud kriminaalmenetluse ja muude seaduste muutmise seaduse, kus osa jälitustegevusest tuuakse tegelikult kriminaalmenetluselt välja. Ehk erinevad jälitustoiminguid võib olla võimalik teha ka väärteomenetluste või siis julgeoleku kontrolli käigus. Nii et siit tekivad sellised ohud või murekohad, mis on sideettevõtjatel. Need olid nüüd mõned näited praegu. Nii et kas keegi oskab seda kommenteerida, kas Justiitsministeerium või siis keegi teine. Aitäh. Henrik Roone, ma olen mina ajakirjanikuna vistin. Ma olen lugenud seda akta nii eestikeelset kui ingliskeelset teksti ja kui ma vaatan ka mõningad neid kriitikuid või kes on neid küsimusi toonud välja, mitte niivõrd selle laiema konteksti puhul, et kas on üldse põhimõtteliselt õigustatud mingi sellise regulatsiooni kohandamine ühiskondlikes ja tehnoloogilistes oludes, kus ta on muutunud võimatuks või ütleme väga raskeks täita. Siis seal on ka mingid konkreetseid punkte ja ma tunneks huvi, et ma ei ole jurist, aga et kui ma loen näiteks artiklit 14, siis mulle just kui jääb mulje, et kui selle lepinguga liitunud riigid ei otsusta teisiti, siis põhimõtteliselt võib mind, minu arvutit ja minu MP3 mängijat iga piiri peal läbi otsida, et leida sealt näiteks ühte piraatfaili. Et selline küsimus või et kui ma loen artiklit 27.5 ja 6, siis seal on sõna selgelt öeldud, et riikidel, kes selle lepinguga liituvad, et nad mitte isegi ei või, vaid nad peavad kasutusele võtma efektiivsed meetmed selle vastu, et ringlusest kaoksid ära tehnoloogilised lahendused, võimalused, tooted ja nii riistvaralised kui tarkvaralised, mille üks peamisi eesmärke on võimaldada siis autoriõiguste kas nüüd rikkumist, aga tarbida nii-öelda sisu viisil, mida autor ette ei näinud. Iseenesest õige jutt, aga kui ma näiteks mõtlen oma käitumise peale, siis hea tahtmise korral, kuna see on nii segaselt sõnastatud, siis mulle tundub, et siia alla võib ühel hetkel liigitada näiteks väga populaarsed teenused nagu Tor, mille kaudu käivad täiesti anonüümselt internetis täna ärkavate ühiskondade liikmed, aga võib samamoodi ka öelda, et ma võin seal käia anonüümselt internetis ja tarbida illegaalset sisu, mida ka väga paljud teevad. Järgmisel hetkel me võime sinna alla võib-olla liigitada väga populaarse teenuse VPN, mida tõenäoliselt kasutavad kõik Riigikogu liikmed oma arvutitega. Sest ka see võimaldab mul näiteks vaadata BBC seriaale, nii-öelda teeselda internetis, et ma olen inglane. Et see on nagu vaiduse küsimuseks ole, et kas ta on nüüd peamiselt selleks ette nähtud või ei ole peamiselt. Mõneti võib sinna alla ju liigitada, kui me teeme turu-uuringu ja küsime, et mitmel protsendil inimestel on nende MP3 mängijates illegaalseid faile, siis see protsent on 100. Et kui me hästi tahame, siis selle artikkel 27.5.6 alla, mida riik on kohustatud müügilt ära korjama, võiksid kuuluda enamus MP3 mängijaid. Ja sealt edasi, et kui mul on siin käes Apple'is ülearvuti, eks ole, mille alla Steve Jobsi juhtimisel need kruvid, millega ta on kinni pandud, ei ole mitte tavalised, vaid teatud põhjustel, mida ainult Apple ise teab, on nemad otsustanud, et nad ei taha, et mul tarbijana oleks õigus seda korpust avada. Lihtsalt ei ole. Kuigi ma olen selle toote ostnud, mind tegelikult ei seo Apple'iga tõenäoliselt enam mingisugused lepingulised suhted, siis nad on pannud sinna omamoodi kruvid ja kui ma nüüd edasi küsin, et võib-olla näiteks selle artikkel 27.56 järgi peaks ka ära korjama kõik kruvikeerajad, mis võimaldavad mul seda korpust avada, sest autor ei ole sellist kasutust ette näinud. Et ma ei tea, kas see on niimoodi, eks ole, ma ei ole jurist ja ma ei ole selle läbirääkimist juures viibinud ja see tundub absurdne, aga et võib-olla keegi oskaks siis kommenteerida, et kas need on absurdsed hirmud või kas keegi on nüüd see tähelepanu juhtinud või siin on ka läbi käinud näite väga populaarsest tarkvarast nimega VLC, mis mängib filme ja mis mängib kõiki formaate. Või on läbi käinud küsimus, et mida teha näiteks regioonivabade DVD-mängijatega. Ma olen täiesti kindel, et head saalisviibijad, kellel on kodus DVD-mängija, see on teil regioonivaba, mis ei ole tegelikult niimoodi ette nähtud, et see võiks olla. Ja edasi. Et ma tunneks ennast üsna sandisti, kuigi siin Taavi ütles väga õigesti, et võib-olla emotsioonid välja jätta, aga on lihtsalt emotsionaalselt, see oleks üsna kole, kui minu riik liituks mingi sellise seadusega, mis võimaldab minu arvutit Inglismaa piiril läbi otsida näiteks.
ma arvan, et Hendrik tõstatas selles mõttes väga head küsimused ja kartused, mis tegelikult on selle diskussiooni käigus tekkinud ju ka Riigikogus, ka meie oma fraktsioonis, igal pool muusel teistes fraktsioonis täpselt samamoodi. Küsitakse täpselt samu küsimus ja mind ennast ka täiesti siiralt huvitab. Ma olen saanud küll mitu korda juba vastuse, aga mind ka siiralt huvitas või jätkuvalt huvitab, et kas on üks ole, noh, see sama kõik, kas saab mis iganes USA piiri peal, USA piir ju... Noh, on palju karmi, ütleme, Suurbritannia piiri peal üldiselt meid enamasti kontrolli ei võeta, eks ole, kas USA piiri peal mitte ainult MP3 mängijas, vaid MP3 mängijaks kvalifitseerub ju iPod ja iPad ja kõik nad on, eks ole, infokandjad, kus võiks teoreetselt olla. Ja noh, mind väga huvitab, kuidas USA muidugi selgeks teeb, kas mul on see Koit Toome lugu seal legaalne või mitte legaalne, et see on muidugi omaette huumor, aga ma muidugi ei näe ka selles tegevuses otseselt kaubanduslikku ulatust ise, oma mõistusega. Seal ei ole kirjas seda. Et täpsustaks sellega üle, et Hendrik ütleb, et lihtsalt teadmiseks, et võibolla internetis ei kosta, et kõik need asjad, mis me siin omavel räägime, et Hendrik ütleb, et see ei ole kirjas, kas on kirjas, kas see kaubanduslik ulatus ja kõik see kaubanduslik eesmärk, üldse äriline eesmärk, kas see rakendub ka sellisel puhul, et või tõesti ongi mingi reaalne oht, et meie kõikide iPhone'id või mis iganes telefonid, mis on ka ühtes MP3 mängijad, otsitakse piiril läbi ja hakatakse ükshaaval vaatama, et kas see laul on legaalne või see laul ei ole. Ma usun, et selle, kui see nii oleks, siis tõesti ükski Riigikogu liige seda ei saaks toetada, sest see oleks absurd minu mõelest. Peeter Mõtsküla esimesena ja vabandust. Ja vastame, kui Silver lubab, me vastame selle või tahad. Teeme jah, Peeter Mõtsküla soovis kohe vastata ja siis anname Silver Meikari järgmisele. Tähendab esimene asi Henrik Roonemale täpsustuseks, et see MP3, mis on sinu MP3 mängijas, see on vähemasti Eestis, on ta seal õiguspäraselt välja arvatud juhul, kui sa oled selle autori avaldamata teoste hoidlast varastanud. Eesti autoriõiguse seadus annab eraisikule seadusliku õiguse valmistada õiguspäraselt avaldatud teostest isiklikuks tarbimiseks koopiaid ilma autori luba küsimata ega selle eest maksmata. Nii et härra Randpere, kes on kahjuks meie hulgast lahkunud, võiks ka seda seaduse paragrafi lugeda. Nüüd, mis puutub sellesse artiklisse 14, siis selle eestikeelne tõlge ütleb, et väikesaadetistes lähetatavate kaubandusliku laadi kaupade suhtes iga lepingu osaline kohaldab käesoleva jao sätteid. Ja teine alapunkt ütleb, et lepingu osaline ei pea kohaldama käesoleva jao sätteid reisijate isiklikus pagasis leiduvate väikeste kaubakoguste suhtes, mis ei ole kaubandusliku laadi. Ehk siis see, kas kohaldada isikliku pagasi läbiotsimist piiril, on jäetud lepinguga liituvate riikide õiguseks. Mulle teadaolevalt praegu võib ka Ameerika toll sind kinni pidada, kuna Ameerikasse ei tohi intellektuaalomandit rikkuvat kaupa sisse viia, ka siis, kui tegemist on väikeste kogustega. Ma ei ole praegu kahjuks võimeline viitama konkreetse õigusakti konkreetsele sättele. Ja ka täpsustaks, et saab ma õigesti aru, et aktast ei sõltu siin absoluutselt midagi. Et see, esiteks see konstruktsioon, et akta ütleb väga selgelt seda, et piiril mind läbi otsida ja minu taskust iPhone'ist Koit Toome lugu võtta, hakata seal analüüsima, et kas see on õiguspäraselt saatud või on mul see või mitte, eks ole. No siis see ei ole teema, eks. Et küsimus on selles, et kui USA ise peaks mingil põhjusel sellise seaduse tegema, no siis selle vastu ei aita ei akta ega Eesti põhiseadus, eks ole. Akta ei nõua seda, et akta ütleb, lepingu osaline ei pea kohaldama. Ehk siis, kui te kõike nuhkida ei jõua, nuhkige pool, aga nuhkige hästi. Mõdugi, no ühesõnaga, see on jällegi... Olge lausad, et see tõlgendus, see läheb üldse... Tahaks hoida selle konstruktiivselt, ega teoreetselt me võime arvata, ongi süüdistame, mis iganes
kolmandat riiki väljaspool Euroopa Liitu, kus meil need piirikontrollid reaalselt on, et nendel on mingi tohutu nagu kavatsus on. Noh, küsimus on, üritaks otsida seda, et kas ACTA midagi sellist nagu justkui sunnib või suunab riike tegema, et see oleks probleem, eks ole. See, kas kunagi tuleb, antku nüüd Ameerikased andeks, kas tuleb Ameerika ühendriikides mõni president, kes tahabki kõik kraanid totaalselt kinni keerata, milles ma sügavalt julgeks kahelda. Aga oletame, et tekib selline olukord, eks ole. Noh, siis selle vastu ei aita küll ükski ACTA lõppkokkuvõttes, et noh, loomulikult ACTA ei keela ju väga paljusid asju ära, et ega ta ei saagi, ega ta kõikide asjadega ei saagi tegeleda, aga mind huvitaks just see, et kas meil tekib selline olukord ja Hendrik, noh, tõi välja, Hendrik Roonema tõi välja väga selged asjad, eks ole, kui sa lähed piiri peale, eks ole, võt, kas need konstruktsioonid võib kuidagigi mõista nüüd seda, et ACTA nüüd muudab need, noh, kas kriminaalseks või karistatavaks, ükskõik mis moel, kas saab seda kuidagi minu tõlgendus sellele on see, et ACTA otseselt ei pane, ütleme, selle Hendrik Roonema väljendatud hirmu suhtes või hirmuga seonduvat kohustust kõigile liituvatele riikidele. Aga kui ei ole ACTA eesmärgiks vihjata isegi võimalusele, et tegelikult võiks kaaluda sellist võimalust, et ka piiril kontrollida eraisikute pagasis sisalduva mitte kaubandusliku iseloomuga kaubakoguste vastavust intellektuaalomandi õiguskaitse normidele, siis kui see ei oleks üleüldse teemaks tulnud, siis ei oleks seda punkti sinna ka kirjutatud, sest ühtegi sellist õigusakti koostada, mis mitte midagi ei muuda, mis noh, kui mul on leping, mis ütleb, et pooled ei pea tegema seda teist ja kolmandat. Seda lepingut ei ole mõtet kirjutada. Ja muidugi ma arvan, et tegelikult siin me läheme selles mõttes võibolla ka selle, lisaks sellele, et kas me hakkame kahtlustama ühte või teist riiki selles, et nad peavad ka näiteks võlts levis pusaga ringi käimist kriminaalkuriteoks, eks ole 90 aasta keskel oleks terve Tallinna linna saanud selles osas nagu vangi panna, et siis kui veel Kadaka turu nimeline nähtus oli, et see on tegelikult, Kadaka turg oleks olnud klassikaline, mulle tundub klassikaline võrtsimisvastase kaubanduse leppe vastane nähtus, sest seal kaubeldi suurtes kogustes võlts, mis iganes levistega näiteks või naikidega või millega iganes, eks ole, aga see, et ma küll ei tea, et maailmas oleks ükski riik, mis karistaks seda, kui ma käin ringi võlts Nike pusaga player peas, kus on mängib võlts Koit Toome lugu või kuidas seda iganes järgi lauldud Koit Toome lugu, eks ole, või siis ütleme, alla letist ilma Koit Toome nõusolekuta alla laetud tema lugu. Et sellist asja küll, ma ei tea küll ühtegi riiki, kes oleks kriminaliseerunud ja hoidku selle eest, et see tunduks ikka täiesti jabur, aga nüüd on meil vastamiseks Tanel Kalmet ja siis lähme edasi. Aitäh. Aitäh, ma kui saal lubab, et ma natuke laseks saalil veel puhata, et ma vastaks mõned kogunenud küsimused ära või teemad, mis on nagu olnud ja ma olen täiesti ära Mõtskülaga vähemalt ühes punktis nõus, et ei ole mõte, et tõesti sellisel lepingul, mis mitte midagi ei muuda. Küll aga nüüd neid lepingusätteid tuleb tõlgendada siis sellises noh, süsteemis, et kui see need karistussätted on Eesti pädevuses ja mitte Euroopa Liidu pädevuses, siis järelikult nad alluvad Eesti põhiseadusele, neid ei saa kohaldada sellisel viisil, mis läheks põhiseadusega vastuollu, mis tähendab, et kõiki põhiõigusi ja vabadusi tuleb nende kohaldamisel arvestada ja arvestada eelistatavalt. Samuti kui me vaatame nüüd seda eilset Euroopa kohtulahendit, siis teatavasti Euroopa kohus on selline institutsioon, kes kõige autentsemalt ja autoriteetsemalt tõlgendab Euroopa õigust ja sellest võiks järeldada siis seda, et ka Euroopa õiguse osas, noh, tõsi küll see otsus on tehtud nüüd direktiivi pinnalt, mitte aluslepingute pinnalt, aga võiks järeldada seda, et ka Euroopa Liidu osas tõepoolest ACTA jällegi ei muuda midagi. Järelikult tekib see sama küsimus, et mis mõte tal on. Aga see on nüüd teine teema, see ei ole juriidiline teema. Küll aga
Nüüd, kus ma alustan? Alustan lõpust. See 27. artikli 5. ja 6. punkt või lõige. Praegu Eesti seadus näeb ette, et autoriõiguse ja autoriõigusega kaasnevate õiguste rikkumist takistava tehnilise kaitsemeetme ebaseadusliku kõrvaldamise eest karistatakse rahalise karistuse või kuni 3-aastase vangistusega. Punkt. Rohkem ei ole midagi öelda. See on see sama, mis seal kirjas on. Ainult, et aktas on üks asi veel kirjas. See on sellises peatükis, kus ei nõuta kriminaalkorras mingisugust reaktsiooni. See võiks olla põhimõtteliselt siviil mingisugune sanktsioon sellest. Meil on kriminaalsanktsioon. Ei, no mingisugune kahju hüvitamine, mis iganes. Seal ei nõuta kriminaalmeedet sellest. Nii, mis puudutab 14. artiklit, siis no, kõigepealt see, et piirimeetmed on ka TRIPSis suhteliselt põhjalikult reguleeritud. Mul praegu ei ole TRIPSi koopiat siin olemas ja peasta ka ei ole, et ma ei saa võrrelda. Ja üldse piirimeetmed on meil Euroopa Liidu määrusega reguleeritud teema ja see on aga täielikult Euroopa Liidu pädevuses. Et seal tuleb muidugi seda arvestada. Aga mida need kaks lõiged siin ütlevad, et ühesõnaga väike pakk, millel on kaubanduslik iseloom, mida iganes see tähendab, ja et seda tuleb või seda peab saama kontrollida piirimeetmetega. No oletame, et tegemist on sellise väikse karbikesega, kus sees on mul 100 piraat CD-d. See on saadetud kellegi eraisiku poolt mulle kui eraisikule. See tuleb postiga, eks ole, ja kas seda peaks saama läbi vaadata ja kui seal tuvastatakse, et tegemist on 100 piraat CD-ga. Või on tegemist, ütleme, sellise, no jah, teine võimalus, eks ole, need samad, need kaubamärki, võltsitud kaubamärki kandvad sildid, neid mahub sellisesse väiksesse ümbrikusse õige palju, näiteks, noh, mis ma olen ka vist näidet kuskil toonud, et Coca-Cola sildid, 1000 tükki ümbrikus ja nende kasutusviis on selline, et ma ajan kuskil garaasis mingisugust märjokest plastpudelitesse ja kleibin need sinna peale. Noh, on, eks ole, ta on small consignment, ühtlasi, tal on kaubanduslik iseloom, kasutusviis, nii et ma ei näe põhjust, miks sellist asja ei võiks saada kontrollida. Oletame, et see ei ole Coca-Cola, no see on ka küll toiduaine ja võib ma ei tea, mis kvaliteediga see märjuk on, mis ma sinna sisse panen, aga kui on tegemist neid ravimitega või mis tahes mürgiga. Nii, ja mis puudutab seda teist lõiget, siis tõepoolest may exclude. See on erand, jah, ja et ta on nüüd niimoodi sõnastatud, aga noh, ikkagi jälle lepingu eesmärki või selle sätte eesmärki võib lugeda, et selle lepingu eesmärk ei ole kohustada liikmesriik, seal hulgas siis Euroopa Liitu, ma ei räägi Eestist, sellist kontrolli kehtestama ja tõepoolest Euroopa määruse järgi on ette nähtud siis selline erand, noh, de minimis erand, mida on muidu aktale ka ette heidetud, et aktas otseselt de minimis erandit ei kehtestata, et väikse ulatuslikud rikkumised võib kontrollialt välja jätta. Nii, mis puudutab nüüd ka seda jälitustegevust, et kahjuks ma ise ei ole selle teemaga tegelenud, aga jällegi see saab toimuda ikkagi siis mingisuguse õigusliku protseduuri raamides, et ta ei ole päris selline metsik ja kooskõlas põhiseadusega. Muidu selle jälituse tulemusena saadud tõendid ei ole lihtsalt isegi kohtus aktiteeritavad lihtsalt. Nii, mis puudutab ISPD kontrollikohustust või võimalust, härra Viik on üsna veenvalt selgitanud, et kui me tahame totaalset kontrolli, siis see on mööda pääsmatu. Ma olen nõus. Kas me tahame totaalset kontrolli, seda ma ei tea.
see on nüüd rohkem poliitiline küsimus. Ja veel see ka, et tegelikult aktat ei ole selleks absoluutselt vaja. Eelmise kuu jooksul on Twitter ja Google teatanud, et nemad hakkavad riigipõhiselt filtreerima siis sisu. Tuneesia juurutab süsteemi, kuidas saaks pornograafilist materjali internetis filtreerida ja selles nähakse riski, et see arendatakse välja siis sõnavabaduse piiramisel. Selleks ei ole, noh, need riigid ei ole aktas. Aktat ei ole selleks vaja, see on täiesti eraldi risk. Ja nüüd lõpuks siis selle kaubandusliku ulatuse juurde ja selle tõlgendamise juurde, et kas akta kaubandusliku ulatus, mis tähendab vähemalt kaubanduslikku tegevust otsese või kaudse majandusliku või kaubandusliku kasu saamiseks, kas ta läheb kaugemale nii tripsist kui meie seadusest, meie seaduse ärilisest eesmärgist. No see on päris pikk teema, et ja kuna see kaubandusliku tegevuse mõiste ei ole üheselt selge, see on väga palju ka riigi enda määratleda, siis midagi väga kategooriliselt siin muidugi ei saa öelda. Aga ma juhin tähelepanu, et eks ole, TRIPS räägib lihtsalt kaubanduslikust ulatusest, commercial scale. Commercial scale ja ACTA räägib commercial scale vähemalt kaubanduslik tegevus. Ühesõnaga, riik täidab selle lepingust tuleneva kohustuse juhul, kui ta kriminaliseerib kaubandusliku tegevuse, millega saadakse või selleks, et saada otsest või kaudselt majanduslikku või kaubandusliku kasu, tuues sisse selle kasuelementi, mida TRIPS-i puhul ei ole. TRIPS-i puhul võib olla ka tegemist sellise ärilises ulatuses toimuva tegevusega, millest keegi kasu ei saa. Nii et ma arvan, et siin on päris palju on tõlgendusruumi ja see ei pruugi tingimata minna laiemale siis sellest meie ärilisest eesmärgist. Äriline eesmärk, nagu Eestis on tõlgendatud, on laiem kui kaubanduslik eesmärk, ka see, mis on, ütleme, äri arvutis või nii edasi, et see on kõik juba äriline eesmärk, kuigi sellega otseselt mingisugust kasu ei pruugi saada. Nii et ma jätaks selle. Mm-hmm. Kas üks hetk, meil on siin järjekorras veel, et kas Anneli Kolk ja siis Mait Heidelberg soovisid sama asja kommenteerida, sama asjale vastata? Ma tean, Andres Anvelt on sama küsimus tegelikult selle jälitusosas, ma arvan, hea inimene täiendama, et tassite midagi täiendama, praegu ei taha, siis Andres kõige. Jah, aitäh, et ma kiirelt ütlen remargi korras, et siin oli juttu, et mis tuleb õigus, või parlamendi pool on teel, eks ju, õiguskomisjoni liikmena, oleme sellega hästi kursis, et jälitustegevus ennem kriminaalmenetlust, jah, selline asi on tulemas, on kriminaalmenetluse eelne jälitustegevus, mis on küll suunatud kriminaalmenetlusele, kus siis informatsiooni pinnalt kogutakse ennem võimalikud tõendid menetluse algatamiseks, see puudutab väga kitsast paragrafide loetelu, kuritegelik ühendus, tapmised ja sellised, see loetelu on peast mõsku praegu öelda, aga need on tõesti enamuses rasked isikuvastased kuriteod ja narkokuriteod, kus siis võimaldatakse see jälitustegevus. Muud, kõik, mis on põhiseadusega, siin mingit erandit ei ole, põhiseadus ütleb väga selgelt, millised kuriteoliigid, näiteks sõnumi andmevahetus näiteks, kõik on ainult kohtuloal, tähendab selle sõnumi sisu. Kui me räägime sõnumi fakti edastamise faktist, siis see tõesti ei vaja kohtuluba juba tegelikult Eestis uue põhiseaduse või selle nüüd täna kehtiva põhiseaduse kehtima hakkamist peale. Ja peale selle, kui siin jutt oli julgeoleku kontrollist, siis see kõik käib teiste seaduste alla, ehk julgeoleku kontrolli puhul isik ise teadlikult annab loa, et tema teatud andmed võidakse kontrollida, kus juures see ei puuduta jällegi enamus, ei puuduta neid tegevusi, mis on kohtuluba nõudvad tegevused, ehk sõnumi sisusse tungimist. Ja julgeolekuasutuste nõnda nimetud jälitustegevuks, seda nimetada on ka täpselt samuti kohtuloal
seal ei tehta erandeid tegelikult jälitustegevusel ja julgeolekuasutuste tegevusel. Kohtuluba, te näete seda põhiseadusest, on kõige lihtsam vaadata, millised need tegevused on, aga enamus on just, mis puudutavad inimese privaatset suhtlemist. Nii et, ja ka seal ei ole mingid erandid, et see ei ole võimalik siis niimoodi, et keegi tahab midagi pealt kuulata. Koheselt on selline asi ebaseaduslik jälitustegevus. Niivõrd, kui keegi istub sulle juhtma otsa, hakkab sinu andmevoogu näiteks pealt kuulama või pealt vaatama. Aitäh. Ma täpsustaks selle korra üle, et see on jällegi üks asi olnud, mis on kõige suurem arutelu teema. Ma saan aru, et kui minu majja tuleb kaabel, kus on mingi interneti ühenduse pakkuja, pakub oma teenust ja võib-olla oletame, et see maja on Riigikogu maja, seal vahepeal on veel ka võimalus seda lugeda ka veel Riigikogu IT-poistel kuidagi moodi on ja siis reaalselt ükskõik kes nendest, torupaigaldaja, selle interneti ühenduse pakkuja või siis IT-pois, kui nemad jälgivad seda, mis siis minu see andmevahetuses toimub, siis tegelikult on see mitte aktaga neile pandud kohustus kaugel sellest, vaid tegemist on kriminaalkuriteoga juba täna kehtiva Eesti seaduse järgi, sest tegemist on ebaseadusliku jälitustegevusega, sest see on minu sõnum ja vabadus, sai mõigesti aru. Täpselt niimoodi on, et kui siin samas näiteks Riigikogu majas IT-mees, no, siin on vahet tuleb teha, kui tööandja on loonud sulle meilikeskkonna näiteks, siis siin on olnud ka Riigikohtu lahendus, praegu täpselt ei hakka peast kirjeldama, aga sisuliselt ka, kui ta näiteks vaatab sinu meili adressaatid järgi, eks sa tööteed, siis on see üks asi, kui ta hakkab neid kirju lugema, siis on juba jälle ebaseaduslik jälitustegevus. Kui ta tungib, aga see sama interneti provider tungib sulle, nagu öeldakse, sinu isikliku meili vahetuse, siis on igal juhul on see ebaseaduslik jälitustegevus, mis toob kaasa päris karmid sanktsioonid, nii et siin mingisugust võimalust, et seda tehakse Eestis ka näiteks selle sama, ma ei tea, akta raames, igal juhul oleks ebaseaduslik kohe, aitäh. Isegi kui ma saadan Lotte pilti või Koit Toome laulu. Ka selleks, jah, täpselt niimoodi, kui keegi võtab isegi sinu ebaseadusliku tegevuse vahelt ära, siis näiteks väga lihtne asi, kuidas võetakse praegu seda lasteporrand otsitakse, iga kord, ega siis ei striimita lihtsalt nüüd konkreetselt, kui hakatakse uurima, kas kodanik X kogub seda lasteporrand, siis võetakse ikka kohtuluba ja vaadatakse, mis informatsioon talle sinna liigub. Kommentaar. Teete sul ka küsimusi enne, et ma ei tea, kas te said vastatud, aga siis enne kui Silveri juurde läheme, siis ole. Siin on siis mitu sõikest täpsustust, et see Hendrik Roonemaa küsimusele, et kas see on absurdne hirm, siis akta isenesest riik võtab selle kohustuse, et selliseid tarkvaralisi ja riistvaralisi lahendusi, et sa saaks võtta selle Lotte plaadi, panna selle arvutisse ja siis nii-öelda teha selle endale iPadile vastavaks, selliseid lahendusi ei tohi nagu nii-öelda ei tohi levida. Riik peab tegema oma panuse, et sellised lahendused ei oleks võimalikult leitavad. Väga kiire vahemärkus. Eesti riik on selle sisulise otsuse juba ammu ära. Kui mina, räägime selle nüüd ikka selgeks, kui minul on Lotte DVD poest ostetud, oma väikse käega ossin ja tõmban selle oma arvutisse, siis sa teed selleks, väärteo. Et seda arvutis vaadata, siis sa teed seal ei väärteo. Ole mitte mingi, milles see kuritegu on? Väärtegu. Ja mis seos aktaga on? Kui see Lotte DVD, mille sa poest ostsid, ei ole kaitstud tehnilise kaitsemeetmega, ehk siis DVD kopeerimiskaitsega, siis autoriõiguse seaduse paragrahvist 18 tuleneb sinu seaduslik õigus teha ise enda jaoks isiklikuks tarbimiseks koopiaid. Sinu sõber võib laenata sinu käest seda plaati ja teha samamoodi. Nüüd, asi läheb keeruliseks siis, kui see plaat, mille sa poest ostsid, on varustatud tehnilise kaitsemeetmega, mis kopeerimist takistab. Kui, ja siin tuleb mängu karistusseadustik, ja kus, üks moment, ma leian kohe selle paragrafi üles, on karistusseadustiku... 255 vist, mis ennast, kui ma... Ja, karistusseadustik näeb tehnilise kaitsemeetme õigusvastase eemaldamise eest, samuti sellise vahendi, sellise eemaldamise jaoks mõeldud vahendi valdamise edasiandmise või reklaamimise või valmistamise eest, valmistamine, üleandmine,
reklaamimine või kaubanduslikul eesmärgil valdamine ette karistuse. Nii, aga isiklikul tarbel ei näe ja see on karistusõigus, mis ei puutu jälle aktasse, eks ole? Oleme selles ühtemoodi aru saanud. Just nimelt. Ja siin on praegu see jutt läheb aktast natukene kõrvale, sest akta selles osas minu õigusliku hinnangu kohaselt Eestis kehtivat õigust ei laienda kellegi suunas halvemaks. Eesti õiguses on nüüd olukord see, et see sama sinu toodud näide, et sa ostsid endale selle lotte senikaua, kui see ei olnud kopeerimiskaitsega, tegid endale koopiaid, sinu sõber tegi endale koopiaid, kõik on ilus ja seadusega kooskõlas. Aga tehnilise kaitsemeetme eemaldamine, seaduslikke võimalusi tehnilise kaitsemeetme eemaldamiseks mina võib-olla olen otsinud lohakalt, kuid ei ole suutnud tänaseni leida. Autoriõiguse seaduse paragraaf 80 ülaindeks 3 tehniline kaitsemeede, selle lõige 4 näeb ette, et kui on selline olukord, kus sa oled tõepoolest ostnud endale kaitsemeetmega varustatud teose või teose eksemplari ja tahad sellest nüüd teha koopiat, teostades oma enda autoriõiguse seaduse paragraafist 18 tulenevat seaduslikku õigust, siis võid sa taotleda õiguste omanikult selliste meetmete kasutamist, mis sul võimaldaksid seda teha. Kui õiguste omanik ei tule sulle vastu, siis on sul võimalus pöörduda ikka selle sama 80 ülaindeks selle alusel võid sa pöörduda autoriõiguse asjatundjate komisjoni poole, mis enne oli kultuuriministeeriumi juures, aga praegu ei ole seda mitte kutsu. See selleks on, aga ma saan, ühesaga me saame kõik ühtemoodi aru, et me võime arutada seda, selles meil lõputult ei jõua arutada kõike, mis puudutab Eesti jälitustegevust ja Eesti autorikaitset, aga mina isiklikult sain ühe Eesti hirmus, sain selles mõttes lahti, et mul puudub igasugune illusioon, et mis iganes, et Riigikogu IT-teenistus inimestel ei oleks, kui nad tahaks, oleks neil raudselt, ma olen täiesti kogu aeg kindel olnud, ma ei tea, kuidas täpselt tehniliselt välja näeb, ma olen täiesti kindel, nad saavad jälgida minu, need saavad logidest jälgida, kus ma olen käinud, mida ma olen teinud, mis lehtedel, saavad vaadata mu meilivahetust, küsimus on selles, et ja teadmiseks, kes kuulevad, eks ole, et kui te seda teete, ja vahele jääte, siis on kriminaalkaristus, eks ole. Sama käib ka kõikide kohta, olgu see Elion või Starman või kes te siin olete, kes meile selle ühenduse siia pakute ja samamoodi minu koju, kes pakub, eks ole, pange nüüd hästi tähele, kui te seda jälgite, kriminaalkaristus. Väga hea, selles osas ma nagu kodanikuna, mul on nagu hea meel, et ma sellest nüüd nagu ühemõtteliselt aru sain, eks ole. Teine asi, mis puudutab seda kopeerimiskaitse mahavõtmist, noh, sellest me võime eraldi arutada, kas see on nagu nüüd, see on nagu ka nagu hinnangute ja väga, väga mitmetahuline küsimus, aga me saame ühtemoodi aru, et akta seda nagu ei mõjuta, see on meil Eestis täna siseriiklikult keelatud, selge pilt. See, kui mina võtan DVD või mis kujul võtan lotte, panen selle iPadi ja lasen tütrel vaadata, kurjategija ei ole ja kui ma näitan seda ka tütre sõpradele või annan seal vaadata, ka ei ole, ei akta kontekstis ega Eesti seaduse kontekst. Aga need on lihtsalt küsimused, mõneti labased on ju, aga need tegelikult on paraku on sellisel kujul tõusetunud. Ja nüüd on meil, Mait Edelbergil sama teema täpselt või, jah, palun repliik ja siis Silver Meikar. Tahtsin nüüd natuke hirmusi teile peale keerata. Väga vabandan, aga see pealtkuulamise hirm, et selge see, et keegi nüüd ei hakka omavalitsed ja sale pealtkuulama, aga kuhu see vahendajate vastutus maabub, suundub, kui vahendajatele pannakse suuremat vastutust ja need ähvadavad mingi hagemine ja sanktsioonid osaluse eest, siis nad sätestavad need pealtkuulamise load oma lepingutes. Et meil on suurepärane internetiühendus ja suurepärane veebiteenus ja saad selle kliendiks, kui sa lubad oma vabatahtlikult oma liiklust jälgida, pealt kuulata ja vaadata, mida sa seal teed. Et see teenusosutajad seavad selle eeltingimuseks klientidele teenuse saamiseks, et kaitsta ennast võimalike hagide eest ja järelmõjude eest, mis tulevad õiguste omaette poolt. Sellisel juhul tekib mul kohe küsimus, et miks ei ole selline lepingu tingimus Eestis juba kuulutatud seaduse vastaseks. Et väga, me ei ole minu teema otseselt, ma olen lisaks Euroopa Liidu asjade komisjonile olnud rahanduskomisjonis. Rahanduskomisjonis meil on näiteks pidevalt need asjad, et pangad tüüpiliselt
on ajalooliselt pakkunud sulle, kui sa lähed eluasemelaenu võtma, on pakkunud sulle ka krediitkaarti või mingit kindlustust või mida iganes ja öelnud, et kui sa võtad ühe, siis saad ka teise kuidagi soodsamalt või pead võtma teise või mida iganes. See on seaduse vastane tegevus. Seda ei tohi nõuda kliendilt, et ta peab võtma kaks toodet koos. See on väga ühemõtteline värk. Et tegelikult minule ei praegu küll kõlama, et kas õiguskomisjon näiteks või kes iganes võiks selle või majanduskomisjon võib-olla võiks tegeleda selle teemaga, et kui on ikkagi service provider või internetiühenduse pakkuja, paneb lepingu tüüp tingimustesse sellise disclaimeri, enamik inimesed seda kindlasti läbi ei loe ja teadlikult sellega ei nõustu, et siis sellise asja kirjutamine võiks olla nagu inimese sõnumivabaduse kaitsmiseks seaduse vastane. See on nagu väga kuum reaktsioon, aga ma arvan, et see on jälle asi, millest me kõik just kui kodanikuna võiks ühtemoodi aru saada, et ma ei näe nagu teistpidist võimalust. Silver Maker tuli saali tagasi, et tämmal on ka sõna juba. Okei. Nii, Märt Põder, olen Eesti interneti kogukonnast. Et mul on teissugune küsimus nende samade tehniliste kaitsemeetmete kohta ja see on Indrek Niklusele. Et Indrek Niklus väitis, et akta tegeleb ainult jõustamisega ja et see selles mõttes ei lähe vastuollu ükstapuha missuguse autoriõiguse määratlusega. Et minu meelest just see sama tehniliste kaitsemeetmete punkt pärineb tegelikult nii-öelda füüsilise maailma objektide kaitsmise võtete vallast. Ja see tegelikult digitaalses maailmas digitaalset infot niimoodi lukustada, eriti tavakasutaja jaoks, et ainult tema saab sellele ligi, ei ole võimalik. Et näiteks see digitaalsete kaitsemeetmete punkt minu mõelest siis on näide sellest, kuidas akta selle jõustamise määratlemise teel põlistab mingisugust teatud digitaalsesse maailmasse sobimatud autoriõiguste määratlust. Ja üks näide on see, et digitaalne info, kui ta juba on olemas ja on kasutajale kätte saadav ekraanil näiteks, siis ta on sealt nii-öelda vabalt edasi leviv, et see lukk nii-öelda ei tööta. Et see esimene näide seoses e-mailidega, mida me kõik oleme edasi saatnud, sobib siia väga hästi. Et digitaalset infot samal viisil lukustada lihtsalt ei ole võimalik. Ja teine probleem selle sama asjaga seoses, miks on see tehnilise kaitsemeetmed digitaalses maailmas on sobimatud, on see, et pole võimalik tehniliselt eristada nii-öelda legaalset vahendit, millega ma kaitsemeetmetega kaitstud toodet kasutan, sellest tootest, sellest nii-öelda illegaalsest kaitsemeetmete murdmise tootest, selles mõttes, et näideks, meil on mingisugune programm arvutis, mis mängib DVD-sid ja austab seda, mis regiooni see DVD kuulub, kas seda võib Eestis mängida. Ja kui mul on mingi teine programm, mis seda samamoodi teeb, mis käsitleb seda tehnilist kaitsemeedek kuidagi seal, siis tehnilised programmid on täiesti identsed. Selles mõttes, et üks programm on väidetavalt illegaalne, teine programm on väidetavalt legaalne. Aga need programmid teevad täpselt sama asja. Mitte mingit tehnilist kriteeriumit ei ole selleks, et eristada nii-öelda illegaalselt legaalseks. Ja selles mõttes see akta poolt pakutud nii-öelda nõue, see ei ole mitte vabatahtlik meile, eks ole, et me peame neid tehnilisi kaitsemeetmeid rakendada, vaid me peame hoolitsema, et need kaitsemeetmeid rakendatakse ja et need kaitsemeetmeid murdvad programmid, et neid ei võiks levitada. Et kuna see on nii-öelda kohustus, siis minu mõelest see nii-öelda on nii-öelda kahjulik just selle tõttu, et ta põlistab seda autoriõigust ja ei võimalda võtta vastu mingid otsuseid, mis seda asja parandaksid. Aitäh, Taavi, et minu küsimus oli tegelikult Urmas Paadjala, kes on juba lahkunud, aga võib-olla tahab sellele, ma ei tea, välisministeeriumis keegi tahab vastata, et see on natuke poliitilisem küsimus, et ma oleks küsinud, et Vabariigi peaminister on olnud, et akta on väga õige asi, et tulebki näiteks toetada. Ja eelmisel aastal kirjutas enamik riike, kes läbirääkimise protsessis osalesid ja sealt ei lahkunud sellel alla, et just viis riiki nagu ei kirjutanud, üks nendest ka Eesti ja minu küsimus oleks olnud, et mis olid need väga, väga kaalukad põhjused, et me sellel alla ei kirjutanud. Ja seda enam, et selle ajal ei olnud nagu üldse arvatagi, et sellist suurt debatti ja vaidlust üldse Eestis võiks toimuma hakata. Et mis olid need põhjused, mis olid need meie hirmud, et me siis ei liitunud rootslaste ja taanlastega ja nii edasi. Aga oskab sellele vastata, kellel on see ajal on. Jah, Väino Reinalt, palun. Aitäh. See oli
kui mina käisin oktoobris oma esimest korda Euroopa Liidu kaubanduskomitee istungil, siis olid minu head kolleegid kirjutanud mulle juhise, kus ma pean ütlema, et Eesti enne märtsi lõppu aktale alla kirjutada ei saa, kuna me ei saa oma siseriiklike protseduuridega lõpule. Nii et me nägime siiski ette teatud protseduure. Mistõttu me, sõltumata sellest, kuidas see debatt siin oleks käinud, me 26. jaanuaril sellele alla ei oleks kirjutanud. Aitäh. Okay. No, need protseduurid siseriiklikult on siin täna täie soos, eks ole, formaalsemalt, mitte formaalsemalt. Et ma arvan, et sellised eelarutelud enne, kui kuskile allkirjastamiste või liiatagi ratifitseerimiste juurde minna on igati asjakohased. Ma saan aru, et nagu siin inimesed ütlevad, et juba 4. korda sel nädalal Riigikogus nendel teemadel arutamas, siis see on ka omamoodi märk, et teemat ikkagi võetakse ka parlamendis kõikide fraktsioonide poolt väga tõsiselt. Ma vahepeal enne veel, kui nüüd annaks vastusteks seda nendele küsimustele, mis siin nagu viimases voorus on tõusetunud, siis ma esitaks mõned küsimused, mis meil on siin internetist. Kõigepealt, ma pole jätkuvalt kuulnud, see on Evar Raid on küsinud, ma pole jätkuvalt kuulnud mitte ühtegi piisavalt head argumenti, miks akta vastu peaks võtma. Väide, et sellega teenime aktat pooldavate riikide tunnustuse on lollus, miks ikkagi siduda ennast sellise dokumendiga, kust võivad tagasi löögid tulla. Ainuke õige tee tundub olevat autoriõiguste seaduste uuendamine. Seda on rõhutanud siin mitmed ja seal hulgas ka juba kohal olijad. Samas teine kartus muidugi, mis aktaga oli see, et üks peamise kartus oli muidugi see, et hakatakse Eesti siseriikliku seadust muutma, et mille ja võta nüüd kinni, et kas me nüüd siis peame uuendama või pigem peame uuendamist hoiduma, aga see on pigem huumoriga öeldud, et ilmselt mõeldakse erinevate paragrafide erinevaid sõnastusi. Mida veel? Kohe Euroopa kohus, siin see läheb natuke teemast võibolla äkki mööda. Üks moment. Vaatame kohe, millist siin. Nii, Indrek Viksi küsimusele repliigiks ja lisaküsimiseks. Mida konkreetselt tähendab, et Eesti ettevõtjate õigused saavad aktaga rohkem kaitsuda autori õiguselt vähem arenenud riikides? Kuidas täpsemalt saab osaks akta hea mõju Eestile? See on Eero Elvista küsimus. Marek Liiriks on küsinud, kas need nii öelda rahvast rahustavad deklaratsioonid, millest aktaga seoses räägitakse, omaks seaduste konflikti puhul õigusvõimet, kui rahvusvaheline õigus on siseriikliku õigus suhtes ülimuslik. Minu mõelest väga hea küsimus, igati asjakohane. Sõltub ilmselt, milline, mis see deklaratsioon või kas see on siis seletuskirja või avaldus, aga seda kindlasti ma arvan, et seda ei pea isegi ilmtingimata siin kohe vastama, aga see on teema, mida ma arvan Riigikogu põhiseaduskomisjon, millega hakkab kindlasti tööd tegema, et ta oleks mingit õigust omava jõuga, muidu vastasel korral selleks ei ole ka väga nagu mõtet. Jaanus Turmaja küsib torupakkujat, siin on ilmselt mõeldud siis internetiühenduse pakkujat või siis selle kanali pakkujat, ei saa mingil juhul pidada vastutavaks ebaseadusliku tegevuse eest sellest torus. Vastas ilu peaksime riiki omavalitsusi pidama vastutavaks liikluseeskirjast kinnipidamise eest avalikel teedel ning nad peaksid juba eos hoidma ära näiteks purjus juhiga autosattumise teele. Nii, siis mis siin mõned küsimused üritaks veel? Kas demagoogia kasutus on akta kaitsmise puhul õigustatud, näiteks meie välisministri väide, et paljud teised nii-öelda õigusriigid on selle seaduse poolt ja kuidas meie ei saa olla? Noh, jah, ma jätaks need sellised hinnangu küsimused kõik rahulikult kõrvale, et nagu me enne juba leppisime kokku, et sildistama ei hakka ühtega teistpidi, et see ei ole ilmselt arutelule kasuks. Eero Elvista küsib, kas te ei leia, et selle aasta protestid näitavad autoriõigusi kaitsevate regulatsioonide ja nende suunitluste ebakõla tegeliku hea tavaga? Ehk siis jällegi mõneti, siin on pikem jutt, ma enne seda lugesin, et siin tegelikult, et võibolla asi ei olegi niivõrd aktas, kuivõrd selles, et meil on autoriõigustega laiemad küsimused, mis ja ilmselt tundub kõik loogiline, sest seda on väga mitmes meilis ka paljuski tulnud. Nii, 2007. aastal nõudsid mitmed Euroopa Liidu riigid, et neil võimaldatakse erand korras osaleda akta läbirääkimistel. Euroopa komissioni poolt koostatud memos akta läbirääkimiste kohta 13. veebruaril 2012, nimi on Transparency of Acta Negotiations, selgub, et Luksemburg, Taani, Küpros, Bulgaaria ja Eesti jäid protsessist eemale. Miks Eesti ei osalenud? Välisministeerium väliskaubanduse büroo direktor on oma vastuses samale küsimusele toonud põhjendusena, ja see on nüüd mõlemad on sama isiku küsimused, vajalike ressursside eri huvide puudumist Eestis. Kuidas seletada, et akta küsimuses Eestis eri huvi puudub?
Paljud juhtivad Eesti poliitikud on väitnud, et Eesti Vabariigi, siin on ka nimekiri nendest kõik juhtivatest poliitikutest kõik, et Eesti Vabariigi seadused on juba kooskõlas akta leppega ning kohati isegi karmimad. Sellest lähtuvalt küsimus, miks meil seda vaja on, seda lepet. Seda on nüüd mitu korda küsitud sellist küsimust, et miks siis vaja on. Jaanus Nurmaja, kas ei oleks äkki mõistlik võtta koos aktaga vastu selle rakendusakt, näiteks rakendusseadus, mis seletaks lahti ebaselged terminid ja piiraks ühe või teise sätte tõlgendamisvõimalusi? Noh, seda me arutasime siin tegelikult juba, ma arvan, et see on praeguseks juba vastatud, et me arutasime siin võimalusi nii seletuskirja kui preambula, kui Riigikogu avalduse näol, et selles mõttes ma usun, et seda isegi ei ole vaja enam eraldi üle vastata, et see on sisuliselt juba teiste komisjonide pool väga tõsiselt arutelu alla võetud. Ja vist ongi need interneti küsimustes kõik, mis teemasse selgelt lähevad ja mõned natuke vähem läksid, et need on kõik nüüd saanud ka esitatud, et kas ja kuidas nüüd, kes soovib neid kommenteerida. Et miks meil seda vaja on, kui meil ikkagi endal juba seadused on karmimad ja miks me jäime eemale miskitelt läbirääkimistelt erakorraliselt. Ja siin ühteist oli veel. Ja et kui keegi soovib, siis andke. Jah, Väino Reinalt, palun. Aitäh, ma püüan neile kahele esimesele küsimusele vastata, et miks meil seda vaja on. See, kui me otsime siin ajaloost paralleele, siis akta ei ole ju selles mõttes eriti unikaalne, et on ka teisi selliseid lepinguid, kus vastava õiguse areng kolib selle lepingu toimimise raamistiku. Et kui me otsime siin tõesti paralleeli, siis näiteks Vassenaari leping, mis sätestab tundlike tehnoloogiate ja tavarelvastuse müüki ja kahese kasutusega kaupade müüki, siis Vassenaari lepingu liikmesriikide vahel liiguvad kõik need tehnoloogiaid ja kaubad ilma oluliste piiranguteta. Kui mingid kaubad hakkavad liiguma lepingust välja poole, muutub asi erakordselt keeruliseks. Ja samas ka kogu see käitumiskoodeksi arutamine toimub selle Vassenaari lepingu raamistikus. Kui me nüüd siit selle paralleeli näeme siis ja loeme akta lepingut, siis akta komitee on see kehand, kes edaspidi hakkab arutama intellektuaalse omandi kaitsega kaetud kaupade liikumist globaalselt. Nii et kui me tahame selles tegevuses kaasa rääkida, siis see tegevus toimub selles juhtkomitees, kus kõikidel riikidel on oma esindajad. Teine põhjus, no ilmselt kui me tahame, et Eestisse müüdaks autoriõigusega kaetud kaupu, siis me peaksime olema suuteliselt tõestama teistel riikidel, et meil on need õigused kaitstud. Ja kindlasti, kui me jääme välja poole aktat, siis me oleme väga demonstratiivselt öelnud kõigile, et me ei arva, et me peaksime neid õigusi sellisel viisil kaitsma, nagu teised riigid tahavad selle teha. Ja teine küsimus selle kohta, et kas Eesti osales või ei osalenud mingisugustel läbirääkimistel, on kui nüüd väga tähelepanelikult lugeda neid pabereid, kus see küsimus tuleneb, siis kõigepealt see... Kõigepealt ma siin ütlema, et kui räägitakse läbi Euroopa Liidu segalepinguid, siis Euroopa Liidu või ühenduse osa räägib läbi komisjon ja liikmesriikide osa räägib läbi eesistuja. Kui me nüüd tähelepanelikult loeme neid pabereid, siis on liikmesriikide kohta öeldud selle, et nad, ma ütlen inglise keeles, attended, aga nad ei osalenud, did not participate. Et siin on väga suur vahe, et liikmesriikidel on õigus minna sinna saali ja kuulata, aga midagi öelda nad ei tohi. Ja kui me vaatame, siis nüüd on toimunud nagu päris erinevates kohtades need läbirääkimised, kuhu ma arvan, et lihtsalt vaatlema inimesi lähetada võib-olla ei ole väga otstarbekas, näiteks Austraaliasse kindlasti oleks väga huvitav, aga võib-olla ei ole päris põhjendatud. Aitäh. Aitäh. Jah, palun. Anneli Kolk. Ja, aitäh, et ma võib-olla vastaks ka veel lisaks sellele, mis Väino ütles, et nii-öelda rahvusvaheliste lepingute büroo poole poolt, et üks küsimus oli see, et miks meil aktat vaja on, kui meil endal on juba seadused sellega olemas. Ma tahaks öelda, et ega tegelikuses Eesti riik ei ühine, ei sõlmi, ei ratifitseerigi välislepinguid selleks, et oma seadusi muuta. Me tegelikuses ühineme ka selliste lepingutega, mille kohta meil endal on juba olemas nii-öelda õiguskord, et tõepoolest osaleda selles lepingus, et näidata, et meil on tegelikult kõik korras ja me jagame neid samu põhimõtteid ja väärtusi. Et kui ma näiteks on, et eelmine aasta 2011 välisministeerium menetles enam kui 30 välislepingut.
ja nendest ma kahtlustan, et Eesti seadusi oli vaja muuta võib-olla ühte või kahte. Et noh, see ei olegi välislepingu ka ühinemise eesmärk, et kindlasti oleks vaja ühineda sellepärast, et meil on seadusi vaja muuta. Või noh, need on samad põhimõtted, mida ütles ka tegelikult välisminister oma sissejuhatavas kõnes, et miks me oleme näiteks osalised inimõiguste konventsioonides, ÜRO lapseõiguse konventsioonis, ÜRO piinamise vastases konventsioonis. Noh, ma rohkem ei oska nagu, et ma arvan, et sellega on nagu öeldud. Jah, palun. Ma ei vasta võib-olla konkreetselt esitatud küsimustele, aga ma siiski juhiksin tähelepanu sellisele olukorrale, et kui me ka tuvastame, et tänasel päeval meie õiguslik raamistik on täpselt kooskõlas aktaga, siis see ei ole selles mõttes mingisugune kivisse rajutud tõde, sest esimene moment on see, et selle lepingu kohaldamine toimub ju kõigi nende osaliste poolt ja selleks, et võida öelda, mis meie ütleme, inimestele või äriühingutele võib osaks saada mõnes teises osalisriigis, seda eriti digimaailmas, kus riigipiire nagu polegi, seda me täie kindlusega tegelikult ei saa hetkel. Ja ma arvan, et ka nendele mõistetele, mis on siin lahtised ja mida on toodud välja korduvalt, ka nende reaalse sisu loomine algab tegelikult alles selle kohaldamise käigus. Ja kui juba Euroopa Liidu kontekstis on tegelikult lähenemised praegu peaaegu, et seinast seina, siis ei ole põhjust arvata, et see arusaamine päris ühene on ka kõigi, kui võtta veel hulka kõik ülejäänud riigid, kes ei ole Euroopa Liidus, aga on selle lepingu osalised. Järgmine punkt. Nagu selle nädala jooksul me saime korduvalt tõdeda, siis kindlasti muudab see leping meie õigusruumi. Ehk et kui näiteks Euroopa Liit, ütleme Euroopa Komisjon otsustab esitada algatuse parandamaks näiteks mõnda olemasolevat direktiivi või kogunisti mõne uue algatuse, siis sealt tulenev on meile loomulikult siduv ja kohustav ja me peame need üle võtma. Tõsi, tuleb, on asjakohane märkida, et nende Euroopa Liidu õigusaktide, mis võivad meie siseriikliku õigust olulisel määral muuta ka näiteks sellisel teemal nagu intellektuaalomandi õiguste kaitse, et nende läbirääkimistes või arutelus Euroopa Liidus me muidugi osaleme ja saame oma sõna kaasa rääkida. Võib-olla noh, väikese miinusena, et seal ei ole ühe häälsus nõudeks, vaid kvalifitseeritud häälte enamus. Nii et tegelikult, kui rääkida akta mõjust õigusruumile, siis on küsimärke ikkagi praegu õhus üpriski palju ja ma ei usu, et nendele kõigile saabki tegelikult enne selle lepingu reaalset jõustumist ja reaalset kohaldamist, mis toimub nii selle komitee vahendusel kui ka kahepoolsete konsultatsioonide käigus, mida tegelikult ei olegi veel mainitud ja kahepoolsed konsultatsioonid on ka konfidentsiaalsed, et ega me ka vastata nagu ei saagi. Ja ütleme niisugust lõpliku, me ei saa anda mingisugused lõplike garantiisid, nagu ei saa me ka üles puhuda mingisugused väga hirmsaid hirme, et siin on lihtsalt mõningas mõttes ka aeg näitab. Aitäh. Jah, ole. Selle sama nende piirimeetmete osas, kas ei ole see mitte nii, et selle otsuse, kas neid piirimeetmeid rakendada, ei tee mitte meie ja mitte seletuskiri, vaid teeb just vastupidi EL, et selles osas meil tegelikult ei ole isegi valikut ja me ei tea, mis otsus see tuleb sealt. No, siin ma ütlen protseduuriliselt, et Euroopa Liit ei tee mitte ühtegi, ei saa teha mitte ühtegi otsust, kus Eesti ei saaks kaasa rääkida, et see oleks nagu puht olemuslikult võimatu, et siin on noh, see ikkagi selles osas ei ole võimalik, kui meil on, ei see 22+5 või 22+5, mis siin kõrvalt tuli repliik, see tähendab just kui, et riike, kes tänaseks on akta algirastanud ja kes ei ole, aga see ei oma selles mõttes tähtsust, et Euroopa Liidus ikkagi õigusaktide eelnõud läbivad kõikide riikide valitsused,
läbivad enamasti, vähemalt Eesti puhul, tulevad nad ka parlamendi Euroopa Liidu asjade komisjoni, mille arvamus on siis valitsuse jaoks siduv. Et selles mõttes päris nii ei ole, et Euroopa Liit saaks nagu täitsa suvaliselt üle meie peade mingites küsimustes nagu õigust loovaid akte luua. Et selles mõttes me ei pea ka nagu väga muretsema. Et ise asja muidugi see, et kui see teema Eesti ühiskonna jaoks nii nagu mitmel pool mujal, nagu siin õigesti välja toodi, on väga kuum, siis on küllap on põhjust neid vastava sisulisi õigusakte siis väga tähelepanelikult jälgida, et neid ei, noh, ju, meie teadmata või tähelepanuta ei tekiks. Eks? Et ma arvan, et seda saab kindlasti... Mu ärkus oli pigem selles osas, et me ei saa seda ainuisikuliselt otsustada. Seda muidugi, aga noh, Euroopa Liidus selles konsensuspoliitika, et kui seal ei jõuta konsensuseni, siis on seda vist ikkagi noh, sisuliselt võimatu korraldada, aga Väino Reinart saab täpsustada. Aitäh, ma püüan sellele vastata. Et no, me ju teame, et Ameerika Ühendriikides on need piirimeetmed olemas ja me ju teame, et Ameerika Ühendriikid arvavad, et maailm oleks väga hea, väga palju toredam koht, kui kõikide riikidel oleks samasugused seadused ka Ameerika Ühendriikidel. Nii et ei ole mingit kahtlust, et Ameerika Ühendriikid sellise ettepaneku tegid. Aga mida ma näeksin siin just positiivsena on see, et Euroopa Liit ja mitmed muud riigid lükkasid selle ettepaneku tagasi. Et ma näeksin seda küll Euroopa Liidu niisuguse läbirääkimisvõiduna selles küsimuses. Aitäh. Küsimus saalist ja siis vist on küll kõik, kes vähegi saalis on ja soovid on vähemalt korra sõna saab väljatud vist jah, Urve ja Helmen, kellele enne ei saanud sõna anda, et kui Helmen soovib ka sõna, siis kohe saab, et aga palun nüüd mikrofon saali. Olen siis keskfraktsiooni nõunik ja olen uurinud nüüd natukene seda aktaat ja olen kuulenud teie seisukohti ja argumente ja mul tekis selline küsimus, et kui leping on väga segane, siis ütleme niimoodi, et ikkagi Euroopa Liidu nõukogus on ju tegelikult selle lepingu koha pealt juba pool jahsõna Eesti poolt öeldud, et kas nagu keegi oskab ka seda kommenteerida, kus siis on antud komisjonile nõusolek siis Euroopa Liidu parlamendile siis leping allkirjastada. Aitäh. Soovib keegi seda kommenteerida? Pandust. Paluks korrata küsimust. Ja. Küsimus oli järgmine, et detsembrikuus toimus Euroopa Liidu nõukogus siis koosviibimine, kus tegelikult siis ministeeriumi tasandil Eesti poolt, kus võeti siis ühthäälselt otsus vastu Euroopa Liidu komisjonile, et see leping võidakse allkirjastada. Kas oli 15. detsember, kui ma ei eksi, eelmine aasta oli see koosviibimine? Kui ma tuiks lihtsalt, nagu, et minu arust tuli see siin vestluse käigus ka välja, et tegemist on jagatud pädevuses oleva lepinguga. Nii. Ja tõepoolest, komisjon kirjutas alla lepingule selles osas, mis on nende pädevus, mis on nii kui Euroopa Liidu pädevuses, mida Eesti riik nii-öelda nüüd on vaja, selles mõttes, et nüüd on küsimus selles, et kas Eesti riik annab allkirja nii-öelda tervele lepingule, ehk et sellele osale, mis on ka meie pädevuses. Millisele osale konkreetselt siis Eesti on jahsõna öelnud? Eesti ütles jahsõna sellele, et Euroopa komisjon võib Euroopa Liidu nimel lepingule alla kirjutada. Aitäh. Ehk siis reaalselt täna me ikkagi, see oli jah, muist me seda kogu selle koosviibimise esimese paari tunni jooksul sai see ikka väga põhjalikult selgeks räägitud, et seda ongi võibolla ka hea seda arutelu väikestviisi kokku võtma, et Eesti on üks viiest riigist Euroopa Liidus, kes ei ole selle lepingule allkirja annud selleks, et olla veendunud, et meil on põhjust see allkirja anda, on ka need, kõik need arutelud siin parlamendis, et neid on juba täna selle nädala jooksul on korraldatud arvukalt. Ma usun, et neid arutelusid tuleb kindlasti veel. Et kui Eesti ei liitu selle leppega enne, kui parlament on selle ratifitseerinud, mis omakorda tähendab seda, et meil on võimalik kõigepealt enne lepingu allkirjastamist koostada seletuskiri koostöös kõikide huvilistega teha kaasamist ja leppida kokku, et millised on need, ütleme, seletuskirjas, millised on need nüansid, kuidas meie nendest asjadest aru saame seda esiteks. Teiseks, kui toimub leppe ratifitseerime, kui me üldse jõuame nii kaugele, kui Eesti oletame, et Eesti allkirjastab, oletame, et Eesti
Eesti parlament hakkab seda ratifitseerima, siis me oleme arutanud juba ka seda võimalust, et sellisel puhul võiks olla praktiline. Seda ettepanekut tegid küll siin väga mitmed inimesed nii saalist kui Facebooki teel, kui igalt poolt on tulnud seda, et võib-olla peaks Eesti ikkagi tegema siis omapoolse kas deklaratsiooni või preambula või see on ütleme õiguslik, ma seda õiguslikku nimetust väga täpselt ei ütleks, aga ma arvan, et kõik saame ühtemoodi aru, et sellise parlamendi avalduse, kus me täpsemalt kirjeldame üle, millised isikuvabadusi ja kuidas me mõistame. Et selles mõttes ma arvan, et on kõik saavad ühtemoodi aru, et Eesti ei ole selle lepinguga kuidagimoodi salaja liitunud, et ka see hirm on täiesti asjata. Aga nüüd on Helmen Kütt veel, kes Urve, soovisid sa ka? Jah, ole Urve kõigepealt, Urve Tiidus ja siis Helmen Kütt. Mul on ainult tehniline küsimus. Tööl olevad valijad küsivad minult, et kas seda avaliku istungit on võimalik kordus kuulata? Öeldakse siit targematelt poolt, et läheb veebi failina ülesse, nii et loodetavasti Riigikogu kodulehelt on see võimalik leida ja kui Euroopa Liidu asjade komisjon saab selle siis oma alam kodulehele ka üles panna. Ja nüüd Helmen Kütt ole. Aitäh. Et ma tegelikult tahaksin, võib-olla sobib siia väga hästi lõpetuseks, et mina olen ainult 10 kuud Riigikogu liige olnud ja kõik need inimesed, kes on kirjutanud ja kes on pöördunud erinev saadikute poole, et minu meelest see ongi demokraatia. Ja tegelikult tänu neile me täna siin istume ja tänu neile, kes käisid ka nendel miitingutel ja tegelikult väga rahumeelsetel ja konstruktiivsetel koosviibimistel, et tänu neile jõuab see asi mitte ainult valitsuse otsustada, vaid ta jõuab Riigikokku ja sellises demokraatlikus riigis peakski nagu elama, et võib-olla peaks just nimelt ka mõnikord siseriiklikud asjad, me oleme koondunud kuidagi nagu välisvahendase vastu ainult, aga võib-olla me peaksime teinekord ka need seadused niimoodi läbi arutama, nii mõnedki, mis puudutavad inimesi rohkem, et saaks sõna öelda ka need, keda me esindame seal, aga aitäh. Aitäh ja Tõnis Kõiv on ka. Jah, et ega tõesti on tore, kui saab inimesi puudutava teema üle arutada nii, et kõigepealt esimese sammuna üle nendest müütidest ehk hirmudest ja teise sammuna siis jõudagi sinna kaugele, et arutada, et aga noh, et mis me siis tegelikult tahaksime teha teistmoodi, kui täna on, mis meil tegelikult täna häirib. Kas see, mis kuskilt interneti avadusest leida on või meile tuleb või see, mis ka mujal maailmas toimub ja tahaksime samamoodi teha või on ikkagi need üks kui teine asi selline, mis on oli eile meil probleemiks, on täna ja kui me midagi ette võtta, on ka homme. Et mul on väga hea meel kogu selle tänase kokkusaamise kõikide nende ideede mõtete üle, selle arutele üle ja hea meel just selle üle, et me räägime nüüd üha rohkem, iga päevaga rohkem sisust. Aitäh. Nii ja kuna meil on siiski oli väike kokkulepe, et püüaks korraldada nii, et kõik küsimused saavad vastatud, siis Märt Põder andis märku, et tal oli just nimeliselt Indrek Niklusele küsimus. Et ma ei tea, kas Indrek, kas vajab kordamist igaks juhuks või oli sul meeles, Indrek, mis see küsimus oli ja saad sa kohe ära vastata? Ma tänan küsimuse eest ja ma loodan, et mul oli meeles. Ma pean möönma, et see küsimus oli kaunis pikk ja ma ei pruukinud kõigest aru saada, nii nagu küsija seda võib-olla silmas pidas. Aga ma selgitan siis nii palju, et ma ütlesin tõesti, et ACTA on suunatud intellektuaalse omandi jõustamisele ja siin toodi välja, et artikkel 27 lõige 5 ja 6, et need räägivad siis tehnilisest vahendistest ja see just mõjutabki siis autoriõiguse sisu. Et nii palju kui mina sellest autoriõiguse sisust ja kogu sellest temaatikast aru saan, siis autori otsustada on see, kas ta paneb sinna selle tehnilise vahendi peale või mitte. See on autoriõiguse sisu. ACTA ei ütle, et Eesti peab autorile sellise võimaluse tagama. Seda otsustab Eesti, tegelikult see tuleb teatud Euroopa Liidu direktiividest, aga see on ACTA väline otsustus. ACTA ütleb seda, et kui see on pandud, siis tuleb tagada küllaldased vahendid. Ja ma tahaks rõhutada seda, et Eestis ma loodan, et ma leian kiiresti kohe üles, jah, 13 ütleb ka autoriõiguse seadus praegult juba välja selle, et Eesti autor ise määrab selle, mis viisil ta oma teost levitab, seal kas ka kaitseb ja kõik muud asjad. Et mina olen endiselt seda meelt, et ACTA 27, loomulikult võib näha siin seda, et ta mõjutab kuidagi autoriõiguse sellist sisu, aga see
sisu on tegelikult juba kindlaks määratud teiste aktide poolt. Et see oli minu vastus. Ma loodan, et see vastas nüüd kõikidele nendele küsimustele, mis selles pikas küsimuses oli tookord esitatud. Võib-olla mul läks mõni meelest ära siis. Seda paruks korrata. Teiste aktide all sa pead silmas siis kehtivad siseriikliku Eesti õigust, eks ole, Eesti seadused? Eelkõige neid, jah. Mm-hmm. Nii, siin oli üks repliik veel saalist. Mul on üks väike repliik selle samase territoriaalsete kaitsemeetmete kohta. Ma refereerin Eesti valitsuse ja ka siit komisjonist läbi käinud Eesti positsioonipaberit online õiguste rohelisele raamatule. Ja see ütleb, et leiame, et see on üks 11 punktist, leiame, et territoriaalne autoriõiguste süsteem ei ole interneti keskkonnas ajakohane. Peame vajalikuks Euroopa raamistiku loomist autoriõiguse lihtsamaks piiriüleseks üleeuroopaliseks litsentsimiseks. Ehk siis Eesti positsioon hetkel on likvideerida nii-öelda või ettepanek likvideerida territoriaalsed kaitsemeetmed. Ja hetkel nagu teise käega aktas on kirjas, et jah, toetame neid. Kas on aktas kirjas territoriaalsete kaitsemeetmete? Seal on ütleb kaitsemeetmete see loogika, kuidas Indrek kommenteerib? Ühed on territoriaalsed. Siin on nüüd kaks. Ma ei tea, kas ma nüüd sain kõikidest õigesti aru, aga me räägime siin, mina rääkisin tehnilistest kaitsemeetmetest, mida peab silmas 27 artikkel. Aga see territoriaalsed kaitsemeetmed, see on pigem mõeldud seda, selles rohelise raamatu seisukohtades, et autoriõigused on territoriaalse iseloomuga. Ja see on selles mõttes, noh, kui minu eelmine vastus oli suunatud pigem sellele, et tehnoloogilised need kaitsemeetmed, et nende kõrvaldamine ja nende peale panemine on eelkõige praegu autori poolt otsustada ja see tuleb Eesti õiguse kohaselt. Et see ei käsitlenud seda, kas autori õiguse on territoriaalselt kohaldatav, see on õigusprinsiip. Üks asja on autori õigus, noh, see on see, et näiteks miks see osad asjad Eesti turul ei tule või mis moodi seda käsitletakse, aga teine asja on, siin ma arvan, on silmas peetud, kui me nagu lahtisema tekstiga räägime, et ma ei tea, DVD-d, regioonid, üks, kaks. Ei, joo. See on ka üks asja, kus on. Ja ei, see võib olla täitsa teine teema, aga see ei olnud see, millest mina rääkisin. Aga see ei olnud ka see, mida see roheline raamat rääkis tol hetkel. See oli suunatud selle peale, et meie ütlesime, et selles rohelises raamatus, et litsenseerimissüsteem peaks olema Eestis Euroopa Liidus ühtlustatud, et ei oleks, noh, see Skandinaavia mudel, eks ole. See ei ole see, et on DVD-dele erinevad regioonid. Seda akta kuidagi muudab seda DVD-de ja regioonide teemat. Üldse need on nii kui nii, ütleme, korporatsioonide poolt ise kehtestatud, kas seal üldse on võimalik siseriikliku õigusega midagi reguleerida? Ei, tegelikult siseriiklik õigus siin praegult ütleb, et Eesti... Noh, see autori varajast õigust omaja võib määrata seda, eks ole, et kus ta seda turustab, kuidas teda turustab, see on tema õigus. Seda Eesti õigus praegu lubab, seda lubavad need kõik teised rahvusvahelised asjad ka, et see ongi autori õiguse üks sisu otsustada ära, kus ta turustab, millise kaitsevahendiga, millise meetodidega seda CD-d. Aga regioonivaba DVD mängija, mis mängib neid kõiki DVD-sid, kas sellega on mingi... on see kuidagi kriminaalne või kas seda akta teeb kuidagi kriminaalseks, kui ma seda oman või müün või kasutan või mis kas sellist asjad on kriminaalselt üldse või kas see muud? No see iga regiooni karistusõigus, ma ei ole minu trump, aga siin see, mida on ju siteeritud, et noh, põhimõtteliselt 225 karistusseadustikud autoriõiguse ja autoriõigusega kaasnevate õiguste rikkumist takistavate tehniliste kaitsemeetmete ebaseaduslik kõrvaldamine ja nii edasi, et kui mul on ja kui see seade on ka mingi tehniliseks väärilisel eesmärgil omandatud, et see võib olla praegult juba kehtiv õiguse kohaselt rangelt karistatud. See kui massiliselt, ütleme, et kui ma toodan ärilisel eesmärgil mingi vale regiooni DVD-sid, see on üks asja, aga ma mõtlen just seda, et pigem, et ütleme, kas Eestis, kas tohiks müüa või kas täna müüakse ju neid minust vabalt turul. Ma ei ole mingi suurem asja DVD-regiooni spetsialist, aga vist ju müüakse ka sellist masinaid, mis ei ole regiooni põhised ju. Aga need siis on... Ei, see on mingi... See on tehnilise kaitsemeetme kõrvaldamiseks mõeldud seade. DVD regiooni koodid on tehnilised kaitsemeetmed. Ja seade, mis võimaldab sul mängida, ükskõik kas on riistvaraline või tarkvaraline seade, mis võimaldab sul mängida maha mis tahes regioonikoodiga DVD-sid,
on selle tehnilise kaitsemeetme kõrvaldamiseks mõeldud seade. Et selle müük on kriminaalne? Selle omamine mittekaubanduslikul eesmärgil on lubatud. Selle üleandmine, sa ei tohi seda sõbrale kinkida, sa ei tohi seda valmistada. Ehk kui sul on tavaline piiratud DVD-mängija ja sa omandad, no, õpid selgeks, kuidas see regioonipiirang maha võtta. Neid koode on võimalik kiire Google otsinguga praktiliselt mis tahes DVD-mängija kohta leida. Nüüd, kui sa selle koodi rakendad oma olemasolevale DVD-mängijale, siis sellega sa oled valmistanud tehnilise kaitsemeetme vääramise vahendi, ehk rakendub karistusseadustiku 225, mille alusel saab sind kinni panna. Meil on jällegi asi on selles, meie seadus, mida siin on öeldud, on ka täna korduvalt diskussioonist läbi käinud. Paljud asjad meie seaduses on küll kirjas, kuid neid praktikas ei kohaldata. Õigusteaduses on selle kohta termin just nuudum, tühi õigus, ja nüüd interneti kogukonnal, mitte silmas pidades MTÜ-d interneti kogukond, vaid interneti kasutajaid laiemalt. Interneti kogukonna suur mure ja probleem on see, et täna seda tõesti ei kohaldata. Aga kui seaduses on sees sätted, mis võimaldavad mulle seaduslikult kallale tulla, täna ma ei ole huviorbiidis, aga homme seoses siin täna tehtud avaldustega võib keegi leida, et äkki tasuks Mõtsküla kuidagi radarilt maha saada, sest Mõtsküla on muudel põhjustel ebamugav, ja nüüd on võimalus kasutada ära asjaolu, et Mõtskülal on selline ümberehitatud DVD-mängija. No, tegelikult mul ei ole üldse DVD-mängijat, nii et selles mõttes ärge tulge. Disclaimer. Praegu ma arvan, et tegelikult ollakse juba tal kodus ja kontrollitakse. Kas võib repliigi sellega? Aga Tanel Kalmet on järjekorras repliigiga ja siis siia. Aitäh. Ma olen ära Mõtskülaga 95% umbes nõus. Siin on selle 225-ga on üks väike konks, on muidu aktaga on sama konks. On see, et siin on jutt ebaseadusliku kõrvaldamise, et järelikult on kuskil olemas ka seaduslik kõrvaldamine. Eestis ei ole. On. Ja Räägib üks aaval, siis saab kõdagi sõtti. Ja siis tähendab täpselt samamoodi akta, kui te vaatate 27 lõige 6, noh, ma ei oskagi öelda, mis siis on alalõik 1, seal räägitakse vastavalt riigi seadusele. Eks? Vastavalt riigi seadusele ja see tähendab seda sama, mis meil on siin ebaseaduslikult. Eestis on selle kohta tõepoolest sama säte, mis te enne citeerisite, mis on äärmiselt ebamäärane ja ebaselge, ma olen täiesti nõus, aga nüüd ongi, et kuna see on reguleeritud Euroopa Liidu, ma ei saa nüüd öelda, mis direktiivi. Ja seda on hinnatud Euroopa komissioni poolt. Euroopa komission on leidnud, et akta selle koha peal mitte midagi muuda. See, mis Euroopa direktiivi alusel kehtestatud seaduse järgi eeldades, et need on kooskõlas, on seaduslik, see jääb seaduslikuks, mis on vastuolus selle direktiivi alusel kehtestatud seadusega, see on juba praegu karistatud. Selles mõttes see arutelu fenomenaalselt huvitav, et me saame teada uskumatult palju üldharivaid asju, muuhulgas DVD-mängijate kohta. Muidugi tõsi on, ma ei tea, kas kahjuks või õnneks on see, et akta jälle selles olukorras midagi ei muuda ja noh, küsimus on, et kas meie siseriiklik seadus on selles osas kuidagi karm või kas kuidagi inimene võib juhuslikult sattuda nagu kuidagi paha tegijaks ilma, et sellest midagi, ma ei ole kindel, kas täna poes saab osta neid regioonivabasid DVD-mängijad või ma isegi ei oska peast öelda, kas mul on, missugune mul on, mingi poest ossin suhteliselt ausa näoga, läksin poodi, aga ma tõesti ei tea, et äkki nüüd kurjadega. Õnneks ma ei saa sellega vist toota midagi, et selles mõttes ma olen juba nagu natukene olen nagu plussis. Aga igal juhul taaskord see on jällegi meie oma, ütleme, siseriikliku autorikaitse ja õiguse küsimus, et mida me siis mõtleme selle tehnilise kaitsemeetme maha võtmise all, et kuniks ei ole nagu
kuidagi kaubanduslikul eesmärgil või kuniks ei ole meie siseriikliku õigusega vastuolus, siis ta nagu aktasse otseselt ei puuduta, aga Elveril ja küsige edasi või rääkige edasi. Meil parasjagu on võimalus siiski see sama punkt, mis meil siin eelnevalt nii-öelda õigustühine teatavas mõttes on ära muuta peale akta vastuvõtmist. Me anname selle õiguse ära muutmiseks mingis mõttes ära. See mõttes, et me ei saa enam seda täielikult ära võtta. Ei, ma arvan, et see ei ole kohane hinnang, et see, ja seda võib Justiitsministeerium kommenteerida, aga no ei, päris nii lihtsalt ikkagi ei ole, et ütleme ütleme nii, et üks asja on nagu selline vabas slängis asja arutelu ja loogika nägemine, teine asja on ikkagi õiguslik tekst ja mida sa annad ära ja mida sa ei anna ära, et see on ikkagi üsna konkreetne, et õiguspädevust, noh, ma ei tea, kommenteerige Justiitsministeeriumist, aga noh, see nii lihtsalt see kindlasti ei käi. Ma kommenteerin seda, et see direktiiv, mis selle seadusliku ebaseadusliku paiku paneb, ta sisaldab täpselt seda sama, noh, minu mõelest isegi sõna-sõnalt seda sama teksti, mis on ahvas. Okei, aga sellegi poolest, ega siis ka ei ole halb, et me oleme suutud selle püha müristus kui pikka ajaga 3,5 tunniga me oleme suutnud arutada neid teemasid ikkagi nüüd nii aktasse puutuvalt kui märksa laiemalt ja võib-olla on olnud ka tõesti, vähemalt minu jaoks on olnud üldhariv mõnes teises aspektis, mis kõige otsesemalt aktasse ei puutu. Nüüd mis saab edasi? Ma arvan, et see on kõige huvitavam küsimus, et täna siin loomulikult mingeid, see ei ole mingi otsuste tegemise eesmärgi kokku kutsutud koht, sellist formaati või sellist õigust meil siin kindlasti ei ole. Küll aga ma arvan, et teatud osas sai seisukohad ikkagi väljendatud ja mis kõige tähtsam sai üksteist kuulatud. Et ma usun, et see seletuskirja tegemise koht on kindlasti üks, kus peaks nüüd ikkagi kirjalikus formaadis kõik need teemad, mis nagu sõelale jäid, need peaks ikkagi väga selgelt üle nüüd vaatama, et kas seal on, ütleme, midagi veel, mis on käsitlemata või kas on mingi koht, kus võib olla mitmeti mõistetavust ja edasi siis seda, kuhu me mis ajal ja kas me üldse ratifitseerimiseni jõuame, kuidas sellega sinna enne seda, ma arvan, me jõuame veel küllalt neid arutelusid pidada ja seda teemat selgemaks rääkida. Et ma väga loodan, et mitte ainult siin selles ruumis olijad või internetist jälgijad, aga tegelikult ka Eesti avalikkuse jaoks sai see teema natukenegi selgemaks, et ma arvan, et mõned hirmud nendest paljudest said kindlasti ka maha võetud, et mis ei ole aktaga seotud või mis reaalselt ikkagi ei päde, kas või see, et kui Andres Anvelt kirjeldas seda, et ikkagi internetis ükskõik kelle meie liikluse jälgimine on ikkagi ka klassifitseeritav siis ebaseadusliku jälitsustegevusega, et seda on hea teada, seda ma arvan tasub meeles pidada ja seda, et kas see interneti lepinguga sõlmides saab kohustada inimest sellest õigusest loobuma oma sõnumi vabadusele, seda võiks mõni meie riigu komisjonidest kindlasti edasi arutada, et minule tundub see ebaproportsionaalne ja ma arvan, et taaskord olemata selle valdkonna spetsialist, aga ma arvan, et siin saab ka kohaldada analoogiat pangandusega, kus ei saa inimesele vastu tema tahet mitut teenust niimoodi komplektselt peale suruda. Et see on kas või vähemalt üks positiivne või noot, mis siit kindlasti võiks tekida. Nüüd veel kord, et suur tänu kõigile, kes leidsid aega see 3,5 tundi siin arutada ja ma usun, et see ei ole kindlasti mitte viimane arutelu, et osad fraktsioonid on juba oma kohtumised teinud, osad fraktsioonid, ma tean, on seda veel planeerimas, et arutame edasi ja ma palun kõiki, kes sellel debatil üks kõik, mis pooldajana, neutraalsena, vastasena, mis igales positsioonilt esineb, et proovime hoida selles osas nagu kainet meelt just nagu ratsionaalsuse mõttes, et ega me kõigi ühine huvi on see, et me ei liituks millegiga, mis meil absoluutselt vastuvõetamatu on ja mulle tundub, et tegelikult meil on pigem on siin nihe selles kommunikatsioonis kui väärtushinnangutes, et ma ei näe siin tegelikult ei ühele ka teise pool lauda või mõtteliselt kuidagi, ma ei näe siin erinevaid väärtushinnangute kogumeid, et ma arvan, et pigem on siin lihtsalt nagu natukene seda selgeks rääkimist ja ühist arusaamist ja tegelikult on siin hästi palju ka seda, et meil seisavad ilmselt ees päris tõsised debatid Eesti autori õiguse üle nii kuni, et mis on jällegi
kõrvalteema, aga väga selgelt seotud ja ma arvan, et seda kindlasti tasub ka Justiitsministeeriumil siis tähele panna, et selles osas ilmselt tuleb kaasamine väga kasuks, sest huvi on avalikkuses väga suur. Ja täna on veel kord kõiki nii neid, kes sõna võtsid, kui neid, kes meid kuskil interneti avarustes kuulasid. Aitäh ja jätkame aruteluda kindlasti. Aitäh!